ГӀазкхиш Нохчийчу йожийна, израненное тело лежит на полу, а эти стервятники по куску вырывать деш Ӏаш бу-кх, неӀалт хилийла-кх шуна, везан Дела. Везан Дела, воккхун Дела, хаббехьа иш хастам хиларг. Ну что это такое? Как так можно издеваться, а? Стервятники, а? Чем вы занимаетесь, шун эхь ца хета? Как вам не стыдно? Наши предки вам дали убежище, дали вам землю, чтоб пахали, неӀалт хиларш. Почему же вы так платите ихним потомкам? Благодарность хила ца езар шуна, а, чудовище? Скорт и Ӏасият как перестали напоминать вам, шу муьлш ду. Эццахь тхо хабо арадевлла-кх шу. А кто будет защищать наши обычаи, нашу Чечню? Кто? Аша дуьйцуш дерг и нехан нигибай дац-кх. Абдул окхо хӀара аьллий, хӀокхо важа аьллий, хӀокхо этот тому сказал, тот сему. А вайниг кто будет защищать? Если у вас есть хотя бы капелька чеченской крови, вам не стыдно, вам не стыдно вот так на растерзание отдавать свою родину, свою культуру? Кто вам от того, что аша цхьаъ дӀасацийта, шуна хӀун хуьлу от этого? Шу ма кхераделла. Да. Дала хаббойла шу массо а, аляховцы, Дала хаббойла шу. ХӀара дуьне кхоьллина Дала вуй, везан Дела, Дела, села, гела, хаббе и лаьхьарчий, хаббехьа иш. И чобаьлла лаьхьарчий. Клятые, я адамех тера яц, я шаьш юьйцург хӀун ю ца хаьа. Что же вы за проклятие, а, такое? Ничтожные, трусливые твари. Дала хаббе шу, везан Дела. Всех щели, хотя бы какие-нибудь лица кавказские подбирали. Цхьа вообще чувырлы сидят. Какие-то цхьа курч ю, хӀун ю, непонятно, уж отбросы от всех. Делах йойла хӀумаш ма ю иш массо а. Сатанисты. Шу Эпштейн ма хилла, шу санна бусулба. Вот, ты видел, сейчас очень много они выпускают видео, кто не был в списках Эпштейна и кого показывают, у которых свои собственные острова. Ким Джон И, и хӀун яра и, хӀун яра и, иранский коьрта унитаз йиллина лелаш верг вац. Его, представляешь? Там китайского, вот такие вот абсолютно хули, чуждые от общего, у них свои собственные и острова, и гаремы с мальчиками, и къаьхьде, и вот они этим хвастаются. Представляешь, Ким Джон И и иранский этот. Какая гордость, а? Дик одно радует, что тупые до умопомрачения, тупые, недальновидные, вообще не умеют делать ставки. Шун кара хӀума яла ма ца мега. Вы ж всё прокутите. Доккха хӀума ду-кх и. Ставкаш ян ца хаар. На своё поставишь, никогда не проиграешь. Хьайниг мух далахь, всегда лучше чужого. И неханиг Ӏадда а дити, подхалимы. Долбаные подхалимы. И неханиг Ӏадда а дити. Шаьш тӀелаьтташ болу нахана тӀе а гӀоттий, лела. Да, ваши прадеды голозадые прибежали к нам голодные. Мы их приняли. Цхьа благодарность хила, Дала ву шуна, безбожники, Дала ву шуна. Массо а хӀума гуш ду шуна цунна. Вот это вот внутри зависть, ненависть, они презирают всё чеченское. У них настолько это пронизано, до костного мозга ненавидят всё чеченское. ХӀокху чу хевшина днём и ночью записывать деш, представляешь? Мы стали частью их жизни. Чают нам жизнь, придумывают истории всевозможные, клевещут. Ох, проклятые! НеӀалт аьлла хӀумаш ма ю шу. Уродивые. Вайна дуьхьалош хилла запись еш бу-кх уьш, буй, Заза? ХӀаъ, бу, хир бу-кх, ца хаьа суна. Там мне начинают что-то присылать, я даже слышать это не хочу, этих придурков. Маликум лоьц, шаьш авторш болуш, и шайна исторехь тӀаьхье цара йиташ йолу. Кхуьнан хенаца нахана шай-шай берашна тӀе шаташ етта меттиг ер ю. Малик дой. Шаьш-шаьш гуча а дохуш Ӏийр бу. Ма боьха хӀумаш ю кхарш шайн дайшна наӀалт кхайкхош, шайн дайшна, хӀун олура цара? ЖахӀилш, жахӀилш, шайн дайшна жахӀилш боху боьха хӀумаш хӀорш ю-кх бохуш. Яхь ца хета хӀумаш хӀорш ю-кх бохуш. Гуча бер бу шаьш. Нохчашна хӀума мел аьлларг иштта гуча а волуш лаьтташ ву оьмарахь. И маца дара, Булат, я отрывками так слышала вчера. Цхьаммо бахара вчера или позавчера это было. ХӀорш, поколение женственных бахара цо. Вот эти маж йоцуш лелларш буй, они на своих отцов, дедов, представь, вот такие женственных бохуш лелаш бу. ХӀорш отделиться а дина, они какие-то вот такие прям мужественные, да, друг друга отличают по наличию бороды. Бороду сбрей им, и всё. И тут же они женятся друг на друге, что-то такое подобное. Эццахь хуур дара шей, церан хӀумма а йоций вай агӀор, понимаешь ты? И гена а ма дац, вот твой отец, это было 20 лет назад, ходил бритый. И ты называешь своего отца, видишь, как уже это просочилось. Как этот рак головного мозга просочился. На всё наговаривают, на всё, что связано с чеченцами. Я хӀокху чу а боху, нохчалла дуьйцуш дац шу, ца беш ма олу иза. Нохчалла дийца деза, нохчи хила веза. То, что мы, чеченцы, друг с другом общаемся, они считают, дуьйцуш дац аш. Цхьа хуьлу с поддёвкой. Мичахь ю шу нохчалла? И юьйцуш яц аш. И гӀуллакх уггар хаза. Это вообще сногсшибательно. Вахархо, марша вогӀийла. Танцуют на могилах, на чеченских костях танцуют. Безбожники. безбожники, сатанисты, сектанты. ДӀахедаш ара. Лар тӀехь а тоьхна, хаттар дала а ца луш висира со. Чохь Курасава, кхин мила вара, цхьаъ вара вай. Малх кошаш, стаг дӀа лазар а даьлла, чу вала вижош хилла бохуш. Ша дӀаваллалц оцу чохь кхобуш бохуш. И мичара лаьцна, мичара эцна дуьйцуш хӀума дара те, хаа лууш вара со. Оцу ойланашкахь цхьа а вуй те оцу чохь? Мича дӀа хилла, суна дика ца хезира. В склепы, да, уносили? Булат. Кхин цкъа ала, суна ца хезира. Булат, и связь дӀаелли. А, наверно. А что он сказал, это, Знание, ты слышал? Слышал, знаю. Ас, дурость, нохчашна дуьхьал хӀун дийца, хӀун а дийца, цхьамма а лаьцна. Бехк нохчалла, бехк нохчий, бехк бахьачу лела дийцаш муш ду. Дийна волуш дӀа а вигий, саг склеп чу вуьллуш хилла бохуш, валвита. Выживет или не выживет? Выживет, придёт, не выживет, то вот цхьаммаш сказка какую-то рассказывает. Ой, ужас, а, хезна суна цара и юьйцуш, пургу эту несут. Те пурга гӀуьйгӀа ма хаьара суна. До 1800 каком-то году, до этого года хоронили склепа у нас. Суна цхьанний исследованеш, цхьанна меттахь иштта хӀума дуьйцуш а хезна дац суна, Знание, суна вай и хӀума лелош вай хиллехьара, вай цхьана хӀуманна, цхьана Ӏедалахь цхьа бахьана хир ма дара вай, бух оцу хӀуманца дисина, хӀунда аьлча и чӀогӀа лелош хӀума хила дезаш ма ду, иштта лелош хилла хӀума. Вай даже стардомаш дац-кх вай, иза-м хӀун дуьйцур дара вай, къанвелла стаг дӀа чу дӀалуш волу стардом дац-кх вай. Булат, марша вогӀийла, из дара аз баьхнарг, таханна, если цхьа чума, цхьа кхетчи, из иштта даже дисчи, лазар дага дашши иштта дӀадоккхуш ма хиллий. Если из клепаш хӀунца а олуш иштта, эта зараза цхьана беллехь тахан цу юхаваханарг а до сих пор цомгуш хилла цхьа хӀума хьаэца там бара-кх. Иштта аьлла хета суна, суна ца хаза иштта дийцар доцург, яъни со ца теша цунах. Бак, эцу хӀумах теша йиш я а ма яц. Хьан дена, нанна, хьан дедена хӀуъа хилчи, ахьа и аравоккхур ву, даже если он чумной, ты с ним, с чумой этой останешься. Из дӀа ца воккхуш вай, велла дӀавогӀу-кх оццахь, даже. Да, ну, с ними нет, умерла. Ас бах, вот суна, например, тахан иштта чумай, цхьа чӀогӀа цамгарш долуш, иштта беш, вообще багош ма хиллий, вот, там, багиний, закопать биний, кӀорг. Кхин уьш велларг мем цара, валлалций, хьоьжуш Ӏийна а бац, велла-велларг дӀа чу кхуссуш хилла цара. Ткъа кхуза если иштта зараза хилчи, тахана а ду-кх цигахь опасно цу склепаш юххе лела, например. Суна хезна дац иштта дийцар доцург, со ца теша цунах, бакъдерг дийцича, дечиг тӀе юкъана чу кховдийча, дечиг чу кховдийча, если хьа ца эццехь, веллий бохуш дерг, это. Бакъ дац. Склеп дӀакъовлуш хилла тӀулг царна, растворили. Че известковый раствор царна дӀакъовлуш, тӀулг и царна. Шей семейный положили. Шей тайпа, шей семейный склепаш ю олуш, иштта хезна-кх суна, шен-шен склеп йолуш дац. ТӀаккха цара иштта цомгуш бехкарчу цхьа отдельно цхьа хила ца езара, йоккха цхьа склеп, цу чу цомгуш берш чу боккхуш. Ас буьйса яьккхина оцу склеп чохь, уьш дакъанаш долуш, яги йолуш, скелеташ йолуш. Суна ца хилла, цхьа инфекци ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. ХӀунда аьлча погода хийца яла, чуьра ваха вохуш хьан. Кхин ван меттиг йоцуш. Оцу чу вахана укрыться динера ас. И погода до утра хийца ца елира, оцу чохь буьйса яьккхина ас. Не, иштта цхьа цонгар долуш а хилча, уьш юьтуг ма яц, кхетий? Чтобы иштта открытой местности их не оставить. Теша, со-м ца теша цу хӀуманах, бакъдерг дийцича. А муха хьо дечки тӀе йоӀун чу кховдош хилла, хьа ца эцча ховш хилла, велла, это вообще чё-то не туда. Каждый день открывали склеп, потом закрывали его, уберешь, наверное. Прямо эхь ду, и какую ложь придумали. Не, специально вай язычникаш дуй, вай солнцепоклонникаш дуй баьхча. Акхар, о, дийна волушехь саг дӀа а ваьхна, охьакхуссуш хилла, чуьра шен да велахь бохуш. Цунна дуьхьал юкъа кхуьйсуш баснеш ю уьш. Кхетий? Например, ца хеза-кх цигахь баккхий нах а, старикаш а, цо, уьш цигахь агӀор болчаьрга а хиттича, цара хьадуьйцу, суна хезна дац-кх иштта цомгуш нах берий цу чу бухкуш. Шорта ма ю уьш шай. Шай иштта цхьа семейно санна хилла-кх уьш, иштта дира-кх цо объяснить. Вуьшта кӀаг баккха цига непосредственно, может, тӀемаш долуш а, оцу лаьмнашка хьалабахана болуш, цигахь ас юха а боху, цхьа 15 сантиметров Ӏа тӀе дерна ю цига, всё, кхидӀа берг тӀулг бу-кх цигахь, кхетий? Цигахь каш даккхий, это, чӀогӀа хала хӀума ду-кх, кирканаш, ломманаш, хӀета хилахь атта хӀума дац. И они делали это цхьаъ чохь баьккхина а бу цигахь, юххе тӀехула лаьттачу склепан юххе кхин цхьаъ кӀаг бу чу. Юьллаьтта цигахь лакхахь чу шай, лакхахь склепа, цу чохь нараш санна охьадешкина, орган тӀулгаш ду цигахь плиташ. Хьо поезд чу муха хила иштта? Вида, аса загрузить ца дича, цига тӀера хан яьлларг цига лакхахь, лахьа чу Ӏа чу вуьллуш хилла цара, лакхахь керла велларг лакхахь тӀе вуьллуш. Иштта цхьа хетара-кх суна, сурт хьагича. А баккхий нах болуш кхиъна ю со, я никогда такого кощунства не слышала. Цигахь иштта уже под 100 долуш, воккха саг оцуьнга хиттина-кх оха, специально цига вахача, хӀун ду, мила ду. Цо-м ца аьлла, цхьа цомгуш нах буй, я дуй. Абак, хьа, хӀинца чохь верг Дала тӀе ма даийтал, цомгуш хили, цхьа де даккхалур дарий хьоьга, и муха ву ца хьожуш, вот куда-то отвезти, где-то бросить и сидеть, ждать, пока он умрёт. Это же вообще не сочетается, даже мимо не проходило. В то время вай цхьа а врачебнаш овша цхьа хилла яц. К нам это ещё не добралось. Мы жили в горах. Хьол на равнине цигахь разные къаьмнаш долуш цигахь цхьа чума хиларах, вай природно, законно шай даар долуш Ӏийна ма дуй, вайн тӀекхаьчча яц чума. Вайн ца кхаьчча, вон этот, ТӀаккха Ермолов, даже хьо чохь цхьаъ ахь заразиться дини, всё, автоматом вукхара а даш ма ду. Цхьаъ виса, ну, вот этот, ну, цхьаъ Ермолов, записки Ермолова. Он, Он закидывал, они закидывали в колодцы, в родники эти, чумные вот эти тряпки с чумой хуьлий, куски чумных людей чутийсар, вайна и тӀеялийта гӀерташ. И в конце концов он писал: «Этих тварей даже чума не берёт». Хьонка а бууш, сармсех а бууш, здоровые, как быки были, старики жили 100, 110 лет. Тем более лаьмнашкахь цигахь, хӀун колодцаш ю цигахь, шовданаш ду охьаоьхуш. Шовданаш, вот, они отравляли. Заразить, это Ермолов написал, это не я. Да, хӀора равнини цигахь кегийнарг ду цара иза. Кхетий? Равнини бисна а хила ма хиллий цигахь. Ну, именно склепаш йолуш, хьо равнинах хилларг, хьо яманаш дохуш, дӀабухкуш, цигахь кешнаш дохуш, дӀабухкуш хилла. Цигахь возможность ца хилла тӀулг, это скала, кхетий, скала тӀе кӀаг баккха 2 метр, это современный инструмент ма еза, да. Цундела йина хилла цара склепаш. ТӀом болабелча, дагадогӀу суна, вот после вот этого обстрела 31 декабря уггар боьха ма яра цара, цара вайна тӀехь лелийнарг. И я помню, после этого, эца Грознехь яра со эца хенахь. Тхо зудбераш дӀадига деза, хьаладига деза санхьа, увезти из Грозного надо, будет хуже там, иза важа бохуш. Тхо арадаха деза бохуш, а старики, ненан-нани, иш арабовлуш бацара, и цӀено чуьра ша араер яц бохуш, дуьхьал яьллера. ХӀуъа хилчи тхо а гӀур дац аьлла, мы с ней остались. Вот там много нас было, девчонок, гергара нах. Массо а цхьана чохь гулделла ма хилара вай. Цхьаъ ара ца делира-кх тхо, и баккхий нах чохь чуьра арабевр бац, шу дӀагӀо, дуьхьал девлла, мы остались с ним. Царна цхьа хӀума хилахь, нафиг нам это спасение, это же ужас какой-то был. Эцу чохь дисира-кх тхо, и вот эти бомбёжки без, это, ковровые эти бомбили нас. ХӀун яра, и подвал чуьра корта арабаккха а йиш йоцуш. Так и сидели там. Арам ца девлира тхо. И что? Вай массо а ма ду иштта. Кто оставит своих и уедет спасать свою шкуру? Да если убьют, пусть всех вместе убьют, аьлла, вай дисш ма ду гуттар. Тут старика они отнесут, положат где-то там в склепе и будут гӀаж чу Ӏуьттуш. Это что за чушь? Шуна эхь ца хета такое придумывать? Хьаста иштта цхьа газа ю цига чу, тикток чу а хиъна. Хьу, вай бусулба дийца доладелла цунна. Аш хьо, вай хӀун яхь динарг, иштта дӀа а буьгуш, цу чу а дӀа а дийна волушшехь, да велахь, нана елахь, охьа а хаавай, еллалц цунна йоӀ кхехьаш бохуш. Баснаш юьйцу, специально вайн дуьхьал дийца даьккхина хӀума ду аса, дац шуна. Хила дац шуна аса. Цхьанна просто ойла йича, цхьа жин корта буй болх бечу, чума мичахь хили, хӀун лазарш хили, вай цигахь цхьа а лазарш ца хилла шуна, цхьа а хӀума ца хилла шуна. Так, хӀинца ахь и олуш лаьтташехь дагадеи-кх суна, цхьана шарахь хьенкхеллахь Ӏийра тхо. ТӀаккха тхуна дуьхьал Ӏаш цхьа йоккха зуда яра-кх. Она уже была старенькая и ходить не могла, а у неё не было вообще никого, цхьа а адам дацара-кх цунна. И цкъа марехь хилла яц, йоккха саг яра-кх и. И мел вай лулахо вуй, по очереди вовшех лбами сталкиваться а деш в дверях. Цунна чуьра ара ца бовлар-кх, цхьаммо цӀанйора, вукхо, это, перекладывала, это приносила еду. Соседи мы ей никто были. Я вообще к ней приходила и сидела с ней, болтала часами. Йоккха зуда яра-кх и. Ӏаба бохуш, цуьнан цӀе Ӏаба яра-кх, Дала гечдойла цунна. И еллалц, эцу шайн чохь Ӏийра и, и мел болу лулахо буй гергара бацара хьуна. Вай кровный гергара бацара-кх, вай лулахо гергара ма лора. И мел волу лулахо вара-кх и лелош. Одна утром парное молоко принесёт, другая кашу сделает. Цхьаъ всегда чохь хилар, меняться а деш. Цхьаъ хьавиъча тӀаккха хьо араялар, одну не оставляли бабушку, одинокую. ХӀокхара хӀун юьйцу? Шайн роднойниг ара а ваьккхина, лаьмнаш чу хьала а вигина, Ӏадда а витина. Это что за кощунство, а? И моттанаш вахьа эгийла шу, проклятые. Объясни теша олий хета-кх суна, Дела дӀахета. Я иногда так руки опускаются, думаешь, вот что это такое? Нас и нету. Может быть, нас и не было, олий. До такой степени они загазлайтили нас. По-любому, йолуш ю официально 34-35 ю, выжидаем, Дала мукъалахь, меттадогӀу ду, тоьуш ду. Это процент хватит для этой нечисти. Тамаш бу-кх. Большинство молодёжи вообще свихнулись. Хьервел, дӀайоьлла цхьа. Мне кажется, их не, вот иногда сюда кто-нибудь зайдёт, я их слушаю, и вай жимнаш бац, кегийнаш, Франция Ӏаш берш. Цаьрга ла а дугӀуш, затаив дыхание, слушаю и думаю, вот никогда его мозг уже в обратную, в человекообразное уже не вернётся. Оццул галбевлла бу-кх уьш. Шайн дин леладеш, шайн ги доллийша и, и нохчалла дӀа ма яккхийша. Почему вы врёте всё? Зачем вы накидываете на нохчалла всякую гадость, а? Зачем вы накидываете на нохчалла всякую гадость, а? Зачем вы накидываете на нохчалла всякую гадость, а? Зачем вы накидываете на нохчалла Леха. Ох, дац, короче, представь, да, со дуьйцун дерг дац, Ӏалийла дац. Удобно ю. 22 числа веана-кх оперуполномоченный Сайдулаев. Хьо вуй хьенех аьлла, ву. Лозага топ кхоьссарий аьлла. Кхана Ӏуьйранна 5000 йолу топ йохьуш управление НКВД охьавогӀур ву аьлла. Шегахь меца цхьа топ аьлла вукхо. Цо аьлла ваьлла вукхо. Кхана ши топ йохьуш 5000 йолу хьо охьа ца вогӀу НКВД, ша 25 шо а эцна, Сибре гӀо. Вай цхьаъ йолчу шиъ мичара йолуш, ша кхана кхо топ йохьуш ша олуш ша. Дика ду, дика ду, дика ду аьлла, дуй ша, цхьаъ дийр, цхьаъ хир ду кхунах аьлла, кхо топ тӀе йожалле дӀавахийтина вукхо тӀаккха. 23 числа первый хьагулбинаш за час до населения, 6 часов подняли, а их подняли, разоружили 5 часов утра. ТӀаккха хӀара шен семья а эцна хьавогӀуш хилла. И шури вагонашна тӀе буьйцуш хилла боху тӀе. ТӀаккха цигахь ши кхин вовшах кхетта-кх. ХӀара ши зуда тӀаьхьа а хӀоттийна вогӀуш хилла. Кхин дуьхьал кхетчахь, кхино хаьтта: «Ва, Жарадат!» – аьлла, мохь туьйхи бара зуда тӀеяьллинчуьнга. Вай, хӀара тӀехӀоьттина къемат де ца го хьуна, доьлху угӀуш бежний хилла, лаять деш жӀаьлеш хилла. ХӀара къемат де ца го хьуна, эли бара, хьо йоьлуш ма ю аьлла. ДӀаяла хьо, Мидат, бара бо, суна къемат де хӀоьттина кхо бара бо. Юкъара юьйлар. Хьалаваьлла тӀаккха, чуваьлча вагон чохь хиънахь оперуполномоченный хилла-кх. Раз аьлла, чуваьлча угляш хиънахь ваха. Хьенех, эли бара. Со вевза хьуна, вевза, эли бара. Ахьа хӀинца суна кхо хӀоъ дийр ду бара. Амма бакъ ду, дийр дац цхьа буьйриг бара бо, кхо буьйриг дийр ду ахьа бара бо. Цундела хьийзаш лаьтташ ду кхара дуьне, хӀун дийр ду иштта? Анекдоташка дӀадахана кхара дуьне. Так что, Алексей, вала-м ца велли, цунах лаьцна хӀума хаьа хьуна? Цхьаъ НКВД-шник болх бина волу. Общий вагоне чу веана вац. Кхокху цхьа хӀума яц. Тиша хьал ду-кх вай. ХӀуман ойла хӀара вай. Суьйлаш санна вайн зе ца дина-кх аса Ӏарбоша, кхетий хьо? Вай хӀара хилларг муха ду, хӀун хьал ду, тахана просто вай хӀун хьал ду, дӀасахьажа ма веза, нах дӀасахьоьжуш ма бац. Ош хӀинца а ахь сан Аллахьан цхьа хӀума аьллий, мунафикаш дуй, кафирш дуй бохуш, аш сабар де вай. Хьо со Ӏаддаьвийта хӀара къоман состояние хьовсий вай, муьлхачу хьал тӀехь ду. Хьо со мичахь ву хьажий, вай иштта цӀахь ма ваций, вац. Хьо хӀун деш? ХӀо кхаьра кхобуш ву, со ву кхаьра кхобуш. А вайша цӀахь ваха везаш ма вара вайша, до цхьа хьан тӀе а ца леташ, завод, фабрика йиллина, кхаьра санна завод, фабрикийн лагерчу деша а доьшуш. Ӏийча, тӀаккха вайша кхуза ван везар ма вацара, вайша ваха. Уьш догӀур вара-кх вайша. Не, не, не. Иштта ду-кх вайн тӀехь. ХӀара хӀума тӀехь лелош, цхьа нах вайн тӀехь лелош ду де, дац де, ойла е ца еза. Вай ваьш лелош доций ма хаьа вай. Цхьа нах къахьоьгуш. Или вай Ӏалашо йолуш бу те, шайн Ӏалашо йолуш бу те аьлча. Церан Ӏалашо йолуш вай хӀун до церан тӀаьхьахӀиттина? Тхан вай ваьш ша яц-кх вай Ӏалашо, хӀунда яц вай церан тӀаьхьахӀиттина те? Хьо хьайн Ӏалашоца лелаш ма вац, до хьалхаваьлларг вуй до, мила ву ца хууш волу стаг. И шен кӀур кегош цхьаьна болх беш ву, ахча дууш ву, цунна тӀаьхьа хӀоьттина. Хьо хьайн Ӏалашона вац, хьо цунна тӀаьхьа хӀоьттина, цуьнан Ӏалашо кхочушъеш ву. Цундела вай деша а ца доьший, цхьа а ма ца дойту. ХӀунда аьлча деша а дешахь, болх беш хилла хьо до. Сайн балхара ара а ваьлла до, цхьана автомат а эцна, цхьана тӀе а ваьлла, со лелар ма вац, со ю мила ю, хӀунда аьлча со болх беш ма ву. 10 шарахь школехь а деш, 5-6 шарахь институтехь а деш волуш волу стаг, до цхьа молла варий, цо балтат дора, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, гӀур ма вац. ХӀунда аьлча цо кхетам ма бу, цо ша лелийнарг дойур ма дац. А цунна тӀаьхьа хӀуттург мила ву, бан болх бац. Кхин цхьа тӀом дӀабелла. Цхьа хьекъал дац, хӀума дац. Лело хӀума дац цунна. Бан болх бац, я и бан лууш вац. Вот и как раз и нах кечъян беш, иштта яхийтина цунах зулам хилла-кх вай, велли цунна. Главное, хилларг дац, юха а цунна тӀедало гӀерташ цара лелош дерг дуй. Иза вообще эхь ма ду, вообще. Тахана дийна нах бу а застаттина, дагадогӀуш. Именно а гезаре юха а хевшина, юха а баснаш юьйцуш, тӀехош нах. И ду-кх галдаьлларг. Муха ала, второй раз на вилы бохуш, на грабли. Оцу граблиш тӀера хьадовла дагахь дац. Это. Просто хьалха мел ваьлларг вуй, цхьа нахчи уже сом ца теша олуш нахчи бу аьлча, нахчи хилча, а дог-ойла хи гецара церан. Юх-юх, юх-юх дуй, вай висанарг дӀавийна, дӀаваьккхина, цӀе яйа гӀерташ, иштта бахкаш бу-кх уьш дуй, ша-ша хьалха эккхаьча. И къамелаш дина волу удуго таппал Ӏаш ву-кх тахана. Представьте, после этого цхьа дош, цхьа шен болх беш буй, дош олуш вац, ву вац хьайчо. Представьте, и всё, дӀадина Ӏаш ю-кх газа. ХӀара хӀума дадина, иза представь, он знает. ХӀокхуьнниг чекх ца даьллина, таппал Ӏаш ву-кх. Кхин дош ца олу. Я кхидӀа до вай, я со нийса ца хиллера, я сардинера. Ва вац-кх. Цхьана хӀема яй и газа. Цхьана хӀема яй. Цунна тӀаьхьахӀитташ бан. Дера, юха цунна тӀаьхьахӀитташ царна бохкуш ма бу болтать деш. ХӀара таппал Ӏаш ву, вара цхьаберш хӀинца тахана вай, иншаллах, закон хӀотто. ХӀара хӀотто. Уже таппал Ӏаш ву, хӀорш бу кӀанийраш деш. Эцхари мени таппал, кхин яхьлечу таппал Ӏад Ӏаш ву. Вочу санна. Ва хьо Ӏад тӀеркалчу, эцхани Ӏад тӀийна велира. Ахь 2,5 единицы хьаэцарх туьйш ма даций. Кхин болнаш бу. Ахь уже кхин болнаш бу, хӀорш бац, кхин болнаш бу. Но только они другую пластинку поют. Но иза тӀулган вахте а дӀа а ваьхна иза, уьш мел дерг иза Абу Бакрар къобалво цара, Ӏумар къобалво, и Ӏайшат мать ю церан. Мел дерг юмаш ду. Ну, кхин агӀор бу хӀорш. Вай хьастагӀа, Салахь, вай объяснить. Шайга а ца хаьттича, Ӏумаре цхьаннахьа ма эх, обходными путями бохуш. Кхин ваханарг гучувалахь мегадац шуна бохуш, къамел дага ца догӀу хьуна цо дийца. Йош меллиг ма ву цу тӀехь копег имеет все. Шайн копег йоккхуш Ӏаш ма ю. Представь, де хьуна, 1600 маьждиг хилча, 1600 цу чохь хьехам беш саг хила веза, церан заместительш хила беза, оцу заместительшеран водитель, кхин верг, кхин верг, короче, сийна цӀе ю-кх аса дуй. Просто сколько халявщиков. А цара мица хоьцуш бу иштта болх дӀа? Чу воьдучу схьа а вецахь чисто ца даш, хьо хьайн доьзал къахьоьгуш кхаба дезаш хуьлу. ХӀуъа болх беш валахь къахьоьгуш. А цо шен доьзал муха кхобуш вайн гуш бу, бай къахьоьгуш кхобуш баций. А и къахьегар дац. Иза къахьегар дац. Пайденна къахьегар дац. Цо доьзал муха кхобу? Шен. А представьте, мел дукха нах иштта доьзалш кхобуш бац иза. Ветеран, церан бетош гинийон, Дала дийца. Уже цхьа гӀатта, цхьа хьакхарш юуш санна, иштта цхьа тӀеэккхина дуй, жиром бесятся они уже, дуй. Халат мим цу тӀе уже, тӀе хӀума а ховшаш йоцуш, до того. Вайна цхьа нах бац. Царна яздина цкъа 10 семья хьаяьллина дагадогӀу суна, цаьрца цӀенош шош Къурейши тӀаьхьенах бу аьлла, до цигара хьабалийра кхаьрга, цхьа Ӏадри-махкара цхьа нах. Вайна хьакхунах тӀаьхьенаш ю бохуш, уьш хьабаллаш цаьрца цӀенош цаьрца цхьа авторитеташ беш. Дуй цара авторитеташ бина через них. Цхьана бохучехь хӀара Къурейши тӀаьхьенах ваккха, и гӀалас шелла чӀогӀа стаг вуй, Къурейши тӀаьхьа цига хьайоьну Ӏилма долуш ву аьлла. И хьаваллинарг вац, цо хӀунда валлина хӀара стаг? И хьаваллинарг хӀун стаг ву? Хьан болх беш гӀазкхи белло? Къурейши тӀаьхьенах бу. Хьаба хьуна иштта хьуна цхьа авторитеташ бой, хьо хӀума май суна-м вац, и Къурейши тӀаьхьенах хӀун дина веза ву? Ай, до хӀинца хьавена волу. Хьан махкара нохчий, любойниг шен махкара сагатдеш, бала бу, шен дуккха хенна дӀа кхуза Ӏаш ву. ХӀун ю бен ю цо, уьш хьаяьллина, цхьана тӀаьхьенах ю аьлла. Цхьа хӀума ю аьлла, цхьа еза ю аьлла, хьуна авторитеташ хӀиттош. Иштта пайда боцуш даккха вай нохчий. Конечно, Ӏарбой вайн беза хир бу, церан мотт ялсаманехь хир бу, духар деза, хӀун дукха деза. Иштта пайда боцуш ву кху. Иштта лай ву кху церан. Марша вогӀийла, маьрша могуша вогӀийла. Тиран. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Муха ву? Хьарам, ветеран. 367 населённых пунктов и семь городов ю вай цӀахь. 1600 маьждиг ю. ХӀинца муха хӀинца? Цхьана село цхьаъ тоьуш дац, значит, хӀора село маса хила деза олуш, 1600 тӀекхетийта. ХӀинца аса хӀуманна со вообще кхузахь цхьа ши де ду-кх со, я корта ломать беш. ХӀинца оццул нах буй, представь, цига мел долу уьш деций. ца хаьа хӀунда суна. Оццул мин селени яц вай 300. А. А йина йолу хӀума юй? А еза хӀума йиний, соответственно, чохь дорогой цхьа цумаш. Соответственно, на содержание дуккха ахча ма деза. Ахьа, допустим, 5000 стаг чу йоьдуш маьждиг динехь. Представь, цу чохь штат ма еза йоккха. Штат еза. И мел йолу исправность содержать дан деза цу чохь. Дуккха хӀумаш ду цу чохь, вайн коьрта чу догӀу. 1500 маьждиг дуй? Ах, вай даккхийдеш ма ю, уггар Европехь доккха дуй бохуш. Представь, соответственно, ахча ма дезий цигахь. Аша уггар доккха ду бохуш ду маьждиган, дуккха ахча ма дайний, уггар доккха дан гӀерташ дуй. Цу чохь дуккха нах болх беш бу, уьш пич-пуч болу нах, уьш Ӏедална болх беш нах бу, уьш цхьа дин цу ма бала бац, уьш Ӏедална болх беш бу. Обслуживает власть. Духовенство всегда обслуживало, работало на власть. ЦӀа дуьхьал церан хӀума хилла дац. ХӀунда аьлча Ӏедал и моллаш еш бу даима. Цаьргахула адам дика хилла церан. ХӀунда аьлча дерза яхча стаг теша. Цундела кхаьра и АллахӀ бохуш юмаш дуьтучара адам теша а теш. Цу тӀехь шен бепиг, уьш бепиг ду, бепигам цаьрга кӀезиг ду хир дара, жижигий, мел дерг юмаш юуш хир бу уьш. Там простой машен хохкуш хир вац. Тоьлла машенаш хохкуш хир бу уьш. ТӀаккха цаьрга яхийта гӀерташ хир ву, цаьрдиг яло гӀерташ хир ву, хӀунда аьлча церан аьтто бу аьлла, юьртахь бойуш бу уьш, дика нах бу аьлла, дика-м бац уьш, бойуш хир бу уьш, но дика бу аьлча, со ца теша. Тахана дика бу бохуш, тахана учётехь, почётехь бу уьш, но жима хан яьлча, тӀаккха церан адрес хийцалур ду. Кхечу кепара хир ду церан адрес, ямарт нах хила, пич-пуч бара шайн къоман, бохкабелла нах бара бохуш. ХӀара цхьа хӀума даима лаьтташ ма дац. Тахана адам Ӏехадарх, пич боттарх, тахана гӀазкхий, мостагӀа чохь хиларх, царна тӀехӀоьттина нохчашна юкъехь ницкъ хиларх, даиман Россия лаьттар ма яц. Россияс дуккха шен мостагӀий бина дуьнен тӀехь. Ӏад ца Ӏаш, Украина тӀе а летта, миллион с чем-то уже убитый, раненый, экономика юхуш. А юха болийла дац. Волийла дац юха. Ветеран, населённый пункт боху хӀун ду? И сельское население. ХӀун ю царна юкъа разница? Населённый пункт фермах ала мегар ду, хӀунда аьлча населённый ю, иза только кем населённый. Ала, куряхи ала мегар ду населённый пункт. Ну, вай обычно населённый пункт. Йоккха елха, жима елха цхьа обычно кегий пункташ царах олу вай адам. Хьажал, хӀинца 364 населённых пунктов и 357 сельское население. И семь городов ихна, 700, короче, 700, кхин ца хилла-кх 700 мим. Кхетий? А 1600 маьждигов, хӀунда цигахьа хьехам беш саг ву, цуьнан зам ву, цуьнан водитель ву, уборкаш еш, цӀанъеш, состав ас йийца а ца йийца. ХӀунда представь де, оццул нах, на халяву, цу чу баха оццул нах ма баций. Для чего? ХӀун дан еш ю уьш? Уьш ма е аьлла, кхин разрешение елла яц царна иза гӀазкхаша. Иштта хета-кх суна. Маьждигаш де аьлла, дуй? Цу чу ваха саг ца хилча, муха дагадо хӀинца населённый пункт? Сельское население. Кхечу пачхьалкхе лар вуй для повышения квалификации Европе, Америке йоьдуш хилча, хазахетар дара суна. А вай деша оьхуш берш, Каире, Саудовская, вай цига хӀун Ӏамораш, хӀун пайда яра къоман, цара хӀун дахьар? Я понимаю, цхьа Европе кхечанхьа цхьа Ӏилма Ӏамо дуй, нохчийн къоман пайденна хир ду. Цхьа наука шу ма, этот седьмой век Ӏамо йоцу, седьмой век Египте. Каире царна, цига цара хӀун, этот седьмой век Ӏамо, элира бахар. Наука ма яц, элира бахар, иштта Абу Бакр, эцунна кӀел лера юха, передатчик вара, цо Абу ХӀурайра сокхунна кӀел лера юха, хӀун, цунна кӀел лера бохуш, сан аллера, аллера бохуш, сан хӀумаш дац пересказ. Там 20 передатчиков, и Ӏилма ду, аллера, аллера, цхьа туьйранаш. И Ӏилма Ӏамо йоьду стаг, цо хьавеа, цо хӀун пайденна хир ву? Хьавеача, иза, эцу нахана хьуьжарш дӀайоьлла, институташ йоьлла, царна, это, вайш век и ву. Метте, уважаемый и ву. Зудаьллинчехь и ву, велчахь, ву, мел метте и ву, мел метте ахча хьаоьцуш ву иза. Оцу церан кара делла-кх вай. Церан карах ду-кх вай хьал дуй. ТӀаккха представь де, хӀунда 1680 ду, оццул мин вай населённый пункт яц цигахь. Цигахь уже числится даш, цига чувогӀуш верг, ДС лаьтта бах, аша телефон тоьхчи, хийла къамел деш цу чу эццига пятницехь кхетар доцург, кхин вообще чувахарш там иной раз пустой, кхетий, маьждигаш. Ца хаьа хьо центральный цигахь цхьаъ хиг ду. Овш иштта дан ма диний, котам кӀорнеш санна. ТӀаккха хӀунца а болх дӀахеца сан луъу ма дац, бакъдерг дийцахь. Вообще, бакъдерг дийцича дац, дийца волахь а даже саг цу чу вогӀу вац, тӀаккха аса бепиг кусоках вала, тӀаккха юха ара а ваьлла, цхьана стройке балха ваха деза ду, я машен тӀе балха ваха деза ду, кхин хьекъал дац, бизнес леле а хӀума дац. Представь, до того, алай, вай, кху тӀе къойла мел вообще тентак волуш ву сон, Даллахь ву-кх. Абак, да, дукха ойланаш ма е, дика дац сан дукха ойланаш яр. И чӀогӀа легаш хӀоьттина шуна маьждигаш. И маьждигаш цу Кадыров выход ю Саудовский Аравия. Цу Саудовский Аравияхь ахча дахьа меттиг яц церан. Некуда девать эти деньги. Цигахь созданы фондаш ю при короле Саудовской Аравии. Цу фондаша по всему миру дойтуш ду и маьждигаш шайн кисана ахча охьадуьллуш. Шайн влияние ма еза царна. Кхетий хьо, хӀунда аьлча Саудовский Аравия дац оццул маьждигаш. Цара луш ду-кх и ахча царна, вот эти деньги выделяет Саудовская Аравия. Кхетий хьо? Саудовский Аравис мича луш ду аса, хӀун дийца, дийца. Астагфирулла. ГӀазкхаша через ихние руки даёт, а кегош дерг гӀазкхи бу-кх. Кхетий хьо? Ма дийцахьа, Хьасан, ахьа иштта цхьа хӀума аьлча. Абак, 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 дукха хьекъал оьшуш ма дац цигахь, цигахь созданный фонд гиний он имени Зайда. Оцу фонде мел ахча доуьйтуш ду хаьий хьуна Саудовский Аравияно вай бизнес развивать ян? Хаьий хьуна? Цхьа сурт дац, цхьа сурт дац, я знаю людей, я знаю людей, у меня друг там, вы директор института. Бу-кх друзьяш, ну, ас юха а боху хьоьга. Хьуна Цхьа африканский паччахь вуй, цуьнга Саудовский Аравис ша шоккхал маьждиг ду аьлла цуьнга. Цо хӀун аьлла цаьрга? Шен къоман сагатдеш дуй шен аьлла, гӀамаршкахь хӀуь паччахь. ТӀом бан шун ца даьлла, тӀом бан шун ца даьлла. Цо аьлла, шен къоман сагатдан гӀерташ дуй шен? Ду. Сан къам гӀийла Ӏаш ду, къоман гӀо дан гӀерташ делахь, маьждигаш ца деш, шена иштта гӀо де аьлла-кх. Кхетий ас боху? Иза корта болуш стаг, шена маьждигаш ца деш, шен къам гӀийла Ӏаш ду. ГӀо дан гӀерташ делахь, шен къоман гӀо де. Вайна первый тӀом дӀабаьлча Саудовский Арави гӀо дан йиш йоцуш, ма-аллара, Ӏайла, накъост ву вай. Дахьа меттиг ахча. Вообще дукха ахча долуш ду аьлла, дахьа меттиг йоцуш. Эццал шайн ахча хилча, нохчийн къомана Саудовский Аравис гӀо дан мегар ма дарий. Вайна маьждигаш оьшуш хӀума ма дацара эццахь, гӀо оьшуш хӀума дара, хӀунда аьлча нехан мел йолу вовшах яьккхина ю, цхьа а завод яц, нехан чубаха меттигаш яц, гӀала ярташ йохийна ю, нехан чубаха меттигаш яц-кх. ХӀинца представьте, эца нехан чубаха меттиг йоцуш, царна чу ваха, цара хӀума а ца еш, Саудовский Аравис шайн ахча дара олий, маьждигаш доху. Цара эца нахана чубаха меттиг е, лар вайта, лоьраш зарплата а ло, паччахь кхолла гӀерташ болу. ХӀара нахе жоьлгал ца лелайта, эца МА-шкахь беш, эца Ӏедал бала бахча болх беш хилча, царна зарплата цо шен мел цо болх беш, кхиниг кхоллар паччахь кхуллур яра. ГӀо дан гӀерташ делахьара, нохчийн къоман чӀогӀа гӀо оьшуш момент дарий. и пачхьалкх сохранить маьршо, эца гӀашка кӀел ца дахийта, цхьа хьан вахь ца теӀийта, церан спецслужбаш хьалхара нах ца идбайта. Вай Саудовская Аравия гӀо ма ца дира, я Катаро ца дира, я Арабские Эмираташ, я Кувейто, я Бахрейно, хьан гӀо ца дира. А тахана деш долу цара маьждигаш дуй, вайна оьшуш дац. Эца пачхьалкхехь, эца накъост аьлларг шен гӀо дан гӀерташ долу, шен халкъана гӀо де, шу маьждигаш ца оьшу аьлла. Иза молодец цо. ХӀунда аьлча маьждигаш вайн бале довла. ХӀунда аьлча цу чохь питаш буттуш, и стукачаш хьагулло, гӀашкаш болх беш йолу. Велли со. Ветеран, оккхунга Хьасан, Дала, вроде массо а информаци владеть деш ву, но хьан мел цхьа леву хетах со стороны. ХӀунда тахана хьажа, эцци атмот даш, через Эмиратов цигара хьадеча, цара гӀо даш ду аьлла хета кхунна, хете? Суна ца хета, я знаю некоторые вопросы в этой области. Ахьмад-Хьаьжа, хьуна, например, хаа ма ца хаьа, Ахьмад-Хьаьжа вахана Саудовской Аравии. У меня есть родственники, близкие, которые владеют информацией. Ахьмад-Хьаьжа паччахьна тӀе ваханчийн паччахь, например, церан велла волу паччахь вуй, 18 миллиардов, диса, диса, простой тӀулг белла, дӀавийла, дӀавоьлла ву-кх. Эцу паччахьо аьллера цу, иза дина къамел хаьа суна, например, Кадыров Ахьмад-Хьаьжица царна и вели. До, в начале Первой войны, то есть Второй войны, тӀом дӀаболабелча, хьабахкийта ша хӀоккхул тӀелоцур бу аьлла. Ну, почему-то, ну, баснех цхьа, нет, тахана хьо вообще, хӀунца аца гӀазкхи системе юкъе вогӀу, цара кегош дерг ца гуш вогӀу, Дала дечу. Со цунах ца кхетах. Со гӀазкхи система, Абак, со гӀазкхи система юкъа вац сон дукха вагӀаг. Со мел, со граница, со, да, болх бина ву, со деш ву, со учился, всю жизнь учился, работал я, трудился я на благо своего народа, своей страны, для своего блага. Сай ЛадугӀу, вай цӀа тӀом болчарна, Яндарби ваха-вахана, цига сакъа тӀеха вахана, цхьана маьждигашка вовшахтоьхна, аца йена а капег йоцу, кхин хӀун гӀо дина цара хьуна, хьадийца, аца Ӏарбой мах, цхьаммо, цхьа государство йийца хьуна гӀо дина. Ахь хӀун дийца маьждигашта, тахана эццахь аса гӀазкхаш цаьрга дӀа а луш, шайгара ду аьлла, ала бохуш, дӀа а луш, даш ма ду уьш, кхетий? Деньги российские. Абак, Абак, англичанаш хьабахкийтина вайн самый суперсовременный связь юьллуш бара. ТӀаккха вон, коча вон царна, мила вара, Бараев вара, мила вара, коча вон. Миллион леча уьш, гӀазкхи бригадный генерал бар Бараев. Мел шу кортош тӀехь охьадехкар миллион доллар шин ца делла. Ну вот, дийца, гон ахь бах. Так, Масхадов 98 год, я присутствовал при этом разговоре. Воккха Асланбек вахийтина, хьан дӀавало срочно, как депутат, разборкаш вахийтина, Гудермесе, Гудар цига аьлча. Этот звонит Масхадову. ХӀокху кхуза Ӏохкуш ши жамаӀат, отряд, вовшах пулемётчицан. ХӀокху агӀор Ӏохкуш бу, я АллахӀ, Дела бохуш, дуй пулемётчицан, декъий, уй, ранена. ХӀокху агӀор бу вовши герз диттина. Оцу хьал тӀехь нохчийн къам дисарна доккха хӀума ду хӀара, тахана дийнахь дац. Вовши пулемётчицан даг ца догӀу Гудермесехь, ши отряд вовши тӀе тӀеяхана жамаӀатан. Знаешь об этом? Хьо хила ма ву цуьнан. КӀелхьардаьхна кхо, одним словом. Ала гӀерташ ву йо. Днём рождения! Ахьмад-Хьаьжа, шу ма ца динера. Ахьмад-Хьаьжа, доцург ма дийца хьо нормально. Хаза цхьа ховш, шуна то, что, аьллери, со связи боху. Ма дийца хьо свидетель. Дера, ас шуна хазахеташ дерг дуьйцур ду. Я констатирую только факты. Только лишь факты железные. Железные факты. Где я присутствовал и слышал, сайн хаза дуй и. Где доказательства твоих фактов? Не, хазнашам аса а дуьйцуш ма ду хьоьга, Абу Гали дуьззина. Но это цу хазний, цу дицний, со бӀаьргашна гина доцуш дерг, ас дӀадийца волахь, тоже книгу можно написать. Иштта тешам дӀабаьлла, тешам бан ма бац, где политика, деньги, там нету этого. Хьо тешах цхьаммо аьлча, да, иштта дарон цигахь, яра дарон цига аьлча. Иштта хила мега ма дац. Тем более, больше полвека, если прожил на этой земле. Хаза а дар ду, Саудовский Аравия ю вайн маьждигаш деш. Ма дийца, а хӀуманаш просто смеются. Тахана церан гӀазкхи арабевлла а боллай цара, раз аьлла дӀайолийна процедура. Тахана вайна хьагуш дерг хӀун ду? Нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта муьлш бара? ГӀазкхи дӀабахана, царна болх беш болу нохчий чохь бара бисина. ДӀабахана бара, дӀабаханаш болх беш бара нохчий. Чохь биснаш болх беш бара нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта. Ма хуьлу гӀазкхаш болх беш бара уьш. Уьш бара, Бараев вара, Ахмадов вара, Хаттаб вара, уьш бара нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ къахьоьгуш. И цхьатерра къахьоьгуш бара уьш, просто уьш разный агӀор бара уьш. Ну, уьш ца кхоллийта. Эцара къахьега ца кхоллийтира кхуьйга. И кхолла гӀерташ берш кӀезиг бара, церан аьтто а бацара, ницкъ а бацара. ТӀом бинарш кӀезиг бара бисина. ХӀунда дуккха беллера тӀом бинарш. ТӀаккха и тӀом бинарш Ӏаддаш бара цӀа а бахана, церан аьттонаш бацара кхин цхьа тӀом бан. ХӀунда аьлча тӀом бинера аьлла, юха хьуна цхьа тӀом бан безаш бу ахь, бер бинера шу, цӀахь Ӏийна хӀун, церан аьтто бац тӀом бан. Цунна даийтуш цхьаммо сом дац, но жамаӀаташ даийтарх. И шайн сом даийта дела, уьш по заказу ара а бовла, Дагестан чу лилхиний, схьалилхиний нах и дош шайн хӀума а лелийна, соьма дуьхьа. Цаьргахь жима сом кхо мер даийтур ду аьллера тӀелеттачарна. Березовскийс ахча лур ду аьллера тӀелатта. Но и тӀом бина волу цӀахь Ӏаш волу тӀемалочунна цунна цхьацца ша яц, цунна Березовский ца вай, цунна Ӏарбай вац, и цхьана жамаӀат юкъехь вац. Первый тӀом шен ахчанах бина, цо дуккха белла виснай дийна. Цхьаберш чевнаш хилла бу. Но цунна кхин тӀом бан лаа а ца лаьа цунна, цунна аьтто бац, тӀом бан забар ма яц, тӀом бан герз дезий. Цунна автомат эца аьтто бац, шина шарахь и дӀабаьлла болу тӀом шен хене ваьлла автомат дӀайоьхкина цо. Цунна бац аьтто. А хӀокхара вахана тӀом ца бира жамаӀаташ яри, и тӀом баьккхинарш и жамаӀаташ ю. Конечно, уьш нохчийн бераш дара. Царна сом доуьйтуш цаьрга тӀом байтора-кх. 100 доллар луш цаьрга байтора-кх. Сом ца делахь, церан бийр бу бац, цара хьалха бийр бара. ХӀун ахчанах, хӀун герзанах? Ахча ца хилча герз ма ца эцо. Эцу ахчанах бина кхин бочара. И дукхахберш молодёжь ю кхин бинарш. ХӀунда аьлча хьалха болчара уьш эгӀа а беш, цаьрга и снаряд доьллий, чумаш деш, хӀумаш лелош бац иза. О, тӀом бина, ветеран, ветеран, ана ветеран. Цу хенахь хьан цхьа тешам бара хьо, ца тешара хьайн Нохчийчу цхьа тешнабехк бан бу аьлла. Кхетий хьо? Цу хӀуманах Ӏехабелли, тахана санна яцара ситуаци хьан гучубуьйлуш, хаза къамелаш деш, капек делахь, цунна мичара яьлла техьа аьлла, кхин баш тергал еш ца хилар тӀаьхьахӀуттучуьнга. Эцу Москва хилли, цигахь бизнес юй бохуш, хӀуманаш даг чу а луьйцуш тӀаьхьахӀиттар. Шен герз делчий, хӀума хилчахьана, тоъа а тоьуш, тӀаьхьахӀуьттуш бара. Кхетий хьо? Цига Ӏехабелла тӀаьхьахӀуьтту цара, нах иштта бевзаш хиллехь, хӀиттаг ма бецарий нах тӀаьхьа. Дера хилла, тахана уже всё, хиг дац. Второй раз это не будет. Тахана иштта Ӏехалург вац нохчий. Ну, оцу капеках чӀогӀа патки бу-кх. Цаьрга Дагестан чу доьлхучу хӀун аьллера тхан юьртара жамаӀат? Хьуна хьан аьлларг, уьш вайга ладугӀуш бу, цуьнга аьлларш буй тхан юьртара жамаӀат яра бохуш волу стаг варий, вай вуьйцу-кх сих-сиха. Цо хӀун аьллера? Вай цхьаьний ду бохуш дарий шу? Оха шуна гӀо ма дорий, нефть сопровождать деш, хӀумаш деш, хӀокху жамаӀатера ду аьлча, цхьа сацо а ца ваьхьаш дуй? Ахь хӀинца хьадуьллу аьллера-кх цо. Чу доьлхучун дуй, ду хьадуьллу аьлла. Ца вахча ма ца волий хьакха. Вай иштта цхьаьний болх бинерий шуна оха, гӀуллакх хилийторий шу, аша кормить дирий? Аша нефть цхьа хӀума доцуш хьадарий, дара кхехка дора, сопровождение шу дора. Иштта вай цхьаьна ду боху. Шена цундела хьадуьллу аьлла, чуьбик. ХетӀес боху. А хьо жамаӀатехь ма ваций, хьо цо хьан волу аьлча хьо вур вац. ХӀунда аьлча и мел долу гуш Ӏаш ву. А жамаӀатехь беш буьлуш бу, цхьа а тӀом бина таг вац. Ахь цара тӀом бахьа, ахь. ТӀом бинчо вай Делла хӀара тӀом балар бу, цо бича, цундела цхьа таг вайш вац, цунна сонар долуш таг вац. И джихад ца оьшу цунна и хабарш. Ахь кӀолча, хӀа, хӀара кӀур кегийнаш буьлуш бу, хӀорш бу-кх. ХӀара нах и дош жамаӀаташ кхоьллинаш тӀом дӀабелча. ТӀом баьккхинаш муьлш бу, хӀорш бу-кх. И Березовский цхьаьна луш дара, ахча хӀокху луш дара. Хьуний, суний луш ма дац, цундела вай нах ца идина, цхьа а вай связь яц. Хьуна хьехам бинаш муьлш бу, тхан кӀентӀара Яхьъя бу, хӀа, со Яхьъяге ладугӀуш вацара. Васайс. Вот и шай цхьа, и паччахь ца кхоллича, шай кӀур ву кегийна, аша чӀогӀа тӀом бар, схьабар оьшна мича бош бина болу тӀом. Шу тӀемаш оьшуш бац къоман. Аша лелийна хӀумаш ду, не надо. Цундела эца Африкехь хьалхаваьлча, шу маьждигаш ца оьшу аьлла, хӀунда аьлча цунах, эца маьждигаш деш хӀун хуьлу хаьа, эца Африка гонахьара пачхьалкхаш, эца тӀемаш беш ю. Эца маьждигаш чохь и радикалаш кхин а беш шен пачхьалкхехь хир дерг хаьа цо. Цундела гӀо дан гӀерташ долуш шен къам къе Ӏаш ду шуна, гӀо де аьлла цо. А маьждигаш шена ца оьшу аьлла. И маьждигаш вайна просто деш дац. Ӏарбоша вайн гӀо деш диний, гӀо диний бохуш дерг. Это вообще надо убрать с темы. Цара цхьа хӀума сацабе аьлла, багахула дош аьлла яц цо схьа. Кхетий шу? Тахана маьждигаш деш дуй, это вообще тахана хӀора шарахь дуй, миллионами ахча дӀа а луш, хьол хьаьжцӀай, цига дӀа а эхича, цига царна дӀалуш ду-кх наоборот, дуй, цара луг яц цунна цхьа а копейка. Елла а яц. Вай пачхьалкх йохош гӀо дина цара. И ала гӀерташ хилла. Пачхьалкх йохо бара? Пачхьалкх къоман бала болуш волу стаг варий, и къоман гӀо хир долче воьду. ГӀо хир долчера. А, до шен цхьа сектантский хӀумаш ду, цхьа шен хӀумаш долу хӀумаш стаг варий, иза ша тӀелочу шена цхьа жима хӀума кховдор йолчу йоьду. Ас бах Катарехь, нохчийн къоман дуьненан ма Катарехь решать деш ма дац. ХӀетте, тӀом боьду, боьдуш, нохчийчу тӀом бу. Дуьне гӀо деха дезаш меттехь, хьо Катаре вахий, хӀунда аьлча хьан дуьнене гӀо доьхийла яц. ХӀунда аьлча и жамаӀат, жихад, хӀара важий боху, шариат боху, хьан лелла хьо ву, хӀинца вагӀон Европе, хӀинца резко раз аьлла, ведийла дац. А хӀун ду, Катаре вахий, Катарехь волчо хьуна цкъа гӀо дийр дац, цо къайлаха цхьа хӀумаш кхийдорий хьуна, хьуна кхочур ю цо, ахча хӀокхунна шен цхьа ши группировка канал ма яц, цхьа группировкан чу сом доуьйтур ду кхо. До, цхьа жима цу чу сом кхачарх нохчийн къоман, вайша цхьа тӀом бина дала гӀерташ ма даций вай. ХӀетте до хьуна цхьа группировкан, цо, царна сом кхачарх, толам хир болуш бац, цхьа а ма хир дац. Вот иштта хӀара нах буй цхьа государственный мышление йоцуш болу нах, цхьа дуьнен тӀехь жихад хӀотто хӀара ду бохуш, дӀахӀуттий, цхьа политика, цхьаьнца хьанца гергарло лело деза а ца хууш. Цхьа мала Ветеран, ветеран, акхара жамӀаташний царна хьалхаваьлла ву бохуш волу, иштта тӀом а чуба, оцу декъе хилла волу Яндарбиев, ша дина къамел ду-кх оцу телевизор чу дӀа а вахана цигахь, хьол вола а велла, эмиссар санна сагӀа а доьхуш, лела а лелла цо, мел ене, 1,5 миллиона дера, мел дера цара, цхьа копейка, аза а маьждигаш чу гул а дина. Хьаделла ахча доцург цара цхьа копейка, цхьа хӀума дина дац-кх цхьана государствано. Внутреннее дело России бохуш, ӀатӀайна бу уьш. А тахана бац, эца гӀазкхаша дӀало, шайгара ло аьлла. ХӀинца эца Ӏаьрбаша хӀун аьллара, эца простой бераш дарий Ӏаьрбой. Царна аса вон хӀума эр дац, но эца идеологина йолу лелийна ду, что пекъарш барий Ӏаьрбой. И хилла долу бераш ду, цара хӀумма ца бахьаш. Бала белла цхьаберш дӀа а бахана. Но, ирхин бераш ма дай уьш, хӀунда аьлча церан дайшкара хьайогӀуш ю идеологи. ТӀаккха шайн дагахь, уьш цхьа соьмана баьхкина бац цаьрга, и цхьа юмаш, шайн къахьоьгуш, бохкуш бара бераш. ХӀинца цара аьлларг, и И гӀо мичара ду олий? ГӀийла наха гӀо деш ду бара цара, маьждигашкахь гӀовшаш духуш ду бара цара, маьждигашкахь гӀийла наха, бусулба наха, бусулба пачхьалкхо тӀом беш ю аьлла, и дуьйцу дела, гӀийла наха, тӀаккха цхьа шайкайш йолчара, шайкай йолчо гӀо до бара, только шен ца хоуьйтуш ду ша мила, хӀунда аьлча гӀо деш вуй хиъ, шена проблемаш хир йолу дела. Суна хезнарг иштта ду. Вот кхетий шу? Цхьа пачхьалкхаш гӀо деш, оьмаш дина бохуш, и Саудовская Аравия, кхечара, тахана дойуш ду миллиардаш, дай иш йолуш бара вайна. Пачхьалкх кхолла бац, первый пачхьалкх уггар гӀо оьшуш хилла хан гӀо динехьара, вай цхьа пачхьалкх кхолла бац, лоьраш дала, йохийна зданеш нах чу бахийта, хӀара жамаӀаташ сабалла дера аьлла, уьш совцо. Ӏедал кхолла. ГӀаскхаш болх беш верг сацо, Ӏомаш илаш верг сацо. ГӀо дан бац, ну ца дира кхуьй. А маьждигаш дара, не, не, хӀума ца хуьлу цунна. Хьол мила вара палестинский аз, цхьа террорист номер один ву бохуш волу президент хӀоьттина, тӀом баьлча хьа а веана, Ельцин тӀуьзтӀе обнистуьйлуш, это внутреннее дело России бохуш, тахана мел верг Палестину, за Палестину бохуш башкаш бу нохчий, шайн Палестин. Вообще царна вай мичахь бу, я хӀун ду, бала а бецара. Цхьана государствано аьлла дацахь, это наоборот, первый аьлларг жуьгти бу-кх, кхара массо а хӀума тӀехьовсош дерг ду жуьгти, жуьгташ лелош ду, ас жуьгти бе, ас ду, важа ду бохуш. Ас жуьгташ мен цхьа дош аьлла, цхьа государство яц, тӀом сацбе. Кхетий шу? А ду, бӀаьргаш хьаделлий, корта цхьана пенах кхетта, меттах баккха ма безий корта. Ойла еш, ойла еш. Тахана хала а дац ас. Цхьа дийна дегӀ дац шуна вайца бала болуш. Вай ваьш ца дай, вайца исламский, мусульманский, Палестине оццул сийна цӀе йолуш ю бохуш йолу цуьнан массо а по периметру ерг бусулба пачхьалкх шуна цхьаммо чу ца вайтина шуна цӀе цхьа а. Даже беженец чу ца вайтина хьуна, мел верг ведда Европе хьан вогӀу шуна. Ма леладе хӀуманаш. Ӏадбит, Ӏадбит олуш, царна дита аса. Вай дерг ду, вай дерг, вайна девзаш дерг, вайна девзаш дерг лелада атта ма ду, доккха хӀума ду-кх аса. Юха а вала а велла, ва а вина, хьаэца дезаш долу хӀума. Тахана муха дийца, цунна тӀе олу юкъаметтиг муха йоху, барт муха боху бан? А ду-кх доккха хӀума. Мила гӀалгӀачуьнга хаьттий бара, Абак. ГӀалгӀай хьуна ца хууш хӀума дац и политика ду бохуш долу дош ю цуьнан, перевод дехьа аьлла. Хьан деш къоркъалур хаьа шена бара боху, ша теша бехке бацахь, кхин хӀун ду ца хаьа шена бара боху. Тахана 300 тысячи стаг беженец волуш Нохчийчоь. Палестинера, палестинцаш хьа а балийна царна вуй и, бу олу царех. Пентхаус шина, охьаховшийна палестинцаш гӀалахь. Через 30 лет 300 тысяч беженцев. А я закончу свою мысль. А Ясир Арафат, который организация освобождения Палестины, цуьнан зуда мила яра, еврей яра, церан йоӀ мичахь ю? Прогуглите интернет чу, а Париже Ӏаш йолу миллиардное состояние йолуш. Миллиардное состояние дочери. Кхетий хьо? Цундела вопросы, к сожалению, не ко мне. Иза вай оха дебилашна дийцахьа, иштта кхайкха а даш дац. Тхуна-м ца эш, тхуна-м хаьа хьуна хӀуманаш, кху чохьчарна массарна а хууш ду хьуна. Я кортош баха гӀерташ берш бац. Доллар ду бара Арафат зуда, и цуьнан счёт тӀехь, и велча цунна дисна иза, цуьнан счёт тӀехь масийтта миллиард доллар ахча ду бара. Вот. А ас хьахийна йолу хӀинца палестинцаш тахана арабевлла шайн митингехь бу данчка нах бар, цул хьалха бар палестинчаш ара болу. Нохчий ба бу-те? Нохчий бу-те? Мича бу? ХӀорш хӀора кӀирнах вовшах бетталуш йолчу нохчаша шарахь цкъа вовшах кхеташ ца хилча, значит, эхь ду-кх вайна. Суна а ду, ӀаттӀича. Шуна а ду, кхечарна а ду, массарна а эхь ду-кх вай. ХӀора кӀирнах вовшах бетталуш болу палестинчаш бац шайна, нохчий бац, хӀокху уллехь лаьтташ гуш бу-кх уьш. Нохчий шарахь вовшах кхеташ ца хилча цкъа дуй? Цундела бах вай вовшах кхеташ далара, вай эцу вовшах кхетча цигахь вай къуьйсур дацара, хьо хӀара вуй, со вуй бохуш. ХӀун дан цигахь, цхьа бала а эцна арадевр ду аьлла. А значит, вай бала бац вай къоман. Вай хьо ву-кх со санна бала а эцна схьавеана, нохчийн къоман сагатдеш веана ву-кх, 21 а веана, мара ваьккхур вара. Значит, вай сагатдеш дац. Палестину го-гой байракх эцна, лаьтта юкъа ваьлла. Метров 100 дехьа лаьтташ бу-кх цу Палестин, 100 метр дехьа байракх эцна лаьтташ бу-кх. ХӀора пятнице хьагулло, нохчий гулло, ца гулло, хӀунда ца гулло? Бала боцу дела. Бала боцу дела. Нохчийн ма сагатдеш дац вай. Бусалба динан сагатдеш ду, а нохчийн ма сагатдеш дац. Нохчийн ма нормально ма ду. Дин къаделла Ӏаш ду-кх вай. Эхь ду-кх эцна, ба, 100 метр хӀинца лаьтташ бу-кх уьш. Эхь ду-кх. Вай, хӀунда аьлча вай сагатдан хӀун ду? ЦӀераш вай нохчийн яц. Марша вогӀийла ала йиш яц, иза кеста дӀадер долуш ду. ГӀиллакхаш дӀадовлуш ду, мел долу дӀадовлуш ду. Ах, и нах, и нохчий бу аьлла, шайн нохчийн ма цӀа арабевр бу, дера бевр бац. ХӀунда аьлча нохчалла мунафикалла ю, хӀара ю, иза ю бохуш болу нах ара мичара бевр? Шаьш вай деш, кафиралла ю. Цхьаммо хьаелла газа аьлла, цхьаммо сатош. Обычно мем нохчий бац, ветеран. Цундела вовшах кхетар бац. Нохчашна сан гӀуллакх дац, но Дала мукъ лахь тӀедогӀуш яра, хӀа? Хьажа ву аса вовшах тухур, хӀунда аьлча хӀокху разрешение яккха а еза, накъостий а беза. Но суна-м эхь хета. Кхуза хьа а веана, иза а ца далуш хилча ду кхуза. Кху и далуш вац кхуза. Цхьа беженец ваьлла, ведда дуй, цхьа ведда хьа а веана, цхьа даккхий къамелаш деш, Вай палестинций санна ара вала хьан нохчо гӀар даьккха. Шарахь цкъа вовшах кхеташ бац нохчий. Но суна цхьа а хӀора ирнаххий, хӀора пятница вахе, меттигашкахь вовшах бетталуш болу нах бац. А нохчийн бан араваьлча, вогӀур вац кхин. ХӀора пятница. Ветеран, вай ситуаци муха ю ханна иштта сравнить дича, хьалха при коммунизме хьо цхьа 15 шо я 7 шо хаа тоьхна, саг ведда бигах, за этот 7 или 15 лет аса кара ца вахча, амнистировать веш санна, цхьаъ дара-кх хӀета. Иштта ю-кх вай хӀунда ситуаци дац. Къамелаш деш волу стаг вуй ахь, цуьнга хьажал, хьо со санна нохчи ву бах ахь. Хьан волахь хьо хӀора дийнахь маьждигехь во, пятницехь во, соьга маьждиге вола бохуш ву, хьан волахь хӀинца, хьан де вай шен цкъа муне, иштта эца вай нохчи ду аьлла, вай ша къоман сингаттам де ду хӀара. Вола аьлча и стаг хьуна вогӀур вац. Хьан волахь хьо со санна нохчи вац со аьлча, и вогӀур вац. ХӀунда аьлча цуьнан забитни ду. Печу забитни ду. Цхьа цу нохчи дуьйцуш дац, нохчи хӀара йо, кафир йо, хӀара йо, ваза йо, бохуш дац. За Палестину аьлла вогӀу. За Палестину аьлла гу кху цхьаъ, за Палестину вогӀий баьхна гуй стаг. И вогӀур вац кхин. Цунна дац, цунна нохчи ман, вообще цунна бала боцу дела. Это маьждигехь вовшах кхета деза, не, ас маьждигехь дуьйцуш дерг яц, да? Хилла дац вай шарахь цкъа нохчийн ман вовшах кхетий вай аьлла. Хьан да, сан да, мел верг Сибрехь хилла ма, и вогӀур вац. Ай стаг цу дуьйцург. ХӀунда аьлча хьан цунца дийца хӀума дац, и шен деш да вац. Цо хьоьга хӀун дуьйцур ду, хаьа до, шега цхьамма дуьйцуш дерг ду, и дуьйцур ду-кх цо, до цхьа молла вуй до, чохь дуьйцург и ду-кх цунна дийца, кхин цунна шен хӀума да ма дац. Ахь цунца эцу стагца хӀун дуьйцур ду? Хьо нохчи вуй, хьо ву, со ву нохчи. Хьан волахь вайша вахийтахь, аьлча и вогӀур вац. И нах кӀезиг карор бу. И нохчалла, вайс. И нохчалла дийций вай, хӀара туьйранаш ца юьйцуш. ХӀара седьмой векера ара а довлий. 21, тахана дан дезарг дуй, тахана кхана дан дезарг диций вай, аса аьлча. Айса, вай до седьмой векера муш дуьйцур ду, аьтта иштта дела. Цхьацца кху чохь юьйцуш проблемаш и, дӀатохар, хьатохар, дӀаоттар, хьаоттар, цхьа вовшийн Ӏиттаргаш ю, амма массо а цу юккъехула дика хаа бу шуна, кӀентий, вай гӀиллакхаш цхьанна метте ца дахана шуна, вай гӀиллакхаш долуш ду шуна, лелош ду Дала мукъ лахь, тӀаккха вай кегийрхошна дӀакховдорг ду вай. ЦӀена нохчийн гӀиллакхаш, тӀаккха вай нохчийн хӀума Дор дац, цӀийнца лаьтташ хӀума ду нохчийн хӀума. Цундела дӀанислург ду. Шадерг дӀанислург ду, Дала мукъ лахь. Ойланашкахь, шайн даг чохь дуззий хила, кӀентий, дог дилий ма Ӏе. Дала аьтто бойла вай. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Аьлча хаза хета. Делахь, цхьа нохчи ваьлла, хаза нохчи ма дош олуш. Просто цхьамма аьлча дуй, уже Делахь. И так уже всё, до того уровня. Цхьамма аьлча дуй, цхьаъ ваьлча дальше. А хӀорш тӀенехаш хьоькхуш, боьха ду вай, хир ду дера вай миш боьха. ХӀунда хир ду хаьий шуна? Цхьаболу наха бехк дела. Конечно, боьха муха цо тӀе таӀ баша а ца беш, шуна бехк деш волчу. Конечно, хан яьлча, и мел долу боьха хир ду, хӀунда аьлча хӀора дийнахь и бехк деш цхьа нах бовла дела. ХӀинца вай дийцинарг хӀара вай къоман сингаттам хӀунда дела? ХӀара цхьа боьха хӀумаш йовла аьлла цара, къам бехк дина дела, цара бала чу беана дела, бала чу беача, уже йоӀе хьажа, йише хьажа, кхечуьнга хьажа. ХӀунда аьлча дуккха нах тӀем тӀехь белла, тӀемалой белла, церан йише хьажа везаш волу стаг ваша вац, кхиниг вац, дӀасабоьхна бу. ТӀаккха цхьайолу хӀумаш боьха хӀумаш яьржина, ас бакъ чу гӀо цхьа яздо хӀумаш шуьйцуш, боьрший те цхьа бац. ХӀунда аьлча сацо стаг хьал тиша долу дела. Ва, конечно, бехлур ду. Наха бехк дичи бен нохчийн гӀиллакх тӀехьалваьлла ма дац. ХӀунда аьлча вайн юкъехь яьсса хӀумаш елла-кх, и хӀума лела а ца деш. Цундела бехлуш ду-кх вай, мел долу. А, цхьа боьха ма ду, нохчаша цхьа ма динера, вовшах иштта вай дайша вара, вайн юкъехь дайша юкъехь елла, тахана яьсса хӀумаш ю. Церан дайша хила хир иштта яьсса. ХӀунда нормально дахар цо шен кӀант иштта баьсса кхиор вац. Яхь юьхь йолуш. Къоман мостагӀ кхуьур вац цунах. Вер вац, гӀазкхаш уллехь хӀоьттина, кхечун уллехь хӀоьттина, нохчий бойуш дина, дас-нанас кхиъ дахь. Абар дел аьлла, хӀара, балха хӀара боху, цӀа вел, цӀа хьаел. О, цӀа хьуьйтур ву. Машен ца хилча, мегар ву хьо. Вай хӀара хӀума леладойтина яц. А дуй цхьа? Я тиш машен, я цхьа къахьега оьцур ю ахь машен, я иштта цхьа мотт битина, хьийзина ца, де хьайн машен еш ю, хьайн къахьега эца. Но для этого шен бере дешийта веза хьуьжже дӀа ца луш. А до хьан бераш цхьамма Ӏамор ду аьлла, дӀаделча хьан юха кхано ваккхал, цуьнга ма бо хила ма дац. А хӀинца дӀахецна а хӀиттина юха, цара эскарца диканиг хилла боху. Хьо хӀинца цу деш ву. Иштта хьал ду вай. Вай пайда боцуш дер ду дер нохчий, мунда аьлча цхьа наха пайда боцуш, доккхуш хьадохьуш ду вай. Вай цхьа къонахой хилла дӀадоьлху, конечно, вай гӀиллакхаш хӀумаш мел дерг дӀакхехьа цхьа нах хилла, аккха дика хир ду. Яьсса хӀумаш сов йолли, аккха, конечно, тиша хир ду. Наха дӀакхехьаре тера хир ду, нехан кхетаме хьажа хир ду. Кхетаме дер. Ветеран, кхин цхьа хӀума олу дара ас дагадеанчара. Кхузахь ала-кх хьол неграшка, кхечу къомашка, шу аш хӀун гӀиллакхаш, хӀун лардан. Именно дуй, бусалба де дуьйцуш. Ӏаьржа верг цхьа а къасто оьшуш вац, бусалба хилчахьана бохуш, оьхуш бу шуна олуш маре. Шайна бух битина дела. Вай гӀиллакхаш дӀадаха, вайна юкъе сунна, Къоран бохуш, а хӀуманаш дуьйцуш, цара шайн зелёный свет хьаелла. А ду шуна иза. Аш шаьш кега а даш, юха а тӀекхаьчча а бала буй, да ваций, да дика эс ца хилий, тӀаьхьа да воцуш хьалакхуьйсуш бераш ду. Да тӀаьхьа волуш кхуьйсуш дерш ду. Но именно вай яра дуьйцуш долу я дин дуй, цо вай гӀиллакхаш, аса дин маттана вай гӀиллакхаш, вай Ӏедал дуьйцуш делахь, а хӀуманаш хиг децара шуна. А ду шуна аш дахьаш дерг. Цундела хьан метта буьйла, самадовла. Абу, балхара дӀа ма воккхур ву ахь со, ма боху цо. Ну, сан даг чуьра ахь ма дӀа воккхур вац, со вайгара ма. Хьасан, и ала дагадара дац доккхум. Просто ала, делда, дагадара дон доккхум дуй. Это фантастика. Просто дагадаар дац доккхум. Оццул чӀогӀа набитый ду-кх церан хӀума, представь. Видео хӀоттий аз, кес-кес хӀоттий шу шуна, между прочим, иштта. Вистхуьлуш цхьа, вистхуьлуш воцуш цхьа, юьйра, позанаш йолчуьнга. Иштта хӀоттий, я вай гӀиллакх хӀоттий. Анаос хӀоттий, дегастризация. Ахьмад-Хьаьжин тӀехь воцуш валан кхоьруш ву ша бохуш, дуй? Нах бу иштта. Эхь ца хеташ, цхьа массара хьалха и хьакхерташ дац, эхь, яхь, цу тӀехь воцуш валан кхоьруш ву ша боху. Дац. Мел эхь ду шун бац, борш доцуш пайда. Вот эцна нах ду кхара нохчийн пайда боцуш доккхуш. И нах буй, вот, нохчийн ша дац, ветеран. Цаьргал доккхуш ду. Представь, де, Ӏа а хайна цхьа сопляк ю, эцциге лерг тӀе мӀараш хьоькхуш Ӏаш. Ваша бохуш дац, хьо цу чу къамел дан шерга вари. Председатель российской армии, он, представь, де. Статья ю иза. Доккхум дац иза. Делан неӀалт хийла хьуна, хьо санна болчарна. 300 тысячи. Селхана Сомардин вийнарг виццина кхо, козёл. Соьга тохахьара цо телефон. Ассаламу алайкум, хьоме вежарий, йижарий, шуьца Мухьаммад ву, шуна со воккха стаг аьлла вевза. Тахана цхьа пациент. Пиришка ву. Свободный человек аьлла ник еш чувоьлла къамел деш ву иза радио Маршо чохь. Шен верриг ден ялта ю, тӀаккха царна сеттаг. Цу чохь къамел деш ву иза, цу чохь цо дин оскорблять до, къомана луьй, тӀаккха Российский Федераци юкъайогӀуш йолу вай арми юй, царна а луьй. Агрессивным действиям соседних государств нет оправданий. С этой патриот хилча, это смешно будет выглядеть. Оккупант, он говорит, ну, агрессия, хай, ма хай, он. ТӀаккха массарна а луьйш ву иза. Доцдийча полный гӀурт буьйцу ву хӀара нах. Вайн цаьрца телефон тур ю. Алло. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Со личный кремации сторонник ву. ХӀун деш ву, ваша, муха ву? Аш ву, дика ву. Хьийзам ца ло? Амин. Амин. Со-м маьрша нохчо вара, цӀера ву со, нохчо ву со. Мухьаммад ю хьуна сан цӀе. Радио Маршо олуш йолу тоба евза? Евза. Эс тоби чохь цхьа постоянно хуьлуш ма ву, эс тоби хьаша ву хьо ма-дарра дийча. Араваьлла со чуьра. Дукха хан ю хьо араваьлла? Цхьа масех дин дер ду. Ду. Иштта чохь волуш ахьа дина долу къамелаш дага ма догӀу хьуна, догӀий? Муха хӀуманаш дара уьш? Дукхахьолахь нохчийн хӀуманаш дуьйцуш, ваьлла со чуьра цхьа. Эла, лийча, со хӀунда лийча ву, со велча цхьаммо дӀакерчош, схьакерчош, мне это надо? Суна вообще хаза доцу хета стаг велча. Тем более са дӀагӀуш дан боху цара, а чалха дан хилла. Делахь, цигахь хӀуманаш дара хаьий хьуна. Если уголовный кодексе даьккхича, цигахь дискредитация вооружённых сил Российской Федерации цхьаъ дара хьуна цигахь, куьрца дин дийцира ахь, тӀаккха дин царна дона, нах управлять беш бу бера хьо цӀахь Россияхь. Кхечахьа, ишим шо ду вай. Аса ма хьоьга хӀун аьлла тоьхна шайн цхьа къамел, дина хьуна, хьан ма хаьа, хьуна доказывать деш со вуттар вац. Если хьуна еза, иза ишим хьаяхийта, сайн каналаш хиса, суна проблема яц. Израиль. Это? Ага, просто чу кхуьйсуш чу хьоьца связь, хьан телефон ма тоьхна аса. Виса, дела, хьайн са ден ханнара хир волуш саг ма вай, тӀаккха по-любому хьайн са тайпа тухум долуш саг а хир ву, тӀаккха сан нохчий ду вай. ТӀаккха и къамелаш дара бахьана, хьо динан лер бахьана, хьо къоман, къоме эскаран хьо лер бахьана, и хӀун бахьана дара, эр дарий ахь соьга? Со просто хьайн вуьйчунна тӀаьхьа варий ахь, кӀезиг ма хьо тӀе вар. Валлахь, дин бахьана ас лийна хӀума ма дац, цхьанна дин со цхьа а да оскорблять ца ву, наоборот, со чохь оскорблять ма де, хӀума ма де, со цхьа а дин хӀара хӀума дан дац, чохь цунна ма дац. Вай ца дина ас. Ну, хӀетахь дуьйна у меня всё это пошло отрицательную сторону. Иштта дийца стаг вац ас. Шу дойзе дийца, тема абсолютно открытую. Так хир вац аса. Все побаивались. Хабарца он вроде бы как и верующий, цхьа цӀера лелош хӀума ца ху, дӀавала, дӀавала, опасный стаг ву аьлла, и дарх суна хезча всю жизнь. Дела уже. ХӀинца гой хьуна, ахь ца дина боху, до этого ахь санна иштта олуш а, нах а хилла сан дац, оха телефон тоьхна, сан кхин къамел деш. Хьан цхьа сий тӀекхуьйтуш, хьоьца цхьа лараме вухуш вац хьуна со, дерг дуьйцуш ву хьуна со. ХӀокху цунах, но ахь дина и къамел. Исраил, хӀинца ас цхьа стаг вац, цхьана стеган цӀе яьккхина, и стаг суна дош ца хета, иза пайда боцу стаг ву аьлча, и сайн мнение хиларх, и стагана оскорбление ма ю и? Ю де, хьан свободное мнение бохуш. Свободный человек аьлла, никъина хьо чу валарх, хьо цхьа законна, тӀаккха конституци лелаш меттехь Ӏаш ма вай хьо, тӀаккха хьо динан луьйш ву чу вахана, эскаран луьйш ву хьо ма-дарра дийцича. ТӀаккха цхьа деш долу къамелана запись вырезка йина, хьо ца махкаш дона, хьо цӀе эскарах лаьцна боху аьлла, вайна дуьхьал а тур ду, украинцаш тур ду, там европейцаш тур ду. Хьо ца хаьа жимма вац хьо, Исраил. Суна меш дац, цхьа чурт цхьа колышка той вичча. Вуй воккха стаг бохуш, вуй а накъост. СМ чохь вуй. Рамс чохь вуй. Скоша удеш мукш пурошай катн макшу вуй. Ахьмад Хьажи но некъ буй, Дала гечдойла цунах, любойчунна олу, нохчочунна олу, Дала гечдойла аьлла, меттара дона, цхьа елла дона, актрисана элира ас, Дала гечдойла аьлла. Франция. И Ахьмад Хьажи некъ бу бохуш бу уьш, но. Дела Къуръано, Дела Къуръано, уьш дӀабойла дукха ма ю, Ахьмад Хьажи и некъ бу бохуш. Цу тӀера. Ахьмад Хьажа са начало 2000-х годах зачатие надо уничтожить, это ваххабизм бохуш къамел дара. ХӀара шайн цӀе уже даьсна, и ваххабизм, ахьли сунни, и салафизм тӀеховш Ӏаш ю вай. Люка, вай нет-нет, Дала гош байла алонца, Дала геш дайла ала, гош байла ала. А ма бохур, а цунна тӀера, если разница лахь. А хӀунца а гина йолу а видео чу а къамел динарг а воккха стаг ву бохуш, а варе а оккхуза. Я, ю, ю, дон, эц кханалам де, Ӏайдал хийца ма дел, дон, партия. Кхуза Европехь ву, Европехь ву, мичахь ву? Я, цӀахь ю, блядь. Дерг ду цӀахь. Кхуза чохь чат хӀума я ма ю цуьнан? И цхьа маша боху, цхьа чат ю моьттун церан. А, шаьш ма ю, бля, шайтӀанаш, бля, Ахьмад-Хьажи некъ бу бохуш, бля, Ахьмад-Хьажи некъ эр дуккха ма моьлуш, дӀабойла. И ваххабизми, салафизми, ахьли сунни ва жамаӀат бохуш. Иштта тӀехойшина Ӏаш ма йолуш, шаьш. Шайн цхьа новкъа дӀа ца юьлхуш дац, но. И суна вон даг ма догӀу суна, Кадыров Рамзан са, блядь. Бош стий йолчу, Ӏарбошна чӀагӀвитина, блядь. Нохчийн кӀант муха витта, тӀом, тӀом бан бохуш. Ай, цо шу тӀом, бизнес я хӀума хьаеллича дац, но шаьл недвижимость и Ӏарбо махкашка. ХӀинца и салафизми, ваххабизми, и ахьли сунни дӀа чу ечӀ Ӏаш йолуш. Суна ца ашу чӀо тамашийна нах йолуш. ЦӀернаш боху суна, суна цхьа надежда яра, всё-таки, но нохчий бу бохуш. Хорош вообще, блядь. Ха ма хаьа вайн, блядь, кхалам, блядь, цхьа кхиниг ма виъна, эс клан дӀа а яьккхина кадыровский. Партия политика поменялась, я, цхьа кхеча лакхбуьйлур бохуш. Кавказа мажнаш дӀайошур ю, шадерг дийр ду, просто хьавайтамо Москвара. Цхьаммо, бля, давай, сиха шайн мажнаш дӀаяьлча, оцу тӀехула бийцаш долуш дац, цхьа цӀогӀа кӀел, бля, мийра беттар бу шуна, кхана шу цхьаъ гохь, мажнаш йохуш аьлла. Сразу дӀайошуш ма яьккхай, просто цхьа эфираш йош. Ахьмад-Хьаьжин некъахь бу. Мичахь йош Ахьмад-Хьаьжин некъахь? Надо зачать и уничтожить ваххабизм бохуш. И ну, Ахьмад-Хьаьжа. Аша дон, эй, дон. Иза ваххабизм дӀаяьккхина цара, салафизм, иза Ӏалли сунни ва жамаӀат бохуш. И хӀумаш дӀа чу эцаш. Бусалба ду-кх тхан бохуш. Йош, бусалба йош. Ша вайган мелчан дехьа лелхаш, сехьа лелхаш, мел йош ю. Адам вара дарже гӀерташ, иза болх беш волу дика хан яра. Открыто первый тӀом дӀабаьлча кассеташ кхоьхьуьйтуш, аса вайн кассеташ яра. Всё равно кеста цӀа вогӀур ву шу ша, цунна хаа ма яра, цунна ваша иштта болх беш бара. Шена хьалхе тӀедуьйла бохуш. А иза второй, третий роль лелаш стаг вацара, хӀунда аьлча цо ша болх беш волу дуккха хан ю, цхьаберш хӀинца бен буьйрабелла бац, ша къахьоьгуш волу дуккха хан ю, некъа тӀехь ма бай цо. Ша хӀун дина оьшуш ву? Ӏовдал вац ша, хьекъал долуш ву. Дуккха нахана тӀехь, наха эгӀош. Къахьегна ша, а у него тоже первый роль езар цунна, первый роль езар цунна. Кхиниш бара ша хьоьгуш долу къа первый роль езаш. Ну, вайн первый тӀом балале къахьегнаш, цхьа шолгӀа тӀем тӀехь вообще близко бац. Къахьегна бариш, уьш шайн до первого февраля не пустили. ТӀаккха хӀокху хӀара туьллехьара, кӀадин некъ хир бара. Ну, адам вийна, хьавера это. Вийначарна дика хуур ду. ХӀунда аьлча адам, хӀокхарна юкъехь конкуренци яра, хӀокхара вовшийн яма дагӀар бара, кадаьлча, цара хӀорш бойур бара, хӀунда аьлча тоьллачеран некъ хир бара тхан Нохчийчохь. Тоьллачеран некъ буй. Со тоьлла, хӀинца со адамийн некъ бу-кх тахана аьлла дац, и халкъе хоьттуш дац, эс некъа тӀехь хир ву-кх. Ма хилла-кх ша. ХӀунда аьлча я за рулем. Тахана хӀара некъ бу, кхана кхин некъ хир бу. ХӀаъ, и некъаш, тоьллачу некъа тӀехь лела дезар ду-кх вай. ХӀунда аьлча под дудку каждого дуй. Вот иштта, тӀаккха къоман хӀума хьал дика хир дац, дика хир дац. ХӀунда аьлча дӀахӀоьттинчо шен го бийр бу, шен го. Шена безарг, ша аьлларг дийр дерг, ша дика ларвийр верг. ТӀаккха цунна гонахьа цхьаболу нах хӀитта а хӀиттина, хӀунда аьлча цунна гонахьа болчу шайна дика хӀума кхочур йолу дела, цара и ма дика ларбийр бу. Вот и ду-кх вайн, и ду-кх вайн некъаш, и некъаш хир ду-кх вайн даиман. Моя могушалла, старый. ГӀаскхаш ма беш бу. Эс гӀаскхаш саппар, дика ял тойт. Хаза баш ца олуьйту, я ви ца ца юьцу. Тоьллера, адам, я, буйцу хир бар тан. Адам тоьллера. Мелик адам я дехир. Адам вийна тан, адам цхьаммо юьцу вац, вац ца хаьа. Тан хӀара некъ буьйцу. И тоьллера, и вуьйцуш Ӏаш хир бар. Тан хӀара вуьйцуш беш буй. Цо вийна эс некъа тӀехь. А яхкана, иштта дуккха бухуш. ХӀимма да вер дика ца дуьсу тоьллера, хӀимма да вер некъа тӀехь. Дика ца дуьсу. Луьйр ву царна мел дика. ХӀунда цунна уллехь хиларш, эш вуй хи, сехьа бойлура. Цунна уллехь хӀиттина долу нохчий бойуш даьлла болу нах буй, я ма да, уллехь хӀиттина, нохчий бойуш даьлла, я ма да, ницкъ дӀаболийла ас аьлла, сехьа бойлура. Иза боху нохчий бойуш даьлла. Иштта хӀума цунах. ХӀунда аьлча хьо хьайн нийса некъа тӀехь, хьуна хьайн некъ къаста ца ло-кх хьоьга. ТӀаккха хьуна тахана хӀара некъ бу, хьуна кхана хӀара бу, не веза, эс некъа тӀехь дӀалелар ву-кх. Но нормальный пачхьалкхехь ши срок елла сабар делла, цуьнан тоьар хӀара некъ буй, хьо даржехь волчуьра бу некъ тоьар, ши срок далий, хьан некъ дӀабели. Иза кхин бу вай. Даиман цхьа некъ дӀакхоьхьуш дуй. Дохкуш дуй. Хватит уже. Кхиниг вайта веза. Кхечо муха бу хьовсий вай болх? А? Кхечо можешь гӀоли тахана уже могуш ца, кхиниг ца, цхьа кхиниг, цхьа могуш верг, экономикум йойуш верг вуй, цхьа экономист ву, шу ма даш. Не просто вайн цхьа военный часть еш верг. Завод, фабрик ялли эр дерг вари вай, завод, фабрик яллари вай. ХӀара военный часть оьшуш яц. Туьар ду маьждигаш 1500 дина вай, дина хӀинца вай завод, фабрикаш яллари эр верг везар суна. Маьждигаш тоьуш дуй ду. Шаьш йина вай хӀума дина. КхидӀа аьлла дац. Ну, хватит, значит, цхьа тӀеман хӀумаш ца дуьйцуша, маьрша къам дахийтур долу стаг веза. Вот и неӀ боло беза хӀинца кхидӀа, хватит. А хӀорш и неӀ тӀе дӀаболу ярча бац. И маьждигаш, Украини, хӀари, важи, изи, бохуш дуй. Уьш кхин неӀ хьовсий вай, может, адаман кхетча, реза хир бу аьлла хета суна нах. Кхана шен ма бохкуш стаг, мала хазахета бан ву, тахана шен дам доцу, цӀа хьависначу цхьа хӀума. Дома ма дац, ба боху ма бац. Дешчий, вахчий бохуш. ХӀунда аьлча видит, безысходность, цхьа вариант ца го церан. Но и цхьа шанс гучуяьлча, сабар дел хӀара дерг, хӀокхо вайн гӀо дийр ду аьлча, но оцунга хьара кхаж тасийш хир ма яц, оцунга тосуьйтур ма бац. ХӀунда аьлча дӀавала ма везара вай. Иштта адаман цхьа адам муха даха деза гайта, цхьа вариант дита езара, дахалой, кхечу кепара дахалой, хӀа, гойтур яц де. Цундела хӀара воккха стаг хӀара окху чохь балтат беш, Ӏийр бу-кх. Суьйре дика хуьлда шу, маршалла ду шу, хезаш вуй со? Дела веза, ма хезаш ву. Ой, маршалла. Да, ветеран, юха-юха дуьйцу вай иза, дийца дийш ду иза, дийнахь иттаза дуьйцуш, дийца дийш ду иза. Цкъа вай нохчийн къам юьхьӀаьржа хаьттина дац, шен нохчалле тӀехь лелачу хенахь. Цхьана меттехь шен нохчийн хӀума хьалха а даьккхина, адамалла ю иза. И адамалла, цхьаммо тайча, хӀан-хӀа, адамалла шайн ца еза бохуш, цхьа стаг вац оха дуьнен чохь. Адамалла массарна а еза, акхарошна а еза. И адамалла нохчашкахь гуттар а хилла а ю иза. Эцу тӀехь вайна юьхькӀам а хилла. Сибрех дахча а адамалла а йолуш дац, вешан нохчалле тӀехь чекхдевлла вай. СССР йолчу хенахь вешан адамалле тӀехь чекхдевлла вай, нах хилла вайх. Вайх безаш нах бара. И адамалла цхьамме дас дӀатиттина а яц. Лулахой безаш бара вайх, нехан нах безаш бара вайх. Тахана вешан и хӀара хӀумаш кега а ца деш, вовшийн яппарш а ца етташ, вовшийн чучча а ца гӀерташ, хӀума даккха а ца гӀерташ, дац, мостагӀий шорта бу вай а, дац, хӀума даккха а, ала а, човхо а шорта бу вай мостагӀий. Цаьрга ца олуш вовшийн юккъехь хила ма-дезара, вайна юккъе питана доьллина, и питана вайна юккъехь чекх а дели, ка а дели церан, эцу муьжгаший чӀогӀа ка даьлла, эцу хӀуманна тӀехь. И тахана а дац, эца ву гӀерташ, цхьана бу, вукхара ву гӀерташ, важа нах бу, вукхара ву гӀерташ, вуьш бу. ХӀун яхь дина теченеш ю дӀайоьлхуш дац. Цхьа хӀума доцург ду, а и нохчалла цхьаъ бай дуй иза? Дера дац. Суна-м ца гина и цхьа нохчалла бай. ДӀо имам Шамил волуш дуьйна дӀа дац вайна юккъе яра питанаш далийна дац, эцу хенахь дуьйна дӀа дац, кхин юьхькӀам ца хуьлуш хьадохуш ду вай, и хӀинццалц хьадаьхкина а ду вай, эцу хӀуманна тӀехь дац, оцо предать дина бахьана долуш дац, оцо хӀаллакдеш. Цул тӀаьхьа СССР ву хӀаллакдеш, вукхара хӀаллакдеш а дац, иштта дойуш хьадолуш ду вай. И тахана, и лай амале а хиттина, и нохчалла бохуш долу хӀума дӀа а теттина, хӀума доцург хилийкх вайх. И всё равно мел чӀогӀа дийцчи, мел кӀоргера дийцчи дац, хан-зама еха ю, нохчий боцуш дац хӀокху дуьнен чохь. Нохчий бу бохуш, мотт буьйцуш берш бу шорта, иза а хаьа вайна. Ну, нохчий боцуш а дац. И нохчий, шайн нохчалла бохург дац, юьхькӀам хир болуш бу. Хилла бу хӀинццалц, хир а бу. Мел бӀо тӀебеачи, мел чӀогӀа вониг тӀедеачи, мел чӀогӀа кӀоргера вониг, аса Дала вайна тӀедаийтчи а дац, и Делера ду бохуш дац, делха а ца доьлхуш, кӀезий а ца хуьлуш, лайш а ца хуьлуш, йохка а ца луш, хьадаьхкина нах ду вай, а тахана шадерг хийцаделла, кхечу агӀор даьлла. ТӀаккха тахана а массаьрга а, сахенара болчаьрга а, баккхийчаьрга боху, и шайн нохчалла, и шайн берашна мукъане дийцахьара аша, шайн кертахь дийцахьара аша, шайн чохь леладахьара аша, нехан нахана юккъе девлча а леладахьара аша, тхо хӀорш дуй, вуьш дуй ца бохуш, кураллаш а ца етташ, шайн нохчалла, адамалла шайн Дала елла йолу, цу тӀехь шу чекхдевллаш дац, шу вара да санна юьхькӀам болуш, бийца нах болуш хир бара кхана вай бераш, берийн бераш. Иштта сайна хетало бохург ду сан иза, дац, ветерана гуттара а и дуьйцуш ву, дийца дезаш ду дийнахь иттаза. Массара а дуьйцу оха чохь. ХӀума дезаш ву, иза нохчийн хӀуманна тӀехӀоьттина а ву. Оха чохь цхьа а вац, цхьаьнций девда гӀерташ, цхьаьнний керта гӀерташ, цхьаьнгге хӀума бохуш вац. Шайн нохчалла дезаш бу, эцу хӀуманна тӀехь латта гӀерташ бу. Ахьа хӀара мегар дуй, хьо ву юй бохуш дац, и хӀумаш дац, оцу чохь дуьйцуш дац. И цхьа нохчашкахь хила ма-дезара хӀума а ду, меттах боху, чам боццуш довла, оьгӀаз довла. Вай, всё равно дац, юьхькӀам ца хуьлу вайн цу хӀуманна тӀехь. Муьжгийн бераш бац вайх. Я Ӏаьрбой бераш бац, цхьа а вац вайх, вешан таханлерчу дийнахь дац. Аша гӀерна мер ду, дера бу-кх хӀунда аьлла. Дера вац хӀонний Ӏам, цхьаьллиг цхьаъ Ӏам дац. Я Европехь ца беш, Западехь ца беш, я Азехь ца беш, я догӀу ву иза, Дубай, Мубай, Ӏаьрбой Ӏаш болу. Цигахь ца веш цхьаьллиг цхьаъ вайх дац. Вай лахийш ю бохуш дац, вайн тӀехь шайн луъург лелош лелаш бу. Цундела вай декъа а декъа дац. Вай декъийтина-кх вай ваьш. ХӀун муха декъийтина вай? Вешан нохчаллий тӀера доьхний дела. Суна иштта го-кх иза. Суна иштта го иза, нохчаллий тӀера вай доха ца доьхнехь дац, тахана кӀентий долуш, нах долуш, вай зударий сий тӀе гӀерташ стаг воцуш хир дара шуна вай. Тахана мел йолу агӀо иштта нисделлера, Дала мукъалахь, кхана Ӏуьйранна вайна юккъехь барт хир ма бу вай нохчийн хӀуманна тӀе дагӀахь. Адамалла ю иза. И Делера бакъдерг ду иза. И цхьанхьа а хуур дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ва Дела реза хуьлда, цхьа воккханиг вистхуьлуш хилча. Вахархо, марша вогӀийла. Муха могушалла, вахархо. Хазаза дика хан ма йо, сингаттам болуш хӀума-м дац. Ма Дала везийла, бац, цхьа дика во вац, дика ву тахана, Делан къинхетам бу. Во вац. Во вац. ДӀаяьлли прогресс, всё уже, лечение хӀума. Да, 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 иштта мела меттавали. Ца дац капельница, ма, хӀуна хӀостал ду сер. Дика меттавали, ца. Дала эзар бала ваьлла хир. Воккханиг вистхуьлуш хилча, хӀинца хьо вистхуьлу, со вистхуьлу, вайна баккхий ма бай. Вайшинна йоккха разница яц. Вайна баккхийнаш бу. Вистхуьлуш хӀума дуьйцуш хилча, нохчийн хӀума дуьйцуш хилча. ТӀаккха цхьаболчо сразу ца лаца, хӀунда цхьа резко хила, жар хила там бу, хьацар кхета, дагар хир ду, да цхьа резко йоккхар ма лар доцург дуьйцу. Но ладугӀуш, нохчо валахь, иштта потихоньку, цхьамма дийца ца дича, нахана хаа ма ца хаьий. Цундела цхьа баккхийнаш вистхуьлуш хилча, ас кхуза хьавеача аьлла-кх. Маьждигашкахь ховш бетта, цигахь нохчалла юьйцур яц аьлла, юьйцур яц, суна хаьа де. Именно нохчо вовшах кхетчехь бен, нохчийн хӀума дуьйцур дац. Нохчо вовшах кхетча, шайн нохчийн хӀума дийца вовшах бетталуш болу нохчий буй, цара шайниг дуьйцур ду, аса юха-юха, и 23 февраль хьахор ду, кхиниг хьахор ду. Нохчийн къам хӀинца хьийзийнарий хьахор ду. Жимниг ваха баккхийчара цара шайна дагабохуш болу, ши тӀом дӀабаьлла. Дуьйцур ду ахь жимниг циге ваха. Цунна хуур ду кхин баьллий, хӀун хилла, цул хьалха хӀун хилла, Сибрехь биггий хуур ду. ХӀунда аьлча нохчаша дуьйцур ду шайн хӀума. Хьо маьждиге вахча, и хӀумаш хьуна цигахь цхьаммо, и хьалхаваьлла волу стаг варий, Ӏарбочун, туркочун хьан истори, хьан къам, цунна хӀума хаа ма ца хаьа. Цо хьуна хӀун дуьйцур ду? Иштта Ӏарбийн тӀулгана вахьа теша иштта. Хьан везаш ву хьуна, хьо мела хир бу хьуна, цигахь гур еш хир бу хьуна, и хӀумаш дуьйцур ду цо хьоьга, туьйранаш дуьйцур ду. Но хьо нохчий дог кхетта болуш волу стаг варий, цо, сабба Далла нохчи ву. Вай нохчий хӀокхуза гӀедабе дац, вай барт хила деза. Лелорш, баритлуш вай ву хӀума. Вай кхаьрда тӀелаьцна ду шуна бохуш, цхьа нохчийн хӀума дуьйцур ду цигахь. ТӀаккха, соответственно, вай Сибрехь дигги, диг вай тӀела вай эхь ма ду, вовшах дуьйцу, хӀара мел вера Палестинчу вовшах етталуш ю. Вай нах дац, вай дайш бац, вай дай-наной бац цигахь хиллаш. Вай гергара бац шелон мацалла беллаш. Бохуш нохчаш вовшах кхетча дуьйцур дерг и ду. Цундела сайга аьлла, маьждигехь вовшах бетталуш болу нах буй, цара и дуьйцур дац. Цара, между прочим, дуьйцу цара иштта, нохчий иштта хьахош. Но Палестин дукха юьйцу цара нохчийн хӀума дала. ХӀаъ, суна Палестин юьйцу. Ас шуьца цхьацца язъеш берш цхьа нохчийн хӀума ца хуьлуш, Палестине, бусулба динне, жуьгтий уьш хьакхавоьйту соьга. Шайна просто цхьа эхь хӀунда ца хетий олу йоккхаьрга. Ас бахьа волу аьлча, ас нохчийн хӀуманна вогӀур волу стаг вац, хӀунда аьлча цунна вообще бала а бац. Ну, цхьа нохчи ву бохуш, делаш бу иза. Ну, нохчийн хӀуманна сагатдеш, шен ницкъ бийр болуш нах бац уьш. Цундела нохчий вовшах кхета деза, кхузахь кхе, ахь вай вовшах кхетий, хьо хӀара вуй, са вуй бохур дац, хӀунда аьлча вай хьалхадаьккхинарг нохчийн хӀума хир ду. Объединяющий хир ду и. А вай нохчийн хӀума кӀел а дитина, кхин хӀума хьалхадаьккхина, цундела барт ца хуьлу. И нохчи ву боху, гуй ша, нохчи ву шуна ша боху. Шен хӀума дера, ден хӀума дезаш ву шуна боху. Хьо вен везий, хӀара везий, ахьа и вийча, хьо моццина меттана нохчо дӀакхе дера вац. И муьйр вац. Хьо вуй дӀакхехьа, дера вац, хьуна довза ма ца дуьйцу. Хьо вехчо, цхьаммо, туркочо, Ӏарбочо, нохчо дуьйцуш ма яц. Иштта ду кхара дуй. Аса кхечара шим кхам дуьйцуш, хӀокху кӀорда а ду, аса дуккха хӀун дуьйцу, со кӀордийнаш хир бу, кхинаш хир бу, но. Кхечара а дийца деза вай, баккхийна хьекъал долуш нах бу вай, хьо ледара стаг ву, хьо Ӏовдал ву, я хьуна хӀума ца хаьа аьлча, мел некъ хьоьца къийса хӀуттур ма вай, делха, делха. Дийца деза, ахьа кхечо, аса, вукхара бац иза. Эццал чӀогӀа нах бел, хьекъал долуш делха, ала деза, и хьекъал дӀалачкъийна дита дезаш ма дац, и майралла доьналла. И летарца ма яц, и майралла доьналла. Кхечу хӀуманна тӀехь гайталуш ма ю. Къоман пайденна, именно тӀем тӀехь хила веш ма вац. Уьш хилча, тӀом бер бац. ХӀунда аьлча хьан экономика, хьан ма арми хилча, шо да, хьан тӀом бан безар, хӀокху аьлла, тӀом буьйцу, тӀом, тӀом, тӀом. ТӀом бан безар, джихад дерг. Конечно, ахь цунах вайн хилла гуш ду-кх вай. Вели со. Ветеран, тахана вай дай, вай вари даш, вайга хьаделларг. Цу тӀе чекхдолу доьналла тоьахьара бохуш дашкаш ду. Тахана вай эр ца дийцахь, вай дӀадевлча, вай тӀаьхье санна, тӀаьхьено, хьалан Дала ма пайда боцуш нах хилла кхоьруш, я хӀуманаш дийца а ца дуьйцуш, окху бидал юкъа дахтинкх цара бохуш ду, беркаш даха, меттиг букъ буьтуш. ХӀума дац, Абак, и шайга нохчалла хьакхо ду, нах ца хилла, дукха цхьа яхь-юхь йолуш волу стаг ву, шен ца девзаш. Ва шен, шайн да ца хилла шен хьакхо, я лулар ца хилла шен, хьакхо динехь шен хууш хир ма дара, цхьа нахана тӀе юккъе кхаьчча, я гуьрши арбоша кхаьчча. Хьан дийца аьлча, дийца хӀума хир дац, цхьа доьналла долчу, хьо нохчо ву, хьо ледара палма бу, хьо ма вац нохчо, хьайн тӀехь хӀун ю хьажахь? Хьан ведде хьажахь, ша вуй гуьржи ву хьуна ша. Ша хьажахь цхьа яхь бан ма бай, аьр ма дай. ТӀаккха цхьа яхь йолчун эхь делахь, шега хьакхо ду, я шайн дайша ца хилла, я лулахь ца велла шен, ду цхьа, ойла ма вай таг. Цхьа воккхачунна делахь ша иштта тахана хӀокху хьал тӀехь хӀунда ду те, гӀийла хӀунда ду те, я да гӀийла хила хуьлу, я дешийта ницкъ хуьлу ца хуьлу, цхьа таг ойла ма вай. ХӀокху хьал тӀехь хӀунда ду аьлла. ТӀаккха тахана вай къам хӀокху хьал тӀехь хӀунда ду аьлла. Не просто цхьамма ша таг со, хӀунда Ӏаш уьш ду. Вай къам хӀокху хьал тӀехь хӀунда ду аьлла, ойла ян езаш ма яй вай. ХӀунда ду? Цхьа нах дало дела, цхьаболу нах таппел Ӏад-Ӏад эр йист бойла хьежа а хьуьйсуш, цхьаболу нах шен аьтто лоьху дела. Иштта ду-кх, цхьаболу нах, дукхахболу нах и харц луш верг саца ца вара, шен доьзал саца ца вара. Хьал, къоман хьал ма ду, цундела ма ду и хьал. Ну, тахана вайна гуш долу сурт кхин хӀума децахь, уже почти цхьа веке хьал, больше половина века кху чу Ӏаш, вайна хьаделларг, дӀаделла вай тахана дӀалуш децахь, бакъдерг дуьйцуш децахь, кхарна вай дӀадевлча, вай тӀаьхьено боккха болу, бехк бу-кх боккха болу. Хьажа, ца дийцина-кх тхоьга аьлла. Цхьа бахьанаш ца лелийча, довла ма ца довлий вай, тахана вайгахь я телевидени а яц, я мохк бац, Ӏедал, цхьа а хӀума дац вайгахь. Аренца Ӏаш ду вай, массо а маьӀне дӀаса а кхиссина. Тахана уггар вайна, уггар оьшуш метте, шен дерг меттахӀотта, шен дерг лардан гӀерташ, хила дезаш дерг, вай цхьа милла шу а ца ховш, хӀун ду а ца ховш йолу, церан дерг хьаэцна, цунна тӀе цу тӀе даха ховш гӀерташ. Иза цхьанна агӀор нийса ца хета, суна а ца хета, аса тахана кху чохь вистхуьлуш, суна цхьа а ца ваьлла, иза нийса ду олуш. Вай кхин дац ца-кх вай тахана хӀун дагадо вай? Оццул вай санна декъаза, вай санна декъаза долуш, суна-м ца хадала кху цхьа а къам. Уггар декъаза ду аьлларг а, массо а метте шайн дерг меттахӀотто гӀерташ даркаш ду, а вай вовшах оккхуза кортош даха гӀерташ ду, бакъдерг дӀадуьйцуш хилча. Хьайн варидаш лелийначунна тӀе хьан вола аьлча, хьан корта баккха гӀерташ хилла-кх, а дукха доккха хӀума. ХӀун дӀовш даина техьа царна? Финик кхаьллина, я эмкал чич мелла, метта богӀу бецар техьа ду. Абат, Дала мукъалахь, диканиг хир ду, вониг, дукха ган а гина вайна, вочу хӀуманна тӀехь, далахь, вон хӀума диъчи а тӀе, и термер вониг а, наха ловр доцуш долу, нехан наха а ловр доцуш долу хӀума лалайна вай, юха а повторяться до ас. Мел хала хӀуманаш хилчи, сагӀанаш доьхуш ца лелла вай, Далла цхьана агӀо юьхькӀам беш чекхдаьхна вай, хӀунда даьхна? Вешан нохчий долун дела, нохчалла долун дела, нохчалла хьалха а даьккхина, и адамалла бохуш долу хӀуманна тӀехь хьа дац. Первый тӀом бохуш юьхькӀам хилира вайна, оха дуьненна хьалха хилира вайна иза. ТӀаккха и СССР йолчу хенахь, бывший СССР йоккха ю-кх, йоккха государство яра-кх иза. Цигахь массарна хьалха, узбекашна хьалха, казахашна хьалха, таджикашна хьалха, литовцашна хьалха, любой къоман хьалха дац юьхькӀам бохуш хьадаьхкина нах ду вай. Чекхдевлла вай, вешан нохчий долун дела, иза нохчаллин тӀехь. И шуна дагадогӀу, юха дийца деза и хӀума дац. И первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и кхахьпанаш, и мичара евлла а ца хууш, хьенан хӀун ю а ца хууш, и хӀумаш яц, а цара и хӀумаш лелош, важа хӀумаш лелош, эца гӀазкхий, муьжгий, царна дезаш дерг лелош, чам боццуш даьккхира цара, борш доццуш даьккхира цара. Адама шайн ков-керт нисдан гӀерташ, шайн чохь долу хӀума нисдан гӀерташ дохкуш, цхьа а бала а бацара адамийн, хӀунда аьлча бежанаш девллачара цӀа оьхуш бара. Ков-керт тиша дара, кертахь даьхни дацара, хӀума дацара, къухха дара даьлла, шайга йохийна яра керташ, цӀенош хӀаллакдина дара. Ярташ охьаэттира хӀара тӀехь. Ша йига мусар яра, хьаннаш ягийна яра, дуккхаш дацара, ирзонаш дацара, ягийна яра ша йига. И нах иштта халчохь бохкуш, шайн кертахь бохкуш болу. Эца наха и хӀумаш кегийна, кегийна дац, иза муьжгаш лууш дерг ша дерг дан а дина, тӀаккха шуна дагадаа деза, 2000-й годехь дац, кхин грамм эхь ца хеташ а дац. Иза беса йисти, хули йисти, орган йисти, Мартан тӀера хи тӀехь, и мел долу хиш дӀа а лаьцна, и шайн мажош вахьа а кхиссина, Европе, евда хьа а яьккхина. ХӀинца юханехь шайн берашка а мажош дӀа а хецийтина, дац шаьш мажош дӀа а хецна, цхьа нах хилла, и вай къам дохка а доьхкина, Европа мел юй, Запад мел юй, хьа а яьккхина, и хӀумаш дац, кхин юьхькӀам беш а бац, нохчалла бохуш долу хӀума дуй, и Ӏаддита дезара, шаьш арабаьккхина болу некъ хӀун ду хаа дезара. Вайна хаа деза эца хӀумаш вай боьхкина болу мохк. Вайна хаа деза, в первую очередь, уьш бу вай мо доьхкинарш. Эца муьжгаш боьхкинарш уьш бу. Рамзан вац и, Рамзане меттиг еш бара уьш. Ну, Рамзане меттиг царна лур яц, уьш нах боций хаьа, уьш йохкийна хӀумаш юй хаьа. Рамзан, Рамзан бохуш дац, и уьйчу Ӏаш бу Рамзан, ша дамадар бакъ дац, ша пехотинец ву бах, цхьа проблема яц бах, а хӀокхара ма ца бакъ, уьш тахана пасей чу а боьлла гӀазкхий куьг лоций дац. ГӀазкхий куьг лаьцна дац, и маж кусок йина вир, хьо и чохь хьан признать вийр ву. Хьо нохчийн къам юха бехдеш вац хьо, а? Закаев хьо вац. Шу ши, шуьга масеги бахшина дац, шу шен диш ма ду тхан мохк боьхкинарш. Шу ма дуй ву, сволочи, шуна хӀун ала деза, а? Шу хӀу, шуна, аша бохучун тӀаьхьа а хӀоьттина лела веза, селхана тхо доьхкина долу дац, аша тахана духкур дац, дера духкур ду, тахана а дохка а доьхкина тхо дац, аса гӀазкхий куьйгаш а лаьцна, церан бохучун тӀера шег лева, право ца йоккхуш дац, хьо Европе шу хьадаьхкина мел хан ю? 25 шо минимум ду, аша хӀун дина аша? А? Шу пасехь признать дийр ду. Шу хӀун ю, тхан къоман тӀе а хӀиттина лела? А? Шу хӀун нах ду дац? И тӀаккха и шаьш иштта ду, тӀаккха ду, нохчаш дац, шаьш хӀума ду боху, шаьш ду, шаьш историк ду боху, шаьш историк дац. Шу я Европе, я Западе. Шу пасехь ду, гӀазкхиш дуьгур. Кхана через унитаз мыться, шу шайн гӀуллакх чекхдайна. Шу нохчий къа ду тхо, нохчий демократ хӀун до шу пасехь? А? Иза гӀерташ, нохчий, сволочи. Да, ма дийца ду вакхара, Ӏад ду, кхидерг ду вакхара дац, эцу чохь берш сатанисташ бу ду, кхидерг хьакхаьчна ца олуш хӀума дан а дац. ЦӀахь болчаьрца дац чагатарга, царна дац шайн связи буьйруш дац, шайн хӀун дан деза, дийца а дуьйцуш дац. Шу хӀун нах ю? Шуьга бахшина массаьрга дац, шу хӀун нах ю? Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ йоцуш, шуьга Европа еш, я Запад еш, мила веш шуьга? Я цӀахь берш беш шуьга? Я гӀазкхий беш шуьга? Шуьга цхьаллиг цхьаъ ца вешина. Вешина вац шуна. Тхо шуьга дешаш ца хилча, шуьга мила вешина ву? А? Тхо ма дуй нохчийн къам. Тхо ма дуй дуьххьара тӀом баьккхинарш. Тхо ма дуй, шу до юьйле лелаш хенахь. ЖӀарш шаьш ма яра йолу. Шайн луъче дахкийла шу. Сардам бац шуна, шен луъче валийла боху, дика хӀума ду шуна. Цо, ас хӀинца аьлларг иштта, Дагестан хьадуьйла доьлхуш ду аьлла. Ахь хӀокхеран ца боьлхийла дацара, хӀунда аьлча вукхо хӀинцца шуна оьшург да деш, цхьанна лел ду вай ду, шуьга ахча ма а яккхуьйтуш, аьлла. А нах вуй хӀара бераш вуй, цхьа первый тӀем тӀехь тӀом бина а воцуш, хӀара хьалаболчаьрга использовать ма бина, тахана Францехь хиъна Ӏаш верг ву соьца. ТӀаккха тхан юкъера цхьа накъост ву. ЖамаӀат ю хӀокхо юьйцучул хӀара. Тхан юьртара жамаӀат чӀогӀа яра бохуш. Францехь ву. Цо жамаӀатехь камаӀат аьлла цо. КамаӀат, ка йолчуш. Иза ямада вара виг вайна, вац и накъост. Цо хӀара Дагестан чу доьлхуча ма вон, аьллера цаьрга, ма вон. Нохчий ца бахча меттиг ма яцара, хӀунда аьлча хӀинццалц шайн цхьаьна чохь бизнес еш, дел ма бара. Цо цаьрга ма волуш аьллера. Иштта нах буй ца боьлхуш, Ӏад тӀенехьа. Тахана дарже ваха гӀерташ волу стаг ву, ша Ӏедде ваха, ша хӀара важа бохуш волу стаг, конституци ягош. Вот цо хьадуьйла аьлла, цунна цхьа Дагестан чу лелха, вай цунна хилларг хууш ду. Но и пекъара, уьш цхьа пекъар вара кхин, действительно. Цо жамаӀатехь камаӀат аьллера. ГӀазкхаша аьлча, ямада аьлча, иза дӀавига, кхин цхьа накъост дӀавига, вац уьш, дуккха хан уьш. Эхаш вахала дӀавига, вац уьш. Воккха ши стаг вара уьш. Хьо некъа тӀехь араваьлла. С самого начала хьо некъа тӀехь араваьлла лелла ши кӀант вара уьш, вац уьш. Эза бацара хӀорш Дагестан чу лелхар, цунах зулам. Цо аьлла, камаӀат аьлла тӀе жамаӀатехь. ХӀунда аьлча цара лелош дерг гуш. И хӀунда кхойн? ХӀара и иштта Дела хуьлуьйтур хир долуш ду шуна, хӀунда аьлча вай къам управлять дан хӀуманна тӀехьега и нах бош бу, церан вай къомаца хӀума а дац, вай ца кхетий, вай иштта даима терпилаш хилла. Кхин цхьа тӀом бер бу шуна, вай кхета ца кхетахь, хӀунда аьлча вай использовать. Юха цӀера нохчий арабо, юха доькъар ду шуна цара, вовшийн юха майраллаш къуьйсур ю шуна цара, хьо мича вуй, со мича вуй бохуш, хьо сурт даийти, иштта лелар ду-кх вай. Вовшийн къуьйсуш ду, цхьа шина Ӏан муха хуьлу, лата гӀерташ хуьлу, жӀаьла тӀедетташ, я да йо ди, жима дехьа юха лата гӀерташ, жӀаьла тӀедетташ ду, цунах я да йо юха лата гӀерташ. Вовшийн леташ, но жӀаьла ду я цунах йотӀаш. Иштта лелар ду-кх вай. Ветеран да доху дон иза. И шариатский гвардиш кхоьллий кхара, тӀаккха хӀунех дина кхоьллий цхьа, вай юьртахьа, цхьа бывший суд Ӏала, цигахь цхьа судить деш, цхьа хӀунех дина тӀарикъат яра церан, цхьа Ӏем яра иза. И нах цигахь мел берш вайн дагабогӀуш бу уьш, дац, каждый шен юьртахь бара уьш, бывший ментиш я, бывший цхьа жоьлкаш яра цигахь, шариатский гвардишкахь. Цхьа бож боцуш бевлла, чам боцуш бевлла, до, зударшка гӀерташ, тӀаккха до шен сакъера араваьлларг, и снимать веш, цуьнгара ахчанаш дохуш. Цхьа божаш мел доцуш долу хӀумаш лелош дац, эцу наха дац, шариатский гварди ю бохуш берш бац. ХӀорш хила ма беззара, кӀентий хила безаш болу хӀорш а дац, шариат хилча дац, бусулба хила безаш бу, бу. Тай бусулба, и хӀума деза хила дезаш дуй, и ду, шаьш ма бах, массара а ма бац. Цаьрга деза ду. Вай тӀе деза хилча дац, оццул бош долуш. И нах сайн гинчу хенахь дац, эцу кепара уьш гуш дац, чӀогӀа, термер дога ца етар. Да хуьлийла дац, иштта дац, и барш доцург, и хуьлийла дац, и динехь хӀетте-ветте догӀуш а дац, иза цхьанне а агӀо дац, йоккха бац, иза хӀуманна тӀехь. Суна и деза а ца дезира. ЧӀогӀа новкъа дара. Бакъ ду, иштта тӀехӀоттаделла хӀума хилча дац, цаьрга мер тӀе мара а хӀоттош, йист а яккхар, къамел дац цу тӀехь. И оццул настолько боьхамаш яра уьш дац, и цхьа каждый раз цхьа Ӏитталуш бацара, Ӏоттавелча дац, и цӀахь берш чӀогӀа реза бацара, керта дарар буй, оьзда бер буй бохуш дац. Хала бара и нах дац, ла, и цу юха дуьйцу ас, и уццул дац шаьш нах ду бохуш, лелла болу дац, и мажош ваха а кхиссина, шуна ца гина хир ю, и суна-м гина иза дац, аса хули йистехь, беса йистехь, цара ваха кхиссина, и мажош гина ву-кх со. Кенги гӀара шу, Европе хьаяьхка йолуш, 25 шо хан ма ду уьш бевдда хьабаьхкина. Да хӀинца хьанехь жим, тхо преследовать деш ду, къемат де аьлла, белха а билхина дац эс Европина, и царна интервьюш луш дац, и цхьа дешёвый дац. А раз цала чу са йоккхана, хӀинца юха дац, дел ма вац, эс кож бохур бац, эс это и ши бохуш дац, хьанехь Европе ваха, нохринга, цхьа нах хила кхара дац. Тахана ю, цхьа жима чу са ма декънехь. Эц Европехь дац, и концерташ лехьош, и гумпомаш, и цигахь и копейкаш лехьош, да, и яамаш лехьош. Специально, да, чу дӀахӀиттийна, да, шкафаш хир яра он церан консерваш чу дӀахӀиттош, да. Шайн луш ахча долуш, делла кехаш долуш, всё равно кехаш деш шайн дац, и гумпомаш хьалехьош, уьш тӀаккха юха догӀу Ӏаьрбош, африканцаш дац, дӀа а юхкуш, тӀаккха и берийн ахча иштта дац, вовшах а детташ, да, цӀе а оьхуш, цӀенош деш, ший а бохуш. Да, а хӀорш муьлш бу ца хаьа цӀахь болчу? А? ХӀорш хӀун ю ца хаьа цӀахь болчу? ХӀокхара хӀун леладо ца хаьа? ТӀаккха хӀинца Европе хӀинца тахана жима капек хӀума, копар кесто еле а кхаьна, баппиш деле, хӀокхеран бераш кхеби, хӀокхеран бераш кхабар совнах дац, эшахь деша а догӀуьйтуш, кхидерг а деш, накъосталла ди, хӀорш хӀинца бераш а бац цара. ХӀорш хӀинца юха шариӀат дезаш бу хӀорш дац. Вай хӀинца ма ду иза, 97-й годехь ас шариӀат хӀоттийна, цхьана а доцуш долу. Шуна свобода а елла, маршо а елла ас тхан къомо дац. Аша динарг гуш ма ду тхуна тхайн тӀехь. Аша тхо дуьненна хьалха юьхьӀаьржа ма хӀиттийна. Варш еш ма дара долу. Цундела олу шуьга дац, хӀокху 30 шарахь шаьш динарг гайтийша цхьа юьхькӀам болуш. Цхьана а меттехь дац гӀазкхашна аша елла интервью, я муьжгашна елла интервью, западина елла интервью. ХӀокху ветеранс ма-аллара, шаьш цхьа оза арадевлла нохчийн къоман дуьхьа, цу Европехь маьрша ду шу, гайтийша, цхьа меттиг гайтийша шаьш. Дина гайтийша, а? Шам йири ваша дац, сардини важни. Мичахь хьанна дина аша дац? ХӀу 23 февраля ара а девлла дац? Митингаш еш, мичахь ду шу? А? До первый тӀом вай выиграть бина и де даздеш. Юха и тӀаккха важа де даздеш. Важа де вай конституци тӀеэцна де даздеш. Вай Ӏедал дӀахӀоьттина и меттиг язъеш. А? Мичахь ду шу? Шу цхьана а меттехь дац. Шух вешан стаг вац, я вешар вац. Дуьйцур дуй теша аша? Дуьйцур ду. Ма дийцийтийша аша тахана. Ма дийцийтийша. Дика ду-кх аса йолуш дац. Цхьаъ воцуш ма дика ду вара да, дукха ду тхо. Шуна ца хаьа хӀинца. Ну, шу юьйцур ма йогӀу. Эца Европехь юьйцур ю шу, эца лелуьйтур яц шу, эца Европехь дац, я кхечу наха лелуьйтур яц шу. Шу дац тӀехь подряд дац, делахь вар ю шу, шу дац, хӀунда аьлча эца Европехь, Западехь болчарна шу нах ца хета шу. Вела и со. ХӀара лар ца йича, тахана долу хьал хуьлу-кх вайн. ГӀазкхи хуьлу, царна вахкавелла волу стаг варий, иза а хуьлу-кх вайн тӀехӀоьттина. Хетий? Маьршо маца хир ю те аьлла, хилла маьршо лар ца йича, хала нах бала а белла, мел йо моха а йина. Никъа лар ян езаш, уже яьккхина маьршо, маьршо яьккхина тӀом бина, просто лар ян езаш ву кхо. Лар ца йича, юхане гӀазкхи чу во, цуьнан бохк беллаш чу бо. Цара ахка цӀа чу са догӀур доцучу агӀор хьалха доккхуш ду-кх вай, нохчаллий дӀайоккхуш, цӀа хьуна, хьан цхьа нохчи ву аьлла, хьан коьрта чу догӀур доцуш ду, хьалха тӀе доккхуш ду. Со нохчи ву аьлла дуй, вот и дӀайоккхуш ю вайгара. Хьо цӀа хьо нохчи ву аьлла, шайн дуьхьал вер воцучу агӀор. Эй, нохчи арадовлал аьлча, арадовла таг хир воцуш. Хеташ, эца хьалха доккхуш ду вай. Просмотров ю, тысячи. О, ю, действительно, десятки тысяч просмотров ю, видео. И до вице-премьер ю, он 54 тысячи ю. Да, вокх таг вац? А. И ма хӀун нахала ваьлла хаза ясан. Музейниг самый чӀогӀа ву 100 тысяч ву. Музей Муса мила вара иза? Сайган вац, и самый популярный ву са, 100 тысяч. Хаза бӀаьргаш болу, йозу, хаза бӀаьргаш болу музей. Хаза бӀаьргаш болу. И Анджелина, ма чӀогӀа хаза, ма чӀогӀа хьежар цуьнан гира йо, да, къудаш деш. И действительно чӀогӀа яра иза. И там суд запись буду, иду, чётко там нисдеш. Къурдаш деш гира йо, Сайган гира йо, къурдаш деш. Вара, да. А я хӀаманга, я Дела да дискредитация то. А дӀахеца кхунна конкретно хӀинца. TikTok чохь популярный хир ву кхо и тховса. Адвокат российской армии, прикол. А ву хьай Дела да ма, ти мишта даьлла ву кхажа. Ма къа дац гӀазкхий салтий дац, я сан адвокаташ бу. Да, начало 2000-х йина йолу хӀара хӀумнаш яц, уьш, ну, подозрительный. Е, е. Цуьнан вот ца гина хьуна, цхьа алкаш яц бан. Вообще, цхьа дӀаяьлла, ну, цхьана авария хӀумам хир йистина ма яц иза, аварийн хийцина хир ю, яха а яха, цхьана молниш ма Пятигорске яхана дац. Хьакхийбат ю. Цхьа нохчий цхьа хӀума дац, цхьа, если цхьа хӀума. Цхьа еха гӀазкхичо этина мукъ бара. И шайн таг волчо, сан цунна ца волуш шайн таг дац, нахе телефонаш ца йоьттуш. Бали де ду шуна. Тоьхчий хӀума дац, дискредитация российской армии боху, оццул пайда боцчу ял дац, бля. Пидорас бан. Цхьа анекдот хезний хьуна, цхьа зуда майра а хилла, цхьа рехула вуний, боцу некъ хадо дагахь рехула. Дона уьш, да, ца хезна хьуна хезний? ХӀан, дийцала. ДӀаван лучше дийца ван, со сразу. Дел да, лама. Заблокировать. Микрофон, да, массо а дийца. Лички чу, я, сана вас творца ламан, лучше, да, гешт. ХӀинца хийлаш ца хилла, цхьа Ӏаш, цхьа метта буьйсанаш йохуш, нисделча. И бӀаьрг ца хилар кхаъ дац, цо анекдоташ дуьйцуш дац, и хӀинца дийцинарг цул чӀогӀа долуш. И дуьйцу, и муха йолу ца хууш, дӀаяьлларг кхаъ дац, Делан дуьхьа. Оцу кепара хаар дала, тоамашна долуш, шен чӀогӀа хьекъал долуш вара и кӀант. И хӀинца дийцинарг дац цо, и следующий дийцинарг кхин чӀогӀа долуш, кхин и следующий дийцинарг кхин чӀогӀа долуш, и ца хилар кхаъ, и ма тоамашна стаг вара. Ва. Мел шеллахь, мел шеллахь, яа ма яцахь дац, короче, дийла дуй, са хаддора кхо. Аша дан хӀун до бохуш, дац та? Де, Ӏамма бе. И анекдоташ дукха болчара придумать дар хӀун дара, и там ма-дарра дийца йиш йоцу хӀума дац, дискредитация российской армии, например. мотт бетташ йолу хӀуманаш йолчу наха юкъахь. Цхьа анекдотами, да, цхьа кица дуьйцуш, оццу шера, да, и ма. И бакъдерг дуьйцуш забарш яй вай волуш, цхьа хӀума хезий хьуна, ламаз? И дара. Пхьармат волчу эфир йолчу чу ваханера со. TikTok, Вендетта, тхо хьаллатийна, приходит, чуьра аравелира, схьавеара со юха. ЧӀерий даьхкиний хьуна? Йоккха эфир яра цигахь. Селхана араваьлла волу молла хазавеллера суна. Ай вац, адам 79 ван, ну, это дурачок, ё. Надо 12 ваша ворхӀ хаза, бархӀ велла, ну, даим ши цхьа вежарий цӀарах лелаш цхьа гӀуллакх. Так вовшах баьхкина, суьрташ тӀе. Гина вон. И волччохь, короче, сийсара. Вендетта ву вен. ТӀаккха къийсалуш бохуш, и тӀаьхьа цхьа молла ву аьлла, цхьа Ӏарбойн йозанаш яздина, цхьа а веача. Ма дин дуьйцуш ду шу, до суна дика хаьа шуна, соьга хаттарш дан дагар ду шуна, дан аса. Цхьа ласковый голосаш йолуш хуьлу уьш. Айман нехан лергаш да, женственный. Эцар хой бу коча аздег. Ю тӀаккха Вендетта ши дӀа ва чу хахка вури, короче, дац нохчи хӀуманаш цӀийний, и ца дара, и мел йолу аргумент дац, метта буьхьа яр цунна дагадар дара боху. И ша дегге дап-дип, дап-дип, и мел туху карта казенной вад яч. Юха тӀаьхьарина, и яц, чӀира яц, цуьнан тӀе дели и гӀуллакх. Вара молла вистхилла ларош вац. Юха хьажа боху, надо, надо, ая чохь, шен номераш цӀийний. ХӀинца дагахь ца хьиме номер. И метте чохь боху, лай вийча дуьхьал лай ве веза боху. ТӀаккха зудийча дуьхьал зуда е еза боху. Вай нах мича лелла зудийча дуьхьал зударий бойуш. Оццул чӀогӀа дара иза дон, зудийча дуьхьал бор шиъ стаг вера, и зуда йийнарг е, цуьнца церан цхьаъ иштта хила дара вай цхьана хан чохь иза. Аса боху, ша дуьйцуш волуш. Вукху моллас боху, са ду деш. Оцу ара ца ваьлча ца ву, со цхьана сахьтехь юха вогӀур ву шуна, а таппа ведира и болчу ара а иккхина. Молле кхин ход ма яц. Моллин ша дерг хаьа, хӀокху акхарошна дуракаш цхьа а ма ца, сийсара цхьа куьйга, цхьа куьйга тӀе Ӏуран Ӏарб маттахь йоза хӀоьттинарг ца гина хьуна цо буьйцуш болу палба. И хӀуманаш, и цунах вообще цецволу. ХӀинца хӀокхунна куьйга тӀехь Ӏарбо йоза хоьттуш, я не знаю, и тигла мархаш тӀехь Ӏарбо йоза хоьттуш. И дерг бакъ дезаш ду. Ламанхо, представь, жима стаг вуй, Австри Ӏаш вуй, оццул тупой, лечить ван везаш стаг ву кхидӀа больнице валлалц. Делла да ву. Цхьана а дара, Санта-Клаус хӀоттахь хӀун дийр ду вай, мархаш тӀе цхьана? Санта-Клаус и образ хӀоттахь хӀун дийр ду вай? И Дед Мороз Дела хилар бакъ дан дезаш хьал ду вай. Дугера. И шен тӀанча, шен кӀур баьккхинча, цхьа бӀалгӀа хӀоьттина дац, чӀогӀаниг озийна дуй. ТӀаккха иштта и тарле дичи ван везаш ву кхин, представь, жима стаг вуй, цхьа деша, цхьа а ма ца деш, просто и да-нана дерг, кхин дерг, оцу кепара тупой стаг хьалакхиъна, дичи ван везаш ву кхин, действительно. Вон и слухай, случайно хӀумаш дац хьуна ши нах и тайпа иштта хилар. Иза цхьана поколениехь хир долуш хӀума дац иза. И всё-таки и кхиийнарг вуй, иза иштта хилла. Пешки кун нисвайла дац. И кхиийна. Тахана цхьана, тахана дийнахь цхьана канал чохь юха цхьана вара иза кхин цхьа нохчийн байракх хӀоттийна. Цхьана оцу юра хьаллатийна, хӀара ара волуш бен хьал ца латийта цо, со хьаллатийнарг бах. Иштта выявлять деш, и нах болх бан беза бохуш, къамел деш. Хьаллатийна котам, баба, хьайна тӀе хачо, а? Шиша хьадаккхий, хьуна тӀера хьадаккхий аьлча, шиша хьаизош доккхуш ду тхо. Хьо хӀинца хьо гучуваьккхина хӀун дан воллу хьо, баха? Хьо хӀун ю, я вообще? Хьавай, со арахоьссира, блин. ХӀинца хӀара адвокат российской армии вац, например. Он шина суд бехк ца бу, он боху дика, да? ХӀара кхиъна ваха жима, вай хӀунда хьаша шолшаре ваьлла стаг гар валаре. ХӀара хӀинца иштта галваьлла а волуш, дуй, хӀинца иштта галваьлла а волуш, хӀокху хӀара цхьа свободное плавание дӀагойту, бен чуьра ара а ваьккхича, чӀегӀар корни ша тӀемаш деш, дӀадолу. ТӀаккха иштта шен уже дӀа а иккхина воьдуш хилча, 40 шаре ваьлча кхетам нисло стеган, да, именно 40 шо кхачале кхетам нисбала болу, самостоятельно ойла еш, гӀемет хӀутту хан ю иза. Иза хенахь стагана бехк буьллу, хьо уже хьайн хьекъалца дӀалелаш волу, уже цхьа 20 шо герга хан ма ю хьуна, хьайна хӀунда ца хаьа хӀинца олий дуй. Ну, хӀара кегийнаш бац, хӀорш кхиийнаш буй, вай царна хечи илу кхиийна ма вай хӀара. И дяди Миша ву-кх, да, вот, и цхьа дяди Миша ву хьуна дай дуй. Да вацахь, мазнехула да чу воьллина хуьлу, я хьалхе дӀаваьлла хуьлу, я вообще мила ву ца хаьаш хуьлу да хӀара санначеран дукхахьолахь. И церан хӀара цхьа кхиийна ву хӀара в любом случае. Кхиийначу бен бу бехк, хӀокху хӀара меш вахана, за своё вот это умственное состояние отвечать ду хан яц хьуна, жима вара. Вот, хабар дийца Ӏамма хьуна дуй, салам дала Ӏамма, и всё, кхи дальше цхьа а хӀара ду аьлла, дуьненан уьш хиъна я гина. И тӀом хьуна, истори ма ю хьуна, и тӀемаш вайна гина болу. Хьуна чисто истори ю иза. Вайн муха яра, Сибрех цӀа баьхкинчара и Казахстан, и Киргизстан, и мацалла, и эшелонаш, и шаьш и чу деттара, скот санна. Шайга истори яра вайна юьйцуш дан, ма. Иштта истори ю хӀокхуьнан, и тӀом, и къизал, иза гӀазкхаша вайна тӀехь лелийнарг ша, ша дерриге. ХӀокхунна хьалакхуьучу хенахь, хӀара хьалакхуьучу хенахь, хӀокхунна и гӀазкхий, уьш, суна ца хаьа, хӀокхунна, цхьа гергара нах бу хӀокхунна уже, да, церан паспорт долуш хьалакхиа ма вай ши, хӀокхунна дела, масери. Делай, бакъ ду кхунна, тахана язъеш ю суна. Хета. Ю. Ас ал дезаг язйина. ДӀасеци кхин язйина яц. ХӀунда аьлча эфире TikTok чохь камера леттера хьан бах. Йоккха стаг ю, и хӀумаш ю. ХӀунда аьлча иштта юьхь агӀо гина-кх сан, дац, векаш. Муха стихка. ДӀаеш маж кхин хӀума ца гина иштта. Бессина. Иза тӀе хойшина Ӏаш бу-кх запись еш, хета. Суна хӀинца тӀех тухуш бу-кх, и юьхь хӀунда аьлча хьала леза ву хьакъ, дӀаеш яра хьан бах, да, дера яра, шу шайн те хӀумаш яц, оцу кепара маж яре суна эхь хетар дара шуьга, тарвала дац, хета, представь, тӀех тухуш ду-кх, маж яцахь. Муха хета? Шайн дагахь. Селхан хила дезаг хилира, и Ӏовдал вац, и суна вуьйцу, и адам боху. Цуьнан цхьана шина сахьтехь герга яра, и халифа чохь волуш, и чохь, и халифа араваьллачул тӀаьхьа, и дӀа ладугӀуш ву со, шу дуьйцуш ву. Бо. Цхьа борз яра иза, борз яра, цхьа дика йолуш, короче, цхьа крякалка йогӀу чу. ЦӀеран къорзахаче гора, да. ТӀаккха йогӀу. Ша хӀунда дан Харьковский направление ву, ша борш вуьгу метте хьан ву бохуш, да. Къамел деш ву, чу вена. Юха, хьайн камера хьаллат, ей, хӀунда дан, туды-сюды бохуш, цхьа и къамелаш тӀе деле кху. ХӀара Европера, короче, хӀара будулаш бой, оцу яа чохь берш. О, камера хьаллат, ей, камера тудур-пудур аьлла, короче. Юха тӀаккха. Ахьа латъе, ас латъе тӀедели кхин. ТӀаккха хӀокхо ша хьалхе хьаллатйо боху хӀара, Адам бохучо. Бой, шу гуш, Францехь ву хӀара, войз хӀара оцу YouTube ву. Короче, хӀокхо ша хьаллатйо-кх дала, ахьа латйо элира. ХӀокхо хьаллатйина цхьана масех секундехь шен бат гайти. ХӀокхо бат и так ма е, масана, юьйш сан гуш чохь. Да, юха, вукху бо дӀавала борша, вот хьан маж яц. Усту. Ай. Ага, представь, борша, вот хьан маж яц, бо, короче. Будулаке бо, ну, или вот это, да, вообще, да. Иза де лахо. Ламан Дела, ас дуьйцуш дерг дош, цхьа хабар дац, хьуна уггар ца бу бохуш бер вахабиш. Церан накъостий бу бохуш, де цхьана хенахь хилла со дац. Никогда в жизни дац, ма йитина яц ас. Дела да яц, просто, ну, цхьанне тарзавала иза, ца дезаш дац, цӀаллиг цӀа. Иза тезет даьлли, цхьа хӀума хилла иза. Единственное, дукха ма йитина хан цхьа. ДӀаяьлча меттиг йоцуш висина со 40 дийнахь. Гешт и тханан елча хенахь, и 40 дийнахь, и латта дийнахь, ас кхин цӀаллиг цӀа лелийна яц аса. Оцу наха лелош, царах тара оцу вообще вешар вацара. ХӀинццалц лелийнехь и маж, и цара лело юкъа яьккхича, дӀаяккха езаш ма яй, и ма дара. Ю дера, ю дера, ю дера. Даккхий мехаш дуьтуш дац, вала дӀадогӀуш долу ду, вала, вот, знак протеста, да, цо, бош, на. Нах йоцу, нах йоцу, нах лелийча боху я? Да, и ду-кх. Суна дага ма йогӀу, хан, 2001, второй, третий год, иштта дага ма догӀу суна. Не то, что маж чо балийта ца яхьаш, дегаш ма йогӀу, да, Нохчийчохь. Просто тера верг дац бале, да, дӀа а кхоьхьуш, ду и лел. Хьажа, и дицделла-кх. Еш охьакусугаш хьуьнаш гӀо охьакхийсина ма гина, бойда доьлхуш, дац? Хилла доцу шолтӀом чу бен. Сайн бӀаьргаш гина-кх суна, суна сайн бӀаьргаш гина-кх лоьхург, кусугаш, мажнаш, дац? Делла да гина-кх. Да, вис камера хӀума хӀинца санна аьтту телефон хӀума хиллелира, дукха хӀума съёмкаш йина хиллера. Цхьа хӀума дуьйцур дара, конкретно мила ву гучувер вац, цхьа истори, массарна хаа а хууш. РаӀад тӀаккха. ДӀадоьлхуш дара тхо, ламан ву. Виъ вара тхо, юха цхьа тӀе нисделира тхо цхьана группан. ТӀаьхьара бу ву цаьрца, короче. Меца ду тхо, да. Ялх, ворхӀ ву уьш, ворхӀ ву уьш, цхьа Ӏарбо ву, вуьш нохчий ву. Йоц, уьш ша тхо санна къаьхкина бохуш бу. Йоц, царна юкъахь дисина тхо цхьа кӀирнах. Яа ма ца ло-кх суна, дац. Яа ма ца ло-кх суна, дац, шайга. Яц. Ю, Ӏарбо юьстах вуьйла, юьстах вуьйла, вуьйла, ю, цо цхьа дехьа а ваьлла, ваьлча ю, тӀехь. Сева, сикерс кусок ю, кехат де эккха хьан дац. Ю, ю, ца боху, хӀун ца боху? ЛадогӀа, ладогӀа, даккха. ДагадогӀур ду шуна, дагадогӀур шу гулахь. Йо, тоьхна, короче, и Ӏарбо хьа а лаьцна, цхьа гӀуллакх хьа а беана, иштта цӀе а латийна, хӀара вуур ву вай аьлла, паника йоккху, дац цига, Делан да дохна, бакъ дац вай. Кхеравелла и Ӏарбо, дац, вовшах хӀума олуш бац. О, итт воттур ву, хӀара вуур ву аьлла, паника йоккху. ТӀаккха елира тхуна яа ма. Полностью хьаяьсти, яа ма. Ай, йо. Сникерши, хурмиш яр, рюкзак чохь. Вай, ца ле, йо, ца ле. Я, да, кхин мел чӀогӀа беллера, чӀогӀа дӀадаьллера, вообще любой хӀума хьадийр долуш. Вуур ву, вукху тӀе а вихкина, ватта а вихкина, хӀара вуур ву вай хӀинца аьлла, да, цо. Конкретно серьёзное движение. Я, ма яц, хӀара бен ваккха, кхиниг вац, вай нохчий вовший ду, ила дац, хӀара ваъ веза вай аьлла, дац, короче. Кошелёк един бойда боьлхуш хилла каш. Живой кошелёк яцара. Дикка хӀума яра. ДӀасакъаьстира, юха дуьйцуш йина. И хӀума дина а цара бохуш, дац? Боьха хӀума шу. Ден Ден кхаьчира тхо, ден кхаьчира тхо ламан хӀо. Ден кхаьчира тхо ламан хӀо. Денахь, короче, и дуьхьал 2000 год ду-кх иза уже. Денахь го баьккхина, короче, кегий нах машинаш дӀа а эттина. Цигахь Хамбиев ву хьуна Ӏаш цу хенахь, цигахь ву. Свободно Ӏаш бу-кх, шайн зударий балош, кхин дерг дан. Вай тӀом бац а бу аьлча. Ткъа шабашка даьхкинчу санна, цӀе ца йо аьлча. Шабашка дахчий, ши шо, кхо шо ма доккху, шабашка даьхкинчу санна, дӀа Ӏайш баккха, дац. Мо это. Цигахь ву Хаттаб вара цигахь, ша верг вара хьуна, дац. Хеза хӀора баттахь, хӀора шина кӀира, кхо кӀира даьлча, керла зударий балош, бенахь Ӏаш бара-кх. Делан да бара-кх. Цара балло бара шу, и цара и царна зударий ма бай, цара бохуьйтуш хиларш, и нах цаьрца ву. Ю, и зударий бу, юха, цхьа кӀира даьлча кхечуьнга йоьдуш, походу, иштта тӀемтӀе жихӀадехь мегаш ду бохуш. Иза гина суна царна валийна. Это. Цхьаьнга йоьдуш, юха цхьа кӀира даьлча, кхечуьнга йоьдуш, иштта дац, короче. Движение гина суна. Погодных условиях Ӏид бохуш йолу и период ларъян езаш яц церан, яц и да? Иштта цара хӀун ларъйо ца хаьа суна, короче, кӀира даьлча, тахана цхьаьна долахь хуьлу, цхьа кӀира даьлча, кхо-диъ де даьлча, кхечун долахь хуьлу, иштта, короче, кара-кара луш, баркъ церан. Ну да, да, ларъеш яц. Интересно, да, да. А цхьа бер тиненчу дала, сын полка. И гин ду, и гин ду суна. Кто последний, тот и отец, ну, се, мундра. Да, да, да. Ю, вежарий ма бай. А чуьра со дӀадолуш я сразу очередь хӀоттийна тӀелелхаш бу, да, это. И цхьа Ӏид дац, цхьа хӀума яц. Дуй, и со чуьра дӀадолуш я цӀийнан де, короче. Движение нисвелча сразу долу-кх. Следующий. Сирия ма лелийна цара иза, то же самое. Иза вай чохь дара-кх хьуна, гина ду-кх. И буьйла ду-кх вайн чу яха гӀерташ уьш. Шаркъ хӀоттий ду бохуш. Тиша, чу ма йо, Иза-м чӀогӀа достойный поступок йолуш, иштта преподносить до, типа, йисан Ӏаш йолу зуда ю аьлла, чӀогӀа достойный стаг вара вале. И просто муха долуш, тӀаьхьа кхуьуш вац и накъост ву бохуш волу стагана. И чуьра са дӀадолуш я, маситта вевза-кх суна, дац и хӀума дина. ДӀасакъаьстира-кх тхо, дац, дойнаш дойла, цхьацца хӀуманна тӀехь дац. Цхьацца хӀуманаш тӀехь дойуш дойла, конец третий дара или всё. Обеспечение яри, СМ. Ахча обеспечение гӀоли яри церан. Ахча-м шорта дара, ахча. Суна сайн бӀаьргаш йина ламанхо дац. Цхьана накъостан юххехь вара, пхиъ вара рюкзакаш, яра цхьа яккхий рюкзакаш. И рюкзакаш юьззина ахча деш долуш, тӀе нисделла-кх тхо цхьана группа, дац. Ахча шорта дара. Шуна хӀума ца оьцура, ца оьцура? Но эцар ю, маца делла доьлхуш дара тхо, дац, цхьана юкъахь дисина ду. Дуьйцу хан вуьштам. Ахчам дара тхо, яа ма яцара, яа ма эца меттиг яцара, хетий. ТӀаккха шайн жамаӀат волчохь ца ло, ца ло, и хӀума. Кхечарна нисделла, ИбрахӀим шена нисделла бахара, дац, иштта дара-кх. Шайн жамаӀатехь волчун. Ца лора. Йо, хӀара Ӏаьрбо цхьаъ бен вац, вай нохчий ду, вай вовший ду, ила дац, хӀара ван веза вай аьлла. Серьёзно, движение иштта. Халал, халал, халал волуш, халал жижиг волуш. ХӀинца приход кхета, цунна хӀума дагадеа, да. Ахчам шорта. Дара эцу метта. Юха 2003 дара иза дуьне дина, юьртдайш, муртдайш. Уьш байа беза кху да, цу да аьлла, Ӏаьрбоша движение яьккхира, тӀаккха тӀог ма де, аьлла, оцу тӀехь дов делира, да. Тхо дӀадаха кхиъ, арадовла кхиъ арадевлира, и важа аса и анекдоташ дуьйцуш ву бохуш волу. И цӀахь сецира, иза цара вийра, чу а баьхкина. Иштта дӀаделира. Иштта хӀума. Кхара хабарш дуьйцур ду. Дагадайта дукха хӀумаш ду цу вайнахь. Ирча хӀумаш гина вайна. Ну, хӀара со хӀинца уже со метавалуш вац и накъост вай цуьнга. Дискредитация яхийча ду цуьнца. Суна шок йина. Оццул тварь хилар дац, ламан ву, доккха просто представь, ойла е оцу хӀуманна дац. Оццул ойла ечу хӀунда ма ду, нохчийчун угроза еш ву-кх. Ано хьан мотт буьйцу стаг ву-кх, короче. Официально дуьненна дӀа а хезаш. Юьхь ца гина шуна. Вай армия. Ну, шен оцу нохчийн ма вац иза, в этом, и мила вуй доцу. Мотт буьйцу, мотт буьйцу. Да, Италия вег вац, цунах тера ву-кх иза, одинаково они там. Мила ву аша вуьйцург? Нохчи вацара иза. Сан мехь тӀехь. Йоккха са гец. Телефонаш еччаг вуй иза? Ву, ву. Телевидение вег, йоккха саг олу цунах. Е, Шнырёк, юкъа. Дядя Миша тӀаьхьа. Да, да, да. Жёлтые штанишки. Борза. Шуьйтахь дара тхо ламанхо. НагӀост ву иштта дийсина. Буьйса йоккхуш. Йо, как раз мархий бутт бу. Мархий бутт бу, юха шаьш дара баха. Ара, хӀу ю? И цхьа воинский часть хӀу яра цигахь, а? Шуьйтан нис дехьа, лам де, лам, юха. Борза, борзехь, кхин молла а ца хилла, кхин юьртакъе доц борзехь. Цигахь терахь деш, цига дӀадоьлхуш дара шаьш хӀинца, соьцу шаьш элира. Кхунна соьцу шаьш? Шаьш дара бах терахь деш. Терахь деш долчу, таг, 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 корта юхий бах. ГӀазкхичо церан йоӀ цӀе а яьккхина, «Водка есть?» элира бах, да. Молла волчу герга. Кхин ца дегӀа, иштта сацийра шаьш, ша вахана вац кхин бахара, да. Иза хьалдогӀу. Да. Водка хиллера бахара имам волчохь, дохку, юьртакъе волчохь. Кадыровка, Кадыровка боху хилла. А, шен тишина, шен ламаз лаьтташ хезаш ду шен бах, да? Водка есть, элира бах. Им нормально молла хилла. Оцу буьйсина Курасава чан жижиг дийра, оцу нагӀослойс дийцина ду. Чан, чан йийна ца вац. Охотник вари. Чан жижиг дийна первый раз в жизни. Чам. Муха бара аса? Кхин баш цхьа дика ца хийтира, кхаьрзина дара, дера вай, да? Цхьа жижиг ша, вай, бежин жижиг санна дара иза. ЦӀе дац. Урс хьаькхна яри ча? ХӀа, яр, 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 шо топ урс хьаькхна, нис кечйина, хьалал. И любой жижиг дац, даже акула жижиг дац, шуьга даьллар ма дац, и акула йина хьаэцна кхаьршица. Его надо где-то в молоке менять еш, два-три раза менять еш. Отмачивать надо его. А иштта акула ца лаьцна, цунна жижиг даа ма ца лой. Селхана томара а дийцира иза, и цхьа метта иштта юкъа дисина. Яам йоцуш, цхьа дел мичара йолу ца хууш. И цхьа суьйли къеггала, цунна цхьа къорзу йош. И подстрелить дина, бишхунный эрда цхьаьнга. Иза цӀе латухьа йиш яцара, жимма цхьа хӀума а лелош, тема а еш, иштта буьйда ийира оха, цӀа. Дуза а дуьзира, масийтта стаг волуш, и къеггийра оха. И хӀумаш дагадогӀу-кх, хьагӀар хабарш дуьйцур ду. Диск. Реабилитация, армия, армия, хьайн шен Делан неӀалт ву шуна, шу армина, блядь. Пидораш, блядь. Свободный человек, бам, бер, он куда, совно хӀумаш ма дийца, цигахь ву аьлча а ца Ӏаш. Я ду аьлла дийцина хӀума дацара цо, цхьа шен историш йийцара цо. Но всё равно дозвониться дина до него угрозами сыпать начал. Вай цӀахь вай муха Ӏатта веза, Ӏатта веза. Цунна чу дика нагрузка йинчу тера ду цунна, дац. Информация, я. Но дискредитация уже там и 15, и 12 лет, и 20 лет ма туху цара. ЦӀа бахана параллель йинчу тера ду цунна. Дела боху цара лоьхург шега дӀабахьалур боцуш, мохь шена тӀелоцуш берг дац. Тахана яа муьлур ю цо, дика хир ду. И хӀумаш хьалха-м дицлой, нах леш кхидерг хилий, дӀадахар тахана шадерг фиксировать деш ду. Да, да. Кулбий бур цара-м сразу соскок йийр ю цара. И вукху, хӀокху неришка соскок йан меттиг ма яц. Вукхара мийр ю, ваьллачара. Да, шайн ахчанаш долчара йийр ю кхара, баха меттиг боцуш бисар ма бу иза. Бу, белхар бу шаьш, ницкъ лайтар ши, да, бохуш, да. Гина-кх суна. И Италия вега вац, яхнаш деана, е деана цигахь Ӏаш йолу там и. Но цара информация подбрасывать еш кху цӀерачарна, зудаберашна и палкиг беш леш ма ю и газ. Иштта цигара едда ма ю иза. Телефонаш хуьлу ца юй, но айфонаш яхьар ю, йорах за полцены бохуш. Яхнаш гуллина, козёл. Церан кара. И ма чӀогӀа защитник хилла хили, защитник хилла цуьнан. Да, да, хӀинца яра бусалба дин защитник ву-кх, яра ма вац цхьана а хӀуманах теша. Представьте, нахагара соьга лур дацара дегӀ вахаш. Цхьаьнигара 20 тысяч евро даьккхина, вукхуьнгара цхьа ещё там 15 тысяч евро там. Цо дукха ахчанаш даьхна хилла-кх цо, оказывается. Ду де. Яра хуьлу, и ваша хилла. Цуьнан кӀантана кера ваханчул тера ду, на него работает сейчас. Цаьргара ду бах, цаьргара ду бах цуьнан, Женя, да. Царна болх беш бара уьш, уьш церан хӀун ду хаьий церан? И болх бац цара беш, мила мичахь ву, уьш хӀитта беш бац. Цара, суна достоверный, так, процентов 80 ю сайн информация. Цара ещё 2010 годехь дуьйна беш бу и болх. Цара хьалха хьанна тӀехь беш бара хаьий шуна и болх? Шайн мостагӀий буй, шайн конкретно бу, Европе хьабаьхкина бу. Церан доьзалш муьлш бу, цӀераш хӀун ю, уьш мичахь Ӏаш бу. Короче, каждый стагана цига первый хьалуш долу меттера 20 тысяч долларов шайн веш волу стаг вуй цуьнах информация. Цуьнан тӀаьхье шайн чӀирш йолу нах буй, шайн чохь, шайн ваша вийна, да вийна, нана йийна, зуда йийна, тӀаккха дуккха а хӀумаш дац, вай чохь ца дийцарх. И церан карара болу дӀабахана мостагӀий буй, Европе хьабаьхкина бу шайн. Шайн чӀирш йолу нах буй, именно церан руководство. Иза хьабаьхкина болу нехан доьзалш бу, маса доьзал ву, церан цӀераш хӀун ю, уьш мичахь Ӏаш бу, церан адрес полностью, и хӀума вычислять деш болх бу цара беш хьалха хилларг. ХӀинца уже хӀокху тӀе переключиться дина цара. Кхетий шу, кхин цхьа а ма дац шуна цигахь. Со хьастагӀа и ца олуш Ӏаш вара оцу хьайна, дӀа волу аса иза хӀума. И хӀума цара ещё 2010 года деш ду шуна. Дуьххьара дӀадуллира хӀокху Европехь, шайн мостагӀий буй, церан доьзалш муьлш бу, и гӀо боху шуна. Уьш, церан цӀераш, фамилеш, уьш хӀун деш бу, церан мел хан ю, и информация яра шуна цара дӀалуш. ХӀинца уже кхечу тӀе бевлла уьш. И ахчанаш и ду шуна цара дӀадерг, аса Макаровга дерг. Иштта делла ду и ахча. И Германера иза араваьккхина арабоккхуш верг вац, и цхьа замок чохь Ӏаш волуш, дворец какой-то там. Крюгер, Крюгер, Крюгер. Да, я где-то читал про него ещё где-то, дӀакхоьссина где-то год назад читал, и с партия вуй, там, пятое, десятое, там, за 3 месяца первых заплатил за этот дворец, цул тӀаьхьа ахча ца луш, и судебные дела у него там были эти вот. ТӀекъаьсса доцу. Иш как раз иш хилла-кх уьш заниматься деш, дац, и охранное агентство, хьуна йоцу, охрана, хуй охранное агентство. Палма буй, встречать беш. Лорда, там он встречал его, там сопровождал. Важ мила ву доцу, и цунна и суна ери баьхнарг вац, иза мила ву иза? Цхьа лохнарг вац. Лохам шен вара, Кадыров, Кадыров, патриот, патриот, а, да. Патриот. Изи там сопровождали они там на встрече, там, всё это, дӀаваккхавеш, кхидерг возили их там. Иштта бу-кх, лоьху, и болх беш, хьан баьхкина под прикрытием охраны, кхиег, кхузахь, шорта ахчанаш шу а тоьхна. И наличка хьакхоьхьуш берш, ша веге миллион процент ло шуна, наличка церан ахча Европе Ӏаддахь охьадиллинарш и перевозчикаш буй вай, нах дӀасалелош бу бохуш, елаш болу таксисташ. Уьш бу шуна полностью царна мотт тухуш ду. Тхан да валахь и перевозчик дӀабахьа шуна, и церан царна болх беш, хӀунда аьлча цхьа накъост вара, цӀа вахара, и кхин ваха а ца вахара, первый раз дӀа а вахана, хьан ма веана, цо соьга ша, короче, цӀа ма кхаьччи, сразу отделе дӀа а бигина, короче, дӀа мел вуьгуш верг, хьан мел волуш волчун паспорт данаш, хьо цӀа веача, сразу, вайлур ю аьлла, шега бах. Кхин ваха а ца вахара, вообще дӀаваьхкина, сразу цӀа вахара. И наличка шега, кхега, и ахча, именно ахча дӀасалелош, уьш бу хьакхоьхьуш, кхуза Берлин, основной церан точка Берлин ю шуна, ду йо Европе столица. ХӀинца Франци, до Ницце вахуьйшина, Франция, цига вахуьйшина, Страсбургехь и Ниццехь бу шуна, Франция, раз полностью. Читала там ресторанаш хьайоьлуш, и охранный агенташ хьайоьлуш. Ну, ю церан ахча, и хьуна. Уьш бу хьуна. Дукха лелар бац хьуна, собар де, собар де. Уьш паси ца деш, уьш Ӏовдал, Австрия бонус, штаб-квартира там у них, по-моему. Там в Австрии, там ещё сильная там. Австрия, Франция, Франция церан, Франция именно, Германия, Берлин ю церан столица, а Франция, Страсбурге, Ницце ю. Страсбург мича бахьана хьовсал шу, мича бохуьйшина. Уггар международный организацияш массо а йоцче тӀаххой циге и бохуьйшина, до Ницце а хуьйшина, да, садаӀа лур. Дерг егги жолкаш, ша еггу ма, ша олигарх российский, ша меллиг цига ма ю. Путин йоӀ цхьана, особняк цхьана ма ю цига. Да, да, ресторан ши открытый. Церан зудберашний потом доцу хуьйза. Ши чой, чой бохуш. Уьш дӀабахийта нах хошийца, шайн цхьацца бизнес хӀума хьайоьлуш. Да. Крюгер вогӀана, хӀинца Крюгерш информаци лур ю, кхечара луш ма ю, ши цхьа лаца, муьлхха посыпаться ца до, да? И Анзори да ваций, Анзор воца, пацан яций, укха, вийнарг. Цуьнан да вара боху, иштта охрана. Мила Анзор ву те, а? И вац, учитель вийнарг. А. Цуьнан да вара боху, цара юьлгахь цуьнан охрана. Агентство цигахь. Суна точно хац, но иштта вуьйцу хилар-кх соьга. Цхьа балха вахар хилар-кх иза. Хир ву. Леха, Карпенко муха кӀант хета хьуна? Карпенко. Карпенко, Аллах мостагӀа ву-кх, красава. Иисус, Будда, массо а дӀа чу туха. И Карпенко юьхь яц дом, Рамзанча тера хеташ ву. Собар де. Теру ву, теру ву. Куросава. И пророк елла, Мухаммед елла чӀогӀа ву ша боху цо, апостол. БахӀар, бахӀар. Оцо и цхьа богохульный ролик ю-кх цуьнга яьккхина. И Лехаге хаттавалар со, из вот как думаешь, Леха, это СБУ им рулит или это его личная инициатива? Никакая это не личная инициатива, до милуис. Ермак цунна МВД меттехь церан и руководить дешаг вац, подпольный руководить дешаг. Было, да, яьккхина вали при Януковиче, он там сажал этих, да, протестующих, бац. Фамилия дага ца йогӀу суна цуьнан. Цуьнан под его крышей они работают, получается. Вот, армия дӀа ца бохуьйтуш, они там и революция йолу шайна, они эти антимайдан яц, Донецке хьабала. Там они были, как раз снимали Майдан, дӀасабохучарна, царна еччи уьш бойуш. За Россию, за Россию выступать деш вара, и Да, да, российские были. За русский мир. Золкина я лично. Золкин вар, Карпенко, ши вар, ши вар, ши вар. Это сидит меттехь и заниматься деш, а Золкин командир ву цуьнан. Начальник. За русский мир. Не, со, Леха, Леха, сон видео гинера YouTube чу как раз а юьйцу событие шуй, и Золкин вар цигара ара а ваьлла, русский мир защищать деш, оцу нахаца довнаш дохуш, цхьа джинсаш йохуш, цхьа футболка йохуш, цхьа байракх кара а лаьцна, цхьа лестош. Я помню, вот из сайн гина ву суна, YouTube тӀехь в смысле. Ар Карпенко ца гина бара, иза раз футбол, цу вайна, и антимайдан и йолуш, там холодно уже, там шайн тӀе хӀумаш йохьан буьйш, оба там, я там за ними следил. ХӀинца хьожуш со, сейчас я посмотрю. Донецкие они тут, антимайдан, я цигахь, царна, уьш направлять беш, уьш направлять беш. Цаьрга етта а йоьттий, чӀарматуш, бай а бойтуш, калечить бойтуш. Лелуьйш и газ. Потом они пропали, Порошенко волуш шайна. Потом я Зеленский, гучу ма ваьллина, появились. Татаров бохуш вац. И МВД цуьнан кара ю-кх, он там руководит всем этим движением по милиции, гуй. И антимайдан, и мила Янукович волуш хенахь, он там как раз их хьалуьйсуьйтуш, царна судеш организовать еш, царна дон хуьйза, суткаш тухуьйтуш, паллийлеш тоже занимался. Из Зеленский подтянуть цуьнан юххе ю-кх, МВД руководить еш иза. Там не сколько министр руководит, как кто-то Татаров там руководит. Золкин ша бывший мент ма ву, и цо со саг вийна, он, по-моему, сидел, и, может, его как бы отпустили, ох, боху, ах, да, иштта на воле хир ву аьлла. Цхьа сделка хила мега церан лоьхург. Хьажа, Татаров бохуш вац, при Януковиче он как раз руководил этими, и грузить беш уьш, Майдан яц. Цу Майдан лаьтташ, хьалуьйцуш, царна хенаш тухуьйтуш, кхидерг деш лелларг ву Татаров. Юха Порошенко президент хилча, его из милиции, из МВД выкинули, он из замминистра был там, Татаров вац. Его выкинули, потом Зеленский к власти веанча, его тоже подтянул. Он всех их подтянул, метте и Януковича юххе хилларш яц и гезрий. Уьш подтянуть йина Ӏаш ма ю Ермак. Цунна и друг детства вац, служба безпеки юьйцург руководить еш, мила вара его. Забыл его фамилию. Он как раз сдавал всё, юг сдать, иза ма вуй. Аваков. Ермак. Не, не, Аваков цу дӀаваьккхина, цул тӀаьхьа дӀаваьккхина, ну, он там МВД продолжал руководить, он министром был. Его когда его скинули там, он соскочил там опять на запад, убежал, в Италию, варе хьалха цигахь, Янукович волуш. Аваков. Аваков сам прохиндей иза. Кху фамилия Авакян ма ю. Знаю, там, это Авакян, его фамилия Аваков, аьлла. Прохиндей там, Янукович волуш, он соскочил, там, сидел в Италии, кхано революция хила яьлча хьавеана, там, подтянули его. И цхьа ахча и пали там, видишь. Вымогатель. Вов, хьакхваьллина, Леха, кто его создавал? Вари цунна тӀаьхьахӀоьттина цхьа. Ну, вот Белецкий вара церан дуьххьара командир. И кто вот этим Белецким, от кого он плясал? Да нет, вот, кстати, вместе оппозиционер, да, он был бохуш, там в Италии сидел, ну, и революция, видать, он там, это, деньги вкладывал и в революцию подтянули его, поставили министром. На тот момент Порошенко 20% я за парламент голосовал. Он не мог сам там заняться, да. И было и кхечу партия, двух-трёх партий, я большинство создать навсегда. Тянуть их и с ними согласовывать. Они вот выдвинули кандидатуру Авакова, там, министром внутренних дел, там, аж 3 июля там со своей там партией там была. Поэтому он, я, конечно, юрный программа шума, а он шесть кино, я, и Зеленский юкъа во главе уж, и дурака этого выбрали, наркомана. Бехк ма буьллу, ламан хьо? Украинчик, ас украинчик хаьттинера, кхин валла иса. Ас украинчик хаьттинера, аш хӀун вира и выбрать бо Зеленский в полувоенном положении уж, пачхьалкх уж, из вож народ устал, народ не знал, царна бен а дацара бо тхуна, то есть нам нужно было выбрать кого-то, но лишь бы не Порошенко. Ну, и то его развели, кино, щас, киноканал, щас. Там многие у Януковича, церан хьаяьлла канал, щас на них присели. Эти, получается, и Порошенко не давал, и миллиардерш бац, цара грабиться будет. Он программы всё это устроил, там, цо самое главное, динага, хуй из-за. И церковь, ю шай церковь отделить йина, от российской церкви отделить йира цо, во-первых, цо самый на перспективу, но я памятник же, ю царцан. А потом ракетные программы развернул, четыре ракетных программы. И хуй из-за военно-промышленный комплекс, я полностью развернул он, ВПК, они работали там 6 дней в неделю. Что ЕГЭ программ запустить, он, я верю, Зеленский, всё это убрал, получается. Питание там, и яйца, одноразовые яйца, готовая еда, и самое лучшее там, он это разработать, это запустил её, берцы, там, оружие, автоматы, это разнообразное оружие там. Дукха программ шерц он запустить. Он не давал. И главное, что он ещё сделал, и всё забирал в России моду, по областям, допустим, все деньги идут в Киев, а потом Киев выделяет деньги. Он убрал процентов тех, что заработали, оставлял на местах, 30% только шло в центр. Там боьдуш болуш хан ю, Донецк, Луганск, цига боьдуш периодически и стрельба, и там и палбу, конкретно боьдуш. Даже в это время это он провёл, получается. Там и Мариуполь, там дыра яра иза, раньше он там такая, да, пророссийский всю жизнь яра иза, дыра яра цигахь, там жить невозможно было. Цигахь, семь, представьте, там, основной этот, и мила здесь, миллиардер вац церан, и татарин. У него там всё это. Ахмедов, Ринат, да. Ринат Ахмедов. Да, Ринат, я говорю, бизнес там через этот шёл, получается, Мариуполь, там заводы его были, там оттуда этот, Ламан гӀо хеза? Гар лел мац, хеза цхьаьна. Хеза. Хези, хези. Суна хеза. Ламанхо, мел Ӏовдал вуй? Дела дӀа, ала валар со. И цу ша хьангеза ца ла, ца ла. ХӀара ву церан доттагӀа, короче. Лайк, лайк гири. А, лайк, лайк хӀоттийна. Некрасиво получилось. Мел Ӏовдал, мел Ӏовдал. Видео на экран. Экран тӀе хьалате видео хьуьйш ца. Мел Ӏовдал ву хьая, мел Ӏовдал. А ваш подписчик муха хетира хьуна? Ваш лакхо вер. Ош чӀогӀа, да, иза же хан подписаться вер. И анекдот, нас мухласа, аман, ну, из, короче, цу концерт лила ворна. ДӀадаккха, а? Дела дӀа ма Ӏовдал вай вуй, а? Представь, хӀинца цунна иштта доттина-кх цунна иштта, чӀагӀвеш иштта, хета-кх цунна, хетий чӀогӀа, да, и видео? И, да, и вай, и багаттина цунна дӀадаьккхачарна, нормально. Да, дистаг так устраивать деш, ну, цунна представить, да. Ма Ӏовдал вай, а? Я цу деддала ву. Дела дӀа ма чӀогӀа подписчикаш бу сан. Буй, а? Вал, чӀогӀа контингент ю цигахь собрать, разношёрстный. И тхьа кокарда хазийла царна, кхин хӀума дац цигахь. Из видео бабу, чувак. Кокардин, кокардин кӀелам чӀогӀа бу, да, я, я, Дела дӀа. Просто хӀинца ойла е оцу балхана, хӀинца и багаттина, и сурт дӀадаьккхачарна, вай дерг нормально ду-кх цунна. Ойла е оцу балхана. Курасава, он ца гина и видео, цундела хьо тӀекхуьуш вац, ас со чукхоьссина. Вац, вац. Хабар дуьйцуш йолу канал ю, чукхоьссина йолу. Общий чат. Хьажал. Общий чат. Ага, ещё перекинуть не, чё, общий чат, чё, со блок я, админ, что, дрон был, со разблокировать ца веш. ХӀинца хьовса. Общий чат чохь блок ян ву со. Дукха хан ю уже, цул тӀаьхьа хан ю, блок ян ву. Ахьа хӀун дуьйцу, а? Хьажа. Кхин чу обратиться дина, цхьанна шен чохь ца каро ву со, дукха хан ю, блок ян ву, цунна затеряться дина, эзарнашка блок ян бу бу. Хьажа ду. Каро хьажа ду. Делла да, я вукхунга, я. Мел чӀогӀа бу, бо, я вовши тӀе. И ша хьанга язйина ца хаьа цунна, ну, интересно. Оцу, короче, да, оцу бинтар, оцу бинтар лайк ю, хӀоттийна, гири ю. Видео, название хую, я приют, я хую. Да, ю я это, ю я это. Последняя публикация, ю, со мет ламан по чувала, мет последняя публикация хаяла. Радио Маршо чу те саунас, Курасава. И цо бе лайк хӀоттийна, я цо те. Конце хьайн ден дакъе гӀойла хьо боху. Йо, йо. Цунца дуьйцуьйту цхьа юьхь гочу телефон тухуш ма вац иза. Цу ечу телефоном интересно яцара, цо аьлларг дуй, дискредитация российской армии, статья ю хьайна. Ма иза-м элира, Украина тӀом беш болу вай тӀемлой, иза, и Франция Ӏаш ву и чоьш? Вац. Ма дика. А вийцинарг мила вара цхьа телефон, юьхь гойту, ца гойту, Францера цхьаъ вара баьхна. ХӀун движение? А, это Адам 79, ну, цхьа бу ошу, короче. Ой, Франция, ну, это был царь. Короче, Чукхоьссина волу Николай вуй хьайн кӀант? Да, мукъа. Ламанхо, а чукхуьссу Николай вуй, русский иза важа аьлла, и нийса дац хьуна. Харц йона, таган тӀе вула Николаев, и вон Валуев, татарин, гӀезало ву. Ламанхо, хӀинца и суна и муха и нисъян еза, богат динарг дӀаяккха еза, муха объяснять деш яйтинарг хьажа. Бага цхьа банан йолу йилс тахана, я. Чу. Язош бу хьуна. Вай дера веа, Дала. Сейчас я пойду, я вам не знаю, чего вы, да? Де ма дитту дуй, ма дитту дуй. Да, да. И вай дег нормально дукха цунна, я, ой. Дисна шен дик устраивать деш, ну, главное, бат на вайшан. А вы тут, мил Николай, и совне, и дули хьан гойтуш ду моьттуш ву те? Вот интересно, дукха суна иза. Просто, и хьан гойтуш ду моьттуш ду цунна? И российский армия дискредитировать мел еш болчун дуьйцу моьттуш ву, дисна ша дик дерна вай гӀойла. И ду Ӏарбочо куьг дечу дег цхьаьна, иза. Да, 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 иза я. Представь, иштта Ӏовдалш юкъара, да, Дела да юкъ. Просто алхаш ву. Николай Валуев, хьа, чохь цхьа видео гина яра суна, цхьа приход туш цхьа язйина. И бара иза гӀезало ву къоман. Ву бала. Вай тӀаккха и сабаде, гӀезалой воцург мила ву иза? Русскиш вообще муьлш бу? Ма дийцича, да. Русскиш братьяш бу, вай соседаш бу, вай старший братьяш бу, наука, культура, ша берш совокупности, общий лагерь, из лагерь ца мы русские, ну, обязательно русский. А Путин, не, тебя там есть чистые русские, но это должен разбираться Дугин. Дугин, ву, Дугинц, ву боху. Дугинц боху, ву. Дугиник хатта. Хорошо, Шойгу, Шойгу хазкъант русский вуй? Вац дера. Собянин хазкъант Виктор Цой вац. Собянин. Виктор Цой вац. Пушкин вац. Пушкин вац. Я даже Лермонтов вац. Лермонтов фамилия йолуш ву. Йо, ар вац ар, Рашид Нигматуллин вара иза, мила вара, министр МВД. Задержали в Нургалиев, Нургалиев вара, цхьа хӀума хаза ма вара, короче. Ой, бусулбаш. И ма вара, кстати, Рамадан кхобуш там, да, за. Да, наш достойный брат, простой татарин. Фамилия шу, Маяковский, Младенковский. Шмолский бо. Шаеш поляк шмонаш, цигахьа либо поляк, в лучшем случае украинец, ваша, татарин, ваша, мордвин, ваша. И блин, там, ваша, асан приход уж боху Дугинц, а цара юьйцучул чепуха, белая раса, чистая раса, а кхер мацкхер чистая раса, вот, цхьа период яц жизни, когда они не смешивались. Вообще слово «русский», согласно их источникам, чтобы мне потом статью не приписали, официально вошло в русский язык в 17 веке. Пётр Первый, как название, ну, И вай аса 2000 годе аракхийсийтина йолу выблюдкаш ю олуш хаза дац, гӀазкхи чу баьхкинчу. Уьш чӀогӀа и гӀазкхи салтичун сий лардеш бу хьуна, и кемпе ларгуш хилла. Буш бу хӀокху цхьаъ гис суна, вообще чӀогӀа ялсамане яьккхина ваьлла кӀант. Вайш цхьа гӀезало вара, ламанхо. Иза бусурба вара, иза шен ламаз, марха долуш, на имане. Ну, вай цхьа по-чеченски ислам дара цо лелийнарг. И цунна ца безара и гӀазкхи. И цхьа вай дуьйцург дуьйцура цо, типа, къомо шен мотт, шен гӀиллакх-гӀуллакх дицдина, цхьа шлак йина къомах. Цаьргара, типа, дань йоккхуш Ӏийна бу шаьш цхьана хенахь, хӀинца шайга, короче, цхьа шлак ю, цхьа а хӀума лардан а ца лаьа, и лар ца дича, царна дика хир ду моьтту, цундела дӀакхийсош бу, иштта мира а беш бу, иза важа болуш, короче, дуьйцуш. Юха ас боху, ну, цара шуна культура а ма еана, шуна кхин а ма деана, важа ма деана. И аьлча, цӀа рура цӀий велла иза от возмущения. Ахьа хӀун дуьйцу, какой культура, церан маца хилла культура. И церан оцу Татарстанера, оцу Подмосковье дӀалелаш, схьалелаш цу хенахь хьалха, там, лет 200-300 назад, ду хен. И на телегах, когда путешествовали, и цхьанхьа и говра неӀум яа ма езина, цих станция вулканизации, заправка, сан говраш чу а яьржой, там был конюх, он там смотрел, просто там гена некъ беш бу гуш хилла, короче, дальнобойщикаш бу, короче. И обязательно и ег вац, он мог предложить без проблем, шен зуда яц, шайн зударий предлагать беш на ночь, цхьа жимма иштта копейка сахар яцар теша болуш, Ӏийна бу уьш бо, уьш цундела уьш ду бо, из поскреби русского найдёшь, там, да, хила ду берш. Ну, шаьш дайшна кхотарчий ду бо, и путешествие. Ну, ха, да, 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 вот, я чух со. Ишт образ жизни йолуш герт. Ӏийна болу нах, церан хӀун культура хир, хӀун яхьар цара шайн боху, Ӏалам. И государственность лела, и Ӏамда, шаьш Ӏамбина хила болу, типа, гӀазкхи уьш тхакку кӀела болуш хенахь. Юха эти гӀазкхи потом, ну, частично, часть какая-то из них, они потом, когда пришли к власти, они были вокруг Грозного, и вот так вот они потом, ну, завоевали вот это ханство последнее. Вайнаш бу-кх иза, русский шо, русский шо яц, а це кхотарчий дац. Дела бу. Вот, суьйли, вай, гӀалгӀай, вот, и кхо регион ю. Уьш санна гӀазкхи хилуш суна цхьа а нушки. ГӀалгӀай шимма так сехьа тӀаьхьарчу хенахь вайнаш бу къаьстина. Суьйли муьш йийцар, ца йийцар, тема яцар уьш. Русский, по-русски хилла. Просто ойла е, оцу хӀуманна бусурба, кхин хӀумма а ца хилча а цхьа религиозный цхьа мораль хила ма еза цигахь. Шайн зударий, шайн йижарий оцу боьха гӀазкхи салчу мара а боьхкина, цаьрца хелха а буьйлича, шаьш и снимать еш, и съёмка вайн массарна а гина ма ю иза. Суна къану, цхьа воккха хилча бен гина а яц иза, суна хиъна дацара иза. Кхузахь гина-кх суна иза, цхьа хӀума съёмка гучахь, я съёмка гойтур йолу хӀума гучахь вацара со бала беш. ХӀокху хьавеанчул тӀаьхьа, масех шо даьлча, тӀекхечира-кх со иза. Ну, со ала гӀертарг ма ду, ты представляешь, насколько вот уьш мел, вайн по сей день царна и ца безам цхьа вахла гӀертар, и маршо, и свобода, и вай вахь ца дуьллу, и тема юьйцуш ю иза, она всё равно живёт. И эрна дарий, хӀун яхьаллиг дарий, а зачем это надо, а шу независимость хила, шу бандитизм ярий, вай цхьаммо доказывать, вот. Ас олу, тхан хӀинца независимость хилахь, цу хенахь хилла бандитизм ю, и бандитизм йоцу шуна хуур ду, шуна уггар хьалха олий тӀаккха. Ва, олий, короче, паники боле, иштта наггахь дойна а болу, наггахь тема хийца а болу. Было пару раз, иштта, суьйлиш царна иштта. Мне кажется, они догадываются, пачалх это коснётся в первую очередь. Вот. Насчёт гӀалгӀай ца гӀай суна, гӀалгӀайшца вай, в принципе, хӀума а дац, къуьйсуш на данный момент къовсам чекхбаьлла бу, цигахь цхьа пачалкхе хилла къовсам цигахь, в принципе, хир а бац, поэтому там никаких проблем нет, мне кажется. Тхан кхаьрца алахца долу хӀума дуй, иза, естественно, къасто гӀертар бу. Юридически. Къаьстина ду бохуш ма дара иза, хьалха дуьйцуш царна отдельно и цуьраш, Къаста дезаш хилла уже лет 20 дара и къаста дезаш хилла. Цара и дуьйцуш. Ну, цара и конфликт латтайо, чтобы в напряжении там всё было. Прикинь, цхьа нах бу оцу чохь Ӏаш, уже белла хир бу, основная часть они умерли, баккхий нах. Буха бисина бу, плюс-минус там твои ровесники, кто чуть постарше. Нохчий тхан лулахой бу, тхан братьяш бу, царна цхьа беспределить, тхуна откровенно оцу нахаца межнациональный рознь а йолуш, ненависть йолуш, тхуна баха ца лаьа тхан дай иштта ца Ӏийна, оха хӀара меттиг юьтуш ю, тхуна цхьа компенсаци ло, я тхуна гӀо де, я нохчашца на контакт баьхкина, цхьа кӀезиг цара шаг в эту сторону йича, цхьаъ хила мегара аьлла хета суна. Ткъа уьш цигахь шайн ма-хуьллу кешнаш дӀадан гӀерташ, цӀенош дӀадохуш, то есть вообще кхузахь нохчий цӀа Ӏийна а бац, хила а бац аьлла гӀерташ, лелаш бу уьш, оцу тӀе а бевлла. При этом лезгины, по-моему, там были. И вот эти лезгины, если мне не изменяет память, они все ушли. Церан хьалхаваьлла оцу лезгино, церан старейшина, дукха он был. И он нохчий тӀе а кхайкхина, воккхавег хьо вуй, хьо ву, ша ву аьлла. Оцу цӀено чохь цхьа а лезгин вуй аьлла, кхин висина уьш Ӏаш цхьа квартал там какой-то был, может, или село это было. Даг ца догӀу суна. Цхьа ойла хилла иза. Вац аьлла цо, вац. Цхьа лезгин висна ма аллеш, шайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхьа юй царна, короче, аьлла цхьа иштта дийцара соьга иза. Но факт, они ушли. Цара ца къийсина и хӀума. Цигахь ши къам ду основной, это лакцы и аварцы. Вот. И лакцаш вообще муьлш бу уьш? Суна цхьа кестта хи восточная гӀо яц цунах. Вообще без понятия. Церан мотт цхьанна маттах тера а бац, насколько я знаю. И лакский мотт хууш нохчи вевзара суна, оцу лакчашца кхиъна, который там вот в этом селе рос. И они жили в доме их какого-то прапрадедушки. И цхьа, тоже цхьа кешнаш тӀе йолу цхьа дов дара церан, Дела хьакхара дӀайоккхур юй, и керт хьаяккха еза мегар дац, вайн юкъахь дов хир ду, шу ма диллиш хӀума хӀара тхан дай баьхна. Но они не отрицают, да, шу дай окху чохь баьхна, шуьгара хьадаьккхина, тхан дас и эцна. Это все вопросы шайга хьадаьккхарчарна кхатта, тхоьга ма хетта иза бохуш, Ӏаш бу бохуш чохь. То есть они не при делах. Ну, этот район дӀаеллачу хенахь, 20 каком-то году царна дӀаелла и район. Разделили его, юха ца йолу дац, между лакцами и аварцами. А лезгинаш хилий цигахь, Леха, или даргинцы, и дӀабаханарш муьлш бу? Даргинцы ушли, лакцы ушли. А лезгины и хуй иза, и даргинцы ушли. Уьш ца бисина цигахь, уьш. Цигахь биснарш аварчий и лакчаш бац уьш боккха. И район разделить, Ауховский район разделили пополам, юха ца йолу. Лакцев мало, насколько я знаю, уьш кӀезиг бу цигахь. И там уьш кӀезиг бу, они кӀезиг бу уьш, но Сталин волуш хенахь, вай цӀера даьхначу хенахь, цул хьалха даже там начал, он там цӀера даьхначу, вообще там начал аварцам, короче говоря, большую власть им отдавал он там, предпочтением. Церан кира ю-кх церан власть цигара. Цхьа Маджидов ду, Абдул-Маджидов ву, цхьа ву-кх церан цигахь. Ну, и боху, цаьрга дӀаеллера и власть, и при советской власти там больше они там руководили. И дуккха къаьмнаш кхин а ма дуй цигахь, кегий къаьмнаш дац. Уьш ша аварцаш бу бохуш тӀеяздина. Лакцы там, шайн дӀаелли кусок, уьш, да, ма бахара, цигара бац, они не местные там, получается, это, да, татараш хьабаьхкинчарна ду, я мацло хьабалийна цу метте Ӏоховшийна. Я хромой, не, хьалхе баьхкина бу уьш, татараш царна баьхкина. ХӀинца кумыки не местные там, получается. Уьш а до, пришлые люди там. Кумыки. Кумыко, Нохчийчохь кумыко, Виноградный юй цигара, вара иза. Мы сидим, кафе чу ас боху, что ваха мега, или места заняты были. Да садись, боху, ас боху, нохчи вац со. ГӀуьмки ву ша боху, иштта цундела гӀазкхи мотт буьйцу ша бу боху. Кхузара ву я боху, иштта ву Виноградный ву ша. Ма боху, понятно, иштта ву. Хой барса цигара. Пала 400-500 лет кхуза шу маца Ӏийна, Ӏийма Ӏийна шаьш. А так 2000 лет мы здесь живём. Не, бац. 2000 ду бара. ГӀумти боху нохчийн маттахь перевод ца йира цунна. Песчаный человек, песочный. Да, да, да. С песков человек ву-кх уьш, хьабалийна, Ӏоховшийна бу уьш, хьабалийна метте, татараш хӀуйг, татаро-монголаш болуш хьабалийна, Ӏоховшийна бу уьш. Гребенской Ӏаш болу татараш бойза лоьхург. Ца бойза. Цигахь ма бу 10 тысяч татарских диаспор, цигахь. Бу цигахь, бу, нисба. И тахана ин покушение ламан гӀуллакх йогӀург, цхьаммо хьахайина шу чохь, Россия. Москве бар, Москве бар. ХӀаъ, Москве генерал-лейтенант, лейтенант-майор ву. ГРУшник. Отравленный пулеш ду бахтун тоьхар. Отравленный пулеш ду бахтун тоьхар. Да нет, ишам отравленный бош дуьйцур дара цара. Там бе вал ца велла, больнице дӀавигна иза. ГРУ вац. Во, во, и до Ростова, Евкуров цӀийне оцу Пригожин тӀе вахана хилла ву-кх. Да, да, да. Пулеш отравленный ду бах тоьхар. И болтать доцу отравленный пулеш яцара цигахь. Шаьш. Там женщина чуть стреляла. Значит, цхьа наркоз вогӀу ца деш, да, лазарш а, цхьа епиш, там, баттахь мучиться деш, бутчах болчарна кряк и даст. И марх дас, марх дас динахь. Иштта мегар дара суна, марх дас динахь, ханчи. Барде, мархи баттахь цара доьӀнаш дина юха, денва сахь дац. Мариуполе, собар де, собар де, собар де, Мариуполе. Дюхуг, собар де, дискриминация. Бац, дош дел, дош дел, всё нормально хир ду, сага хьийзир вац, как военнопленных, до халоц, иштта хьан лелир ду аьлла. И сразу же там расстрелял 30 человек, по его приказу там расстреляли. Собар де, дискриминация, статья ю ашин туя, ехвашин. Статья шела яц, а цо динарг ду цига яздешниг. Е буьйху, и ег, и Скрипаль, Скрипаль шайга цунна тӀе кхуьуш ма бу, уьш лоьрган, дац, через него операция бу, дац, и новичок. Новичок, хьалхвина генерал вала, новичками заниматься деш, химически. Не, хӀинца хӀокхунна тӀе кхуьуш ду-кх цара, да, цо е дуьйцу, да, это, давай, хӀокхунна тӀе кхоьссина, дӀадахийта бохкуьйту ма цунна. Яра пока дийна ву. И киллер хьан Лаьцна ма ца бачина надо, зума. Ца лаьцна зуди боху киллер, яц. А, всё понятно. Один раз в ногу попало, два раза в живот там. В больнице дӀавигина бу. Ну и почкаш де, ваьхьа тӀе Ӏаш, почкаш дика йоцучун тера дара цунна. Не выживет, скорее всего. А Лазин нос гойтуш вара вари? Ну, на лицо, фотография лица там вот. Документ. О, ну. Ну, дош, цхьа дош доций, хьагойтуш ду-кх цара, дац, хӀинца Азовехь цо ас метте. Сдаться дан хӀума дийр дац, или уже как военнопленных хир ду баьхна. И хьан лаьцна сразу 30 человек там расстрелял азовцев. Церан гарантиш кӀезиг бала ма бу, бала ма, иза гаранти яц церан. Кер. Микрофон нет, ё. Я хорошо вас. И Италия, и Олимпийские игры ду хӀинца дӀадуьйладелла, тахана дӀадуьйладелла ма цунна. И циге и охране муьлш бахкийтуш бу хаьий шуна цара, ламан? И та Америка, и та нах расстреливать беш йолу и бригада яц, и уьш бу. Сай ери, сай ери, вай, айс ери, вай, айс ери. Та да, меттахвалар вац хьуна цигахь. Миграционная служба и? Миграционную службу хӀун до за границей, ну, интересно. Это частная компания, Юрий, это военные. Бывшие военные, принятые на работу, сразу 50 тысяч долларов от Америки. Подъёмные 50 тысяч сразу. Бывшие военные. Оружие дают, и каждый месяц по 10 тысяч. Им надо в месяц 3000 халас нелегалов ловить им надо. Ну, аш доккхур дара цара Америкехь. Де миллионы нелегалш бу Америкехь. Вообще бахуш бу, ну. Представь, не, при принятии на работу, цига мел верг бывший военный, цига дӀа ма хьаьдда. 50 тысяч подъёмных долларов, там, страховки, 10 тысяч долларов тебе зарплата, да, это нормально. Вот их и хьалуьйтуш, дӀабига там. Сдавать должен их просто. Зад ма ю топ тулуш мигранташ дан везаш, как раз Капек Эйб Коля Анхелер, ICE юкъе дац чу хьажо еза. Заз чисто по нохчи по дулакам болх бийр бара цигахь. Ладно, цигахь болу будалаш хӀинца къайлабойла Ӏаш хир бу хьуна. Бабочка а ваьлла, хаза костюм хачи а ваьлла, аккуратно, патӀоля косить деш. В Европе только поговорили с ними уже, мел верг уже там сразу демократами стали, цхьацберш политическими стали деятелями. Я ломаю вообще тут националист уша бох чеченский. Сейчас они начнут вот эти хиджабы, вот это вот запрещать. Так, скандал ещё и говорю. Потом они начнут, следующий этап будет берш дать, будут отнимать детей в семьях, где их принуждают к этим, к обрядам каким-то, к соблюдению каких-то обрядов религиозных, не традиционно культурных. Вот. Ещё хьадах дуьйлур ду, в общем, придётся такие делать. В Италии уже пример яц, там уже сделал, там всё нормально. Там. Первый раз штрафую, закрыть один мешок, санна, ты реально юьйцуш. Первый раз тебе там выписывают 800 евро штраф. Второй раз облошил 200 шерёк царна. Запрет в школах, там, в людных местах, там и хиджаб, и он лили, там. Будут проводить беседы. беды, если ты не понимаешь, и будут тебя выдворять там, это играться, дийр цара. ТӀаккха перемирие хир яц боху, аьлла, Леха, боху. Ну, пока хир йолуш яц. Не будет там перемирия, пока ракеташ дӀайоллалц перемирие хир яц. Я сегодня читал в новостях, что до сих пор в Курской области остаётся часть корейских вот этих сил военных, спецназ, естественно, дӀаяхана дукха хан ю, и уьш яц цигахь уже, сапёрш, минёрш бу боху бисина, и пограничникаш бац, ну, типа полупехота, вот, уьш а бу боху цигахь дуккха по сей день в Курске, ну, Курской области. Starlink отключили, у них всё встало. Starlink вырубить ма йиний, обратиться дина, Максос, вот обратились. И бахара церан йоккха плюс, то, что они каким-то образом интернет, они связь поддерживают. То ли проводной у них телефон, да, я не знаю, цара муха церан связь цигахь. Штабиц. Доброе дело, да. И Starlink им отключили. Беспилотники уже не летают. Ориентираш яц, хӀинца хӀун дийр ду бохуш, думать деш бу уьш. А и хӀун ю иза, Капустин яьржачу тоьхна. Там где-то 3000 человек вийна боху цигахь военных. Орешникаш собирать деш, и заправлять деш, и там, и цехаш яц цигахь на хранении, там, и перед запуском готовить деш йолу ЕГЭ цехаш разбомбить йина цара цигахь. И фламинго ракеташ тоьхна. Оцу гӀазкхашах цецволу со. ХӀинца оцу в плен луьйчуш болу нах бац интервью оьцуш оцу Карпенкос. Даже хӀинца оцу нахе хьаьжча, юха цаьрга цкъа телефон тухуьйту, де, нене, веши, и цаьрга телефон тухучу, цу хьан мел гуш цхьа сарай чохь Ӏаш ю уьш, вот просто в коровниках они каких-то живут. Бидолбал логалц Ӏаш бу и нах. Де цхьа закон дац церан, цхьа праваш яц, массанхьа коррупция, коррупция. То есть это просто вот бичеш Ӏаш бу и нах. И мел уже диъ шо хан ю тӀом. Цецволу со. Шу до йоккху зависать ца санна. Сел дай вора ванис. И Хенк вац. Хенкин тӀехьа оба ала бохуш, религии. Гирион. Суна и ген цхьа дика хан ю. И ас чу кхоьссина йолу иза видео, я иза юха хӀоттийна, чӀогӀа йохуш ю хьан, и вукхо бохуш, дӀаерзина ма ду и, короче. Иштта ма хуьлуьйла ма дац, иштта цара дӀаерзина хир ма дацара бохуш, къамел деш. Вот иза и аргумент иштта бен хуьлийла дац, иштта а долуш. Ӏаш ма ду хӀара дуьне как раз таки тысячи, 20-30 тысяч лет. Оццул дебил муха хир ю? Короче, Лангин ас вон красава. О, красавчик вон бохуш, тхан алас ву сон гӀенах тӀаьхьа лелаш. Ну, это. Ах, ю. Вот. ДӀаяздийла боху сон, красавчик вон. Аса сай дневник яц. Красавчик, красавчик, в смысле, что по жизни хьан леларца или внешне? А, сай ден да хӀумаш дац, ну, цхьа бож ю-кх, короче. Ну, ю къан вечу хенахь дац. Да, амнезия, да, са хала мас хӀо, да, деменция, да, гулевич, да, иш. Ис бин белхаш, да, са белхаш беш, по-моему. Так, и цхьа страница отдельно выделить, но с красавчик ва. Даже гӀенах дуьхьал хуьлучу нах оцу красавчик вон лаха ца лаха бохуш. Юха тӀаккха ас боху цуьнга. Иштта шинна кхаьнна аьллера, вац боху цо, красавчик, хец вар декъала ирча стаг ву аьлла цара соьга, короче. Бакъ дуй те боху ас. Иштта нах бойр бу, хьо красавчик ву аьлча ца тешаш, короче. И тайпа нах бойр бу, хьо красавчик хилар бакъ ма ду, и ма гӀу дӀаязбе аьлла, иза дӀаязбина ас, короче, дац. И нах бойр хилар ша дерриге, короче, зафиксированный ду, так что со лаа ца лаа, мер иштаг со лаа, со красавчик ву хьуна. Ахь хьо цига дӀаязде вицвелла, цо хьан ца аьлла, признать ца динарг вуй, къобал ца динарг, цуьнан дӀаболуш бу под жилет. Это самое главное статья. Короче, иза дац дика хӀумаш дийцина цо соьга, да, и нах байа безаш бу хьуна, красавчик хиларх тешаш боцуш бу нах бац, уьш байа безар бу хьуна цаьргара ахь, церан бахам хьабаккха мегар ду хьуна, и хьанал бу хьуна аьлла соьга. Хезна-кх суна дӀаяха а да, уьш хӀун ду яйча, насиловать ча, цхьа а дин доцуш йолу хӀумаш. Вот какое там идёт обесценивание человеческой жизни. Представляешь, мел ужас ю на самом деле. Адамийн дахар вообще хӀумма а доцург. Иштта бераш. Шадат ду-кх даже, шадат, да? И ду-кх суна. Шу дӀаязде аьлла. Ас тоьшалла до, ламанхо, красавчик хилар, нохчийн къоман къонах хилар, короче, аьлла, иштта тоьшалла динарг дац, иза со тобанах хир волуш. ТӀаккха хӀун хир ду суна аса хӀинца бах, сайн вуй? ТӀаккха аса хьо вуьйр вац. ТӀаккха аса хьо вуьйр вац. А суна аса вуьйр вац, кстати, тоже вопрос. Иза ду, надо, но и боху, дӀа мел лелар аса. Прилот хиларца, шажит, короче, там отлетает буква на, короче, в ад. Ой, хӀунда со там мостхийрал бохуш. Ша приход, дерриг прикол. Забронироваться. Так вот и ду. А, иштта да. О, эмирш бац, уьш бац, хьо чу вийш гуш. Нормально, тема бац, эмир. Кху чу вала мегаш дац, хьарам ду. Сакхетамца, хӀинца просто хьо кӀорге хьуна дин дойуш волчул саг вуй, он не имеет права вступать в какую-то дискуссию, в какие-то диспуты, иза нийса ду, окей. Но и хууш берш, мичахь бу уьш мухха беза. Хууш болчарна бӀаьберриг отмазка карайоккху. Вай иман чу дахка дезара цара, и суна-м лаьара, дуккха а хаттарш ду сан, жоьпаш доцуш исламах лаьцна, суна жоп ца ло оцу нахаца хаьттича. И сан яьлларчаьрца со законна дешар деш, суна больше лично, больше ву нах, жамаӀатехь ламазаш деш, хи хан яхнаш цхьацца хӀума хаьттича, ца ло цара жоп. ХӀинца, масала, доӀанаш де олу, дуӀа оружие мусульман олу, но при этом дерриг хӀума дӀаяздина ду. ДоӀа дахь ца дахь, Аллахьан лаамца и хила йиш йолуш ду. Хир ду. Какой смысл это доӀа? ДоӀа деза бусалбачунех уггар мощный герз доӀа ду аьлла. Ха, да, юха, допустим, хӀинца, здесь претензий не к Корану, Коран там нет ошибок, он написан, ша язда ма дезара. Для тех времён. ХӀинца даха нах, цу хенахь хилла хӀумаш ду, хӀинца адам хийцаделла, адамийн дахар хийцаделла, то есть быт, стиль жизни, доступ к ресурсам, это всё поменялось, туда-сюда, то есть и ислам, он как бы должен революционировать, эволюционировать, то есть я потом задаю вопрос, а Дала ца хаьара, и нах хийцалур буй, эзар шо дер ду, кхин эзар шо дер ду, аша бохуш долу хӀума хийцалур ду, кхин хенаш хир ю совершенно, и оцу хенашца хӀара хӀумаш дохуш хир доций, неужели он этого не знал, боху? Мы не знаем, он знал или не знал, вай, типа, вай. Вон дуй ду, цхьана метташка, дац вукху меттехь, вон догӀу хууш ца хилла цунна. Из патрона Аллаха там не течь деш, Нил ваша вай, Рифрат и ду. Там бред. Ха, ю, иза Ӏадуьту вай, иза Ӏадуьту вай. Цига самый главный аргумент. Ну, такой самый большой вопрос. Всезнающий. Вот ша долу хӀума хууш ву, цунна ца хууш хӀума дан а дац. Тем более, масийттаза там и в хадисах, и аятах, И Аллаху ведомо судьба каждого из нас, каждый вздох, и даже лист не падает с дерева без его ведома. Бог. А какой смысл испытания посылать? Почему эти испытания зачастую связаны со смертями детей? ХӀинца цхьана сега бусурба стаг ву, дика бусурба стаг ву, цуьнан хӀусамнана хиджаб лелош яра. Его сын сгорел, газ цӀе леттачохь, их не было в этот момент дома, там 5 минут буквально. И он ваьгга, ну, задохнулся он, по-моему, дукхох, ну, вагина вара иза. Так, и хӀун испытание иштта жима бер дуьнен чу дали? Зачем испытывать этих взрослых людей через смерть, посредством смерти маленького ребёнка? Хьо Турция, землетрясение, масийтта эзар бер ду цигахь. Цхьа чудо а ца хили цигахь, бераш кхелхьара ца дехи, хьозарчий ца дехки, хӀун смысл и бераш дойуш, беккхичарна каким-то дебилам что-то доказывать. И этих бераш было убито за всю историю, там, да даже за последние 2000 лет миллионы дайан и бераш киге. И взрослые всё ещё ничего не понимают. Цхьа кхетар бацар теша бохуш, цхьа испытанеш кхоьхьуьйту, хотя он знает, кхетар боций. ХӀинца Палестинехь мел дукха бераш дайитина Аллахьан мостагӀаша еврейшка. Царна хӀун белла толам, царна толам муха вообще? Вот берашна гӀо а ца до. И вся ответственность потом лежит на мне, на Лехе, на Ламанхо. Шу бусурба нах ду, со бусурба стаг ву, и мы должны были лучше стараться. Вай бехк бу, короче. Лаца, доьналла хила деза, кӀант. ДӀатоьхча хьуна иза. Бу дера вай бехк бац. Кхидерг вай бехк бу. Цхьа гӀазкхи ю соьга дуьйцуш, цхьа чӀогӀа ситуаци кхаьчнера ша, хӀун яхь динарг, цхьаъ вала а велла, юха кхин цхьаъ лийр волуш. Короче, сийна цӀера юха цхьа свечкаш, иконаш, молитваш йийшира, и я прям почувствовала, боху цо, как Бог меня, типа, спасает, и кӀелхьаръелира ша, боху цо. А ас боху, я вуьйцу, боху хьо оцу юкъе ца йолу вариант яцара цуьнан, и вуьйш хьоьца болу нах байа а ца бойуш. Почему нельзя было вот как-то по-другому тебя привести к вере, там, в церковь? Ну, типа, ша цу иман чу вер, что ли, что ли. Ну, ответ там просто, он знает лучше. Вот со иштта, значит, только так. Иштта бен кхин вариант ца хилла, валид. Лаьтташ яц, связь лаьтташ яц. Манхо, а совет лоьшура суна. Тела, из сай хьечохь долу дац, кхо ош вац, хьуна со дӀасакхийдош хьуна да. Дукха дала дац, цу чохь болу. Два. И белорусский номер дӀа а яьккхина, оцу Масаде номер язйича хӀун дара теша? Церан ю официальный номераш приёмный. ЦӀернаш хьоьга телефон тура меца. Да, бац. Цара иштта. И до, ас хӀинца, ас, вот, как раз ас хьоьга хаьттина хӀун номер язйича дика ду. И 100% и чохь Берлазари номер карор ю хьуна. Дела дӀаязйи и чу. И хьуна ташна. ТӀаккха дӀавала, ас дукха серьёзный кӀант ву юха цо, со хьа а леха, суна коьрта хӀума еттара, со номер хӀун дӀаязйина аьлла. Красава, ас Генштаб яц на Фрунзенский набережной, церан номер телефон ло хьуна. Соьга луьйш вацара, Хьасан. Вар, вар, Курасаве луьйш вара со. Кстати, ни одна ракета, ни одна ракета, запущенная в Капустин Яр, ни одна не долетела. Ракеташ чу, Хьасан. ХӀун номер, хӀун Ракеташ яц, до тоьхна ракеташ яц, аш юьйцуш йолу и по Капустин Яру тоьхна бохуш. Сома. Украинцы там. Кхетарий? Хьо хезна вац, ас цхьа ракеташ цхьа а хезна суна, ца хаьа, хӀун ракеташ юьйцу. Ну, значит, я перепутал, кто-то там говорил, по Капустин Яру ударили по базе. и там страшные потери бохуш цхьаъ вара. А параллельно ду цхьа канал чохь ладуьйгӀуш вуй те, Хьасан. Ну, ма дац, дуьйцур ду вай. Укхул ладийца иза, украинский. Ну, они это фламинго запустили они туда. Типа, тоьхна цара, они все до единого сбили. Там огромные суммы выделены на производство этих ракет. Так, и Днепропетровск, и то, тоьхча За Украину вуй те. А? Ты за Украину болеешь? Я за «Динамо» болею. Я в «Динамо» учился, тренировался. А победы кому ты желаешь? Украине или кому? Я всегда, всю свою жизнь, оставшиеся все дни, буду желать победы только Чеченской Республике. Ичкери, а, Ичкери. Я никогда не участвовал в Ичкерии. Я всегда болел за Чеченскую Республику. Чеченская Республика, уж мою, победа, я за рулем. Собр, собр. Ламанхо, Ламанхо, алло, 20, со вообще тӀаьхьа ма вац. ХӀара вай брат ву я вац? ХӀара вай, верса, серый кардинал ву, если что. Я за Объединённый конгресс чеченского народа. Да, да. Хетархо. Я на этих позициях стоял, буду стоять всегда. Мила ву, лидер мила ву, Хасан, лидер мила ву? Лидер всегда был и будет, и останется до конца века Джохар Мусаевич Дудаев. Ну, тахана и ва ма вац, хьаьнга ладогӀа деза? Тахана лоьхург ву лидер, хьо хьалхаваьккхина. Лоьхург мила ву? Вызов. Ну, вай хьовсур ду-кх вай, посмотрим, понаблюдаем, там, йоккха группировка цигахь. Единая сила там, потом дукха нах ма бу цига арабаьхна. Как вы знаете, там Ходорковский своим подключился в Лондоне. Украина, Украина тӀом беш хӀума моьттура. Лобо, свои. Куратор, куратор, под кураторством Лобо болх бинарг вац. Главное, из ву цига. Лобов мила ву, вице-премьер хиллаги? Да вай Лобов, до Чечне тӀом баккхийта бохуш чугӀиртинарг ву, иза ву-кх, сколько их там, восемь человек, которые там первый тӀом баккхийтинарг. Олег Лобов. Ельцину. Да, Олег Лобов вуьйцу-кх, да, да. Ну, и Лобов куратор волуш хилларг вац вай. Ва. Под его кураторством бинарг вац. Ца вевза иза? ЧӀогӀа вевза. Его сын и мой знакомый, они вместе работали, цхьаьна болх бина ву и мой приятель. Мой приятель после этого с ним знакомства пропал без вести. Скорее всего, убрали, наверное. Они друзья были с его сыном. Исламский государство, шариатский республик бохуш долу хӀума поддерживать до я. И къуш ду а дуьйцу дерг. Чеченцев есть Конституция 1992 года принятая. И ни одну йоту никто не имеет права отступить от неё. Ни один человек, кто бы ни пришёл к власти. Уже пишут, то есть они агмайна из уже к власти прийти, да. Яги чуду царна. Проблема яцара. Проблема яцара, новый напечатаем. Чат чохь хаттар бохуш, дехаш деш нах бу. Спросите у него, боху, так он Хасан или Руслан? Кто? Чат чу суна, кто хьогар ву Хасан, Хасан или Руслан, ну, хаттар боху. Цу тӀехь яздина ю-кх Хасан Супьянович Чабаев. Ну, и дукха ма дара дийча, аса и да хьаметта. Цхьаьллиг цхьаьна лечкъаш вац, лечкъар вац, лечкъар вош вац никогда в жизни. ХӀара канал цхьаммо йийцар хьоьга, хьайна карийра хьуна, или тебе рекомендовали сюда зайти, если не секрет? Как ты нас вообще нашёл? Мы тут прячемся. Макс, наверное, рекомендовал. Кто рекомендовал, не понял? О, кстати. Кто рекомендовал, ца кхийтар со? Макс бохуш цхьа ву кху чу. Леха, Леха, перестала раскрутить, не. Меня бесполезно раскручивать. Целое государство пробовали меня раскрутить. Никто не смог. Аса, а вот чу хьийзар, пайда я дон, хьо жима хьийла, хьо чу дац, буьхарг ши цхьа послужной список каждый чу. Хьо чу жима хьийла, то он даппа, звание ма хьала яхтан, даха, кечам вон. Я не нуждаюсь абсолютно ни в чём, ни в званиях, ни в званиях, абсолютно цхьана кепара дац, нужда яц, цхьаллиг цхьана деган. Я нахожусь под плотной... Аса, хоьттуш луш яц, хоьттуш луш яц иза. Ой, что, иза хоьттий бохуш ма, ой. Сун доцург дуй, как бы меня не хотели просить, никогда никто не сможет. Я себя хорошо знаю. Сайн мах хаьа суна. Хьасан, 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 бисмилла, канал муха хиира хьуна хӀара юй, цхьаммо рекомендовать йира хьуна, или тебе кто-то скидывал, или ты сам нашёл случайно? Как ты о нас узнал? Я не вас узнал, я послушал канал чё. И так вообще кладезь, кладезь, вот этот канал. Тут столько новостей. Ну, можно ты его случайно нашёл? Как ты его нашёл? Как ты его послушал? Нет, у меня, ну, у меня очень много и каналов, и информации. Просто мне интересно, ладугӀуш ву со. Ну, донесли, донесли, ала, чего тебе доложили, что цхьа нах бу. Да, конечно, но я ж источники не буду выдавать. Ты хочешь источник узнать? Нет, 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 я хотел услышать слово «мне просто доложили». Не, я источники никогда никому не выдаю. Я решил лично удостовериться. Рамштайн чохь валай, я информацию не распространяю, секретную информацию не распространяю, бохуш вац гӀазкхи, воксаг. Хьасан, и Аслангириев. Хьан связь дика яц хьуна курса, ну, ю, цхьа хӀинца, цхьа сих ускоренно юха чу йоду хьан шайрге, ай, ай. Хьасан, и Аслангириев Руслан вацара, молла дийра цуьнан цӀе. И Да, да. Биографи, и иштта мел долу цуьнан, иштта ора хӀума йо, иштта хӀора йо. В совершенстве. И мичахь дешна ву хаьа хьуна? Хаьа дера. Я всех их братьев знаю, где он живёт, знаю. Но город Гудермес, улица Ватутина, дом 26. Стопе. Ладно, и цуьнца вай, и вай известных полевых командиров цуьнца дешнарг цхьа а вовзар ю? Ну, известный полевой командир, начальник контрразведки был. ХӀара вара, цуьнан доттагӀа вара, вместе с ним сидел в тюрьме, которого, когда, помнишь, через Дудаева, тӀаьхьа конвой тӀаьхьа а яхийтина цара, якобы перевести его веза аьлла, конвой лачкъийна цӀа валира, уьш изий Нухаев, Хожий. А уьш кхин цуьнца дешнарг вовзаш вацара? Цуьнца дешнарг кхин цхьа вовзаш вацара, вацара, хожа воцург? Я знал лично этого Аслангириева Руслана. И цхьа ма ала, и цхьа малик яра-кх, до Кадырова хьалхара кхайзош дагайогӀу, фамилия дагайогӀу яц, балар. Цхьа школехь болх бина, цхьа зуда яра. Мича, кем она работала? Дела, цхьа школехь йина белхало яра иза, белхало яра, учитель яра, цхьа болх бина, цхьа йо, дика пет йоккхуш йолуш цхьа зуда яра-кх иза, Гуьмсечуьра цара хьалха яккха иза. Аслан Кириев вара. Гизибиева, Гизибиева яра, Зибикова яра, Гизибиева яра, дела, мила ву оцу фамилия дагайогӀуш. Цхьа вала. И хӀун дара, и цара лелийнарг? Я не знаю, я точно, уьш, и Атлангириев, Ямадаев вара, уьш, они родственники были, ты знаешь об этом? Уьш в итоге мостовый бар бохуш, да, дуьйцуш? Нет, они родственники были. Чего у них не получилось? И проект чекхун ца елира церан, ну, ма хаьа, барсам, со осведомлённость там, я чу он. Лёха гузвари елли. А еллира. Там Сим-Сим сун Герой России еллира. А Герой России боху вац, ба, фельдмаршал ву со аьллира. Ава, Хьасан, звониться йо, разжалуй то верч, хьал хьайдак ца дела. Он татум шха чорсу. Да. Микрофон как раз хьалела, Хьасан, чё? Да, хӀинца как раз хьаяйтина. Да, да, хӀинца как раз хьаяйтина суна, хьоьжуш Ӏаш ву со вай 34 населённых пункта, которые подлежат экспроприации Хасавюртовского района. Не, не, 25 населённых пунктов, 14 населённых пунктов Ауховского района. Ну, плюс Сунженский, Слепцовск, Нестеровский, Аршты, Бердюрт, Чемульга и Малгобекский район, Псидах, Малгобек, Акиюрт, Вижри, Вознесеновский и Южный. Кстати, Рамон, вот ты не в курсе, почему в 44-м году из Ставропольского края в Северную Осетию этот самый движение, я ща листал кхуза интернет. Почему из Ставропольского края в Северную Осетию передали Моздок? Моздок, это станица, это же Ставропольский край, как мы видим. Почему они передали её? Иштта вайна цхьа Сибреха цӀа дахкале хьалха Ставропольский край чу яздина долу цхьа латтанаш вайна хьа ма делли, иштта цхьа хӀума ду цигахь. Ну, они ж тем самым вай 44-й год, и дӀалучу хенахь, вай латта хьа ма даьккхини цара цу Вознесеновке бухара латта, что и там, я сейчас точно не помню, что там. Цхьана хьадоккхуш ву кхунах дӀалуш, короче, да, уьш кхуно юха барт ца хилийта иза нехан дуй, и латтанаш бахьана долуш. Допустим, и гӀазкхий, хаза несан вацине къовсабала бахьана дара царна, уьш цхьа кӀеззиг, уьш цхьа латтана тӀехь, дӀаса и цуман тӀехь чуьрбала хьийзар болуш нах царна юкъахь балахь. Ну, уьш цхьа хозяйственникаш, гӀазкхий ца хилийтар, да, цара суьйли кхиберш санна, ца хьийгӀий цара жимма эладиташ дийцира иза казаки, что тхан латтанаш, тхан латтанаш бохуш. Уггар чӀогӀа латтанаш хьехош берш гӀалгӀай бара, тӀаккха суьйли бара, шуна вайра са дуьхьал латтанаш дай лабой буранаш яц, эги песок ма-дарра дийцича, цхьана пайде йоцуш йолу. И латтанаш вайна делла бохуш, да, шайгарнаш хьа ца дахийта. Иштта хабарш дара цара. А гӀазкхий, они молчали, дукха интересно, да? Старые добрые времена, до Сулакова хилла ма ди вай латта, ну, и Хасавюрт-то фактически вай хилла латта дац, и это же наша земля, Хасавюрт. Это же не дагестанская, это же не... В 20-м году, по-моему, Хасавюрт царна дӀаелла, нийса дара. Дац, название яцара, речка дац, дӀадоьшу Сулак дац, по Сулаку. Сиябойла бац, Дагестан, он за Сулаком там был. Всегда там. Сиябой, хӀинца дӀаделла ду царна латташ. Да, да, я смотрю, на сегодняшний день 30% нохчий бац Хасавюрт чохь. Я смотрю, вот, Нурадилова 100% чеченцы, Солнечная 99, Осман-Юрт 99% чеченцы и так далее и тому подобное. Дукха бу цигахь Хасавюрт. Вай там био молли вен шу ночу дон. Сакъар Эшам, да, вообще мощнейший дон. Веса исламолог улица находится он. Исламский уж ты чё? А, не, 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 значок, значок, Ламанхо, чтоб ты историю знал, моём родном селе при установлении советской власти хьай председатель вийна, одним из председателей. Так, и цхьа берда кӀелвар хилла, я от очевидца вот так слышал, вы понимаете, что у меня возраст такой, тхан юьрта суна нах бовзура, 100 шаре кхаьчна болу нах тӀехь. Нового председателя ваийтинчу хенахь, цуьнан цхьана корта баьккхина хилла цигахь, 11 вийна цигахь, 11 председатель. ТӀаккха корта мукъане хьалахьара, корта делахьара кхуза вогӀур вацара и бахара боху. Цхьаъ ваийтина волу, кхин цунна дан хӀума а ца хилла, тхан юьртара хӀоттийна цара цигахь председатель. ТӀаккха Совет Ӏедал дӀа а хӀоттийна, тӀом болабелли, 37-й, 39-й, не помню точно год. Вот, первый выпускник рабфака пришёл, кожаная куртка, веха, револьвер я, веа хьакхаьчча. Ну, эту семью все знают, Гарсаевы. Так, чуваьлла, ша иштта новый председатель ваийтина. Делаш сдать де, мухӀар, хӀума шайга кечде, ша делаш, ша ву новый ваийтина аьлла. Юьртдас бара боху. Ша куьг тоьхна дац, хӀун кехатех бара боху. МухӀар мазалки даьхьна ду, оршот дийнахь цӀа дан дезаш ду, гербовый печать дац. Иза делкъана ша обеде воьдучу хенахь, тӀийриг тӀе а тосий, цу тӀийриг тӀехь хьостам иза дӀауллуш хилла печать. Шен луъучу тӀе а веана дуй, даппа шен тӀе тухуьйту печать. Цунна дайна цхьа проблема, в современных условиях на сегодняшний день никакие проблемы, Шамиль, не дайна. Тахана на компьютере чек дуй мышкой нажал, любой вопрос можно решить. Век нанотехнологий сегодня мы вступили. Хьасан, и ца керцини, я жим дин къовсалур даре, вай хӀума дика подтянутый ву, чу вай хьехалла. Меттехь ву, и сакер, ассаламу алейкум, раб Аллаха, приветствуем ваш чат. Говорите, с чем пришли? Сакер, мича, суна ца каро кху чохь цхьа сакер. Сакъар, сакъар, сакъар Ӏашам, муша бацуш, сакъар Ӏашам. Любой чинца, любой вопрос къовсур ду, фукса, любой. Академикашца. Вот, и активный волчар, и дерсул, активный волчар, и на вас вистхуьлуш. Нормально. Академикашца общаться дина, членкорашца общаться дина, адмиралашца общаться дина, ас общаться деш стаг висина вац. Короче, цхьа кхо де хилла. И цхьа, короче, муха дара иза дела цхьа. Зудхар цхьа лелах лаьцна дац, свидетель бакъал ма-дарра гина шайна и сурт аьлла. Кхо свидетель хилла, Ӏумар халиф волу хан ю иза. ТӀаккха виолиг вац, и цхьа колебающий, виляющий свидетель хилла иза. Дела, гам гира суна и шиъ, короче, важа дуьхьа волуш гира шена иза, иштта цхьа движенеш гира шена, ма-дарра сурт ца гира-кх шена ша, вучу олу муш санна ша ма-дарра ца гира-кх шена аьлла дац. ТӀаккха хӀун хилла, короче, и ма-дарра ца гина аьлларг, иза, мегар ду, короче, хьакхоьшу гӀоле ду аьлла, и дӀавохуьйтина Ӏумарс, а важа ма-дарра гина шена боху, кхоъ вац, царна гӀажжийтина. Муха хеташ хьал? Сакъар вац, и цуьнга хоттур дара, и муха нисделла. Ну, у меня не цхьаллиг цхьана текстани дуй, сравнить ещё, у меня определённые свои взгляды, чисто с точки зрения науки, дуй, только с точки зрения науки у меня взгляды, которые абсолютно не связаны с этой мистикой и так далее и тому подобное. Я привык верить фактам. Дуьйцуш долу уьш мистически уьш ма дац, вай, иншаллах, вай бусулба нах ду, вай бусулба дин дойуш хила дезаш ду. ТӀаккха и бусулба динца долу хӀумаш дац, и дийца метте чу веана Сакъар Ашам ву. И Сакъар Ашам ву, нормально ван, Ӏилма хьалахьара ву, дистхила цуьнан. Сакъар Ашам. Сакар, вам микрофон включили, давайте разговаривать. Говорите. Сбежал. Вай теологический авторитет признавать ца йо цо, и ду уьш дерриге. Он обиделся, что мы не дарим розы. Красные, ала. Гудермеса, начало 90-х, примерно, что годах. ЧӀогӀа цхьа кӀант вара-кх, цхьа авторитет, цхьа чӀогӀа леташ волуш, Ӏела бохуш, цхьанна вовзар шу. Вовзар, ах борз вара-кх. Вара. И ву. Просто И ас вийчу дан вилла меч. Алкъате, серебро и кагерах цо. Хьайна? Юхала. Просто алкъате серебро и кагерах цо. Боху, иштта вовзар ю хьуна? А. Кху чохь ма вара, хӀинца А, иза вац, иза вац. Ой, вогӀу, кхин ву хила йиш яц хьуна. Молодости, когда занимался борьбой, я выступал Гудермесе соревнованиях. Но я в Гудермесе выступал среди юниоров, потому что мне не было 18 лет. Всегда, 20, это высокосный год, скорее всего, потому что это был 20, по-моему, 29 февраля 1970, какой это год был? Вот 9-й, да, год? Да, ну, мне 18 не исполнилось. Я чемпионат среди юниоров я выступал. Из того периода про спортсменов многих я помню. Так, что я горнах буса Гудермесе аш. Часто посещал я Гудермес, но с Витиком Цахесом всегда. Ну, иштта спортсмена вацимет, уличный драчун сон, емада хери, цер глава рорк, юх цунца, первый там добавить дер мецун, цун ещё ирца, база ца, эс крыша дер уже пеш, Гудермеса. Ца наош, и ца хунш, и айр иш, и аьлла. Ну, село дуккха воккхур. Маршалла ду шуьга массарна. Теркхор. Маршалла. Дела маршалла хир. Теркхо ву, арам ца вена. Ца вена чохь ву со. А, хьасан. Тунгаев Бекхан дагавогӀу валар тӀера? Вот и кто не знает Бекхана. Арцуев Хьасан. Арцуев Хьасан, я всех помню здесь. А этот Бекхан, историю помнишь, КГБ, как его, когда он этот, чемпионом стал, куда-то в Ближний Восток, Саудовскую Аравию, куда-то полетел, там принц ему какой-то подарок сделал. Короче, по возвращению его всех легали, лишили. Вот это, за историю я мутно, сейчас я мутно помню. Перстень какой-то подарил ему этот принц какой-то. Значит, я рано ушёл из спорта. Подобный хӀумаш хаза хила ма деза хьуна дагадогӀуш. Я тебе ещё раз говорю, я очень рано ушёл из спорта. Сан пӀендарчий кег гинера сан. Я вынужден был расстаться со спортом. Чемпионат СССР, когда готовились, дӀавелира цига юкъара. Ну, так продолжал заниматься, там, тренироваться, там, и так далее. Ну, вообще спортом потом, я не знаю, учёбой занимался. Велла, Дала гечдойла цунна, хӀокху Франция, Пепиньера Ӏаш вара, Испания, да. Потом переехал сюда, на север, ближе к Германии. Белла олуш хеза суна, цуьнан кӀант, хӀинца ву вац ца хаьа суна, воккха волу кӀант Зелим бохуш, ну, 2000-х ему было лет 16, вайн шолгӀа тӀом баьлча, 15-16, ну, пацан был. Цу хенахь Осетия Ӏаш вара иза, Баку дӀа а вай спортсменаш бераш кхуьйсуш, цаца къахьоьгуш вара цу хенахь. Потом Францию, ну, Европу перебрался, тоже 2000-х. Цуьнан кӀант сборная хӀинца, ну, у него старший сын очень здоровый, бачара. Сборная Франции, регби ю, и цхьа вовшах, цхьа бачкеш вовшах лета, цхьа берш кхуьйсуш. Регби они, регби ери, хӀун цунах. Регби мо цхьа битиц, егю яц. Ну, вот этот как футбол, только с руками, цхьа берш кхуьйсуш вовшах лета. Цу юкъа вара цуьнан кӀант, сборная Франции йолуш. Бекхам ша дӀаваьлла уже дика хан ю. Гечдойла цунна. У меня друг есть, он своего сына назвал в его честь Бекханом. А как твоего друга звали? Майрбек. Вы знаете его. 2 часа, блин. Цу Хасан, наверное, младше тебя, да, скорее всего, помоложе. 7 секунд. Так, Виктор, там нет вопросов задан? Да, Хасан, Арцуев Хасан, наверное, помоложе тебя, я думаю, полагаю. Нет, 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 он старше меня. Старше? За неделю, да. Ну, примерно, что 6 часов в день. Со кхетар, ты про Хасана Арцуева сказал? Да, да, Арцуев Хасан, он моложе тебя, мне кажется, по телефону. Нет, нет. Ну, по твоим Нет, он старше меня. Общению здесь, мне кажется. Давай, он так молодой, мол, это суна, Ну, да. Ну, воккха хилла, дика воккха, но. Ну, если Хасан старше тебя, тебя можно сказать, что молодой человек. Хасан Арцуев. Хасан Арцуев с моим братом в одном доме жил. В Москве. Профессор? На Олимпийском? Покажи. Нет, у него на Тульской была квартира, на Рощинской. Ну, неважно, не суть дела. Главное, что вывезти я хотел. Сам ладуьйцуш, ладоьгӀуш Ӏаш ван лела. Кху нах бевза дела. Джовхар волуш вайна, ещё хулар иза, цхьацца видеош тӀехь, цуьнан цхьа куьг летича, цхьа видео, Джовхар цуьнан куьг вахьтухуш там. Вахтар ещё. Иншалла, дуккха хан ца йиш ду шуна хуу. Муджахидаш болх беш бу диван тӀера хьала ца гӀоттуш, день и ночь. Кафирш латийр болуш бац, чувалац. Кафирш буй. Со до диверсионный жихада вара со. Я петушная. Олуш етталуш аш фиксировать еш ма дий вай, шел петух цхьаьна. Писар. Со ма маста дагаса долуш. Макалов йохунчу вахи аш хай. Закаев шныр яц. Пёс. Тан Ламаев юхчу вахи янаш. Бо язйо, язйо, гуш ма язйо ши. Ца гуш сан аш юх. Бо дах, Муса, иштта, виндетта воккха хьалаваккха бохуш цхьа сахьт дуй. Иштта, иштта. Делахь со иштта, Делах бойла нах царна, иштта сий дай нах царна, со дийца хӀума дац, иштта Делах бойла бу. ХӀара Финляндий хиъна Ӏаш йолу хӀара проститутка Аллахах ца яьлла, соьгам Делах волу хьо аьлла, кефирш беача, болчу махка веача Делах волу аьлла, сан дайша соьга хӀума а ца дийцина. Муса, и шу фашистский идеологи яц, и шуна яийтина йолу Аллах, и шу пайхамар мудаккий, цо боху хьо Делах, Аллахах, то есть Делахам шу хьакхалуш дацара. Аллахах и пайхамарах йолу хьох отрекаться деш. И деш хьалаволуш вара со цига. Кхин вообще хӀума дан вуьйцу. Со хьалаваккха таг ца хилла. Просто де адам юкъа шен канал тӀехь йолуш я. Иза до финансаш хьахоьцуш еш ма йи, кхин главное уже хьакха беза меттиг. Ходорковский ма вуй вай. Кхузахь Аллахе дин дӀадажош. Финансирование. Муса, хьалаваккха мегар дий? Представь, деш, шен канал чу Муса чу веана, Мусага хоьттуш юкъа петух. Дера ма йолу шу, елла, просто отвращение яц. Уже шу петушиный угрозашам вообще са чоьш ца деша, шу дуккха хан. Вообще цхьа тегал, доьналла, яхь, цхьа хӀума ца йисна-кх цаьрга. Ас цундела хӀинца дина опущенная умма аьлла, ас иштта дӀаязйор ю-кх шу. Опустить дина-кх шу. Ши нохчи, ах нохчи ву бара, шуьга хӀун дор ду. Шим нохчичо, ах нохчичо полный шу уммат опустить дина-кх. Дера ма йолу. Елла, елла, елла. Я шуьга цхьа кефирский маршалла делира, аса маршалла ду шуьга массаьрга. Деле маршалла хуьлда. ХӀун дера, са Маршалла. Маршалла. Са муджахид веана. Деле маршалла, массаьрга маршалла ду шуьга. Валлахь, со мош лоьхуш ле. Муджахид, вай дац. Дела вазгора, вайла буя муджахид, вай Европехь, дуьнен тӀехь бац, ма дара бусалба дин дуьйцуш. Представь де, Мусага боху цхьамма, чу а ваьлла. Иштта тӀаккха законаш иштта муха хӀуманца къастор ду боху, иштта хӀун къастош ду. ШариӀат царна хир ду вай. Хир ду дера, хир ду дера, шариӀат хир ду вай боху. А догахь Боровой хьалха охьахиъча. Это моя мечта. Это демократическое светское государство. Это моя мечта всей жизни. Ти дерий йолуш. Со цуьнга важа вацара цо, тӀаьхьа украинский кефир вацара, коча араваьлла веана кхунна специально. И цунна аш националист ву аьлла, иштта со и хьадис дӀа а кховдийна хьавагӀе. Чуьра кхидӀа иштта ца соцахь, иза шу бусалба яц аьлла, ял хьайта чу тоха. Сан хаа шайн долу чохь болу, ладугӀуш болу нах буй, и аьлча уьш Дала дӀа действительно дешаш гӀур буй, цундела ца доьшуьйту цара, представь деш. Ткъа табай хьадис чу тоха кхоьру вара, Муса, аш националист ву аьллера, хьаста аьллера, пайхамар соьга хьайн денаг хьалаца бахара, и аьлла кхоьру вара со 100%. Хьоьга дӀаала аьлла веанера сан пайхамарс, хабар дохуш ваийтинера сан. Шу педофил муз мага йий, хьоьга дӀаала бахара. Буто, язъян хӀума мега цига? Язъян еш яра, вукхара еш ма еш и всё равно. Зин жай яздина. Дела дӀа вац, адам, иза лаха язъеш дӀаеш ваьш. Пускай, цу ца еша, вукхарна гуш ма юй, кто смотрит. кто слушает. Мосер, Другие зрители видят, что ты пишешь. Вот. Хьал ца ваьккхира цара со, представь, и дуьйцуш лаьттача вале, крик сам, что ядерный ца ту. И суьрташ, сихьар деш ву йо, ту суьрташ, сихьар лелош ву йо, аьлла, бин тӀаьхьа, и на вас дил. Ничего воцуш, и ца воцуш чу. Со чу чу а ву, а ца, ца, крик сам. Со ву хӀинца, со лахахь гина цхьа, аьркхоьссира цара иза. ХӀинца чӀогӀа доккха хӀума ду-кх ахь аьлларг. И вай вай, ядерный ваьлла, ой. Бехк ма билла шех наб тӀе ваьртина хӀума. Бехк вай. Доккха мех долчу чохь вара со. Иза шена коьрта чу деанарг дӀаалац, короче, вистхуьлуш. Хьан коьрта чу деанарг дийцалой, хьуна дагадеанарг дийцалой. Хьан хӀинца ала, хьо хӀинца вообще кхечун тӀе ма вуьйда, момент таьлча, чу ца тоьш. Темы уходить дарахь вообще. Цундела собар де, собар де бохуш. Ахь со гӀелво, ахь со гӀелвина, ахь со гӀелвина энерги дӀайоккху. Буто суна и накъост гича, кхидӀа а ма до дагавогӀу. Цхьа бабулка яц Крамаров. Я, и. Тахана чу лелаш гӀалгӀай, нохчийн мотт буьйцуш болу суьйлий бу. Къанвелла воккха стаг ву, чо дӀавухо шен хьадис дерриш ю, дерриш ю, о, шен ли, ю. Ма чӀогӀа, короче, пух дӀаяьккхина вай, хӀокху дермон вай яккха. Просто обезьянаш, маймалш ду нах. И къанвелла мел варг бохург дац, цхьа берийн амал вахана, цхьа вообще цхьа шаьш хӀун юьйцу ца хаьа, или цхьа кхерабелла бу ца хаьа, или цхьа вообще цхьа адам доцу дуй, цхьа нах, цхьа нохчалла да, цхьа лично дуй, цхьа муха эр ду, цхьа ответственность шена тӀера дӀаяккха дуй, цхьаьна тӀетатта дуй, дин бакъ дуй, хӀара дай, хӀун яздинарг дай, суна Дера ма хуьлу нах йоцу цхьа жимма муддакаш юкъа дуй, къанъелла, цхьа ойла яц, корта бац, там, нийса ду, бакъ ду, цхьа трусаш хилла дуй. ХӀун дийр ду там, цхьа нормально бу бохуш бара къонахий дӀакхелхина, йиссина йолу хӀара ю яра. Йисна хӀорш ваьлла дуй, они постарели дуй. Иштта жизнь ю-кх хӀара, бу-ду, хӀун дийр ду. Цхьа тӀекхуьуш йолу цхьа молодёжь дуй, цхьа жимма хӀокхара некъ ца баккхахь дуй. ХӀара старьё юй, хӀара вообще, да, трусливый. Дела ца хаьа суна муха хӀун хир ду. ДӀа мел ваьлларг, чу мел веанарг, вист мел хилларг. Сразу къурд алий вай, нийса дерг шена хьалха диллича, и нийса ду ала ца ваьхьаш дуй там. ДӀалуьйцуш ву-кх. Буьйха хьожа йогӀуш, цхьа телларг бац, хьалха а беана хьажа, хӀара хӀун ю аьлча. ХӀара буьйха бид бу цхьамма хьателла суна, цхьа бид бу къасо. И шен мергала Ӏоьттича, и бид бу аьлла ца баккха уьш, представь де. Юха шаьш нохчий вуйла цхьа хӀуна тӀера тиллина, со дӀавогӀуш вуй, головка боккхий. ДӀавала, Дела да, дӀавала, буьйхал, буьйхал ю ала ца яхьаш йолу. Хьо хӀун аьлла, хьо вообще хӀун аьлла лорур ю? ТӀаккха и новкъа догӀу шайга, ма дара даьлча. Вообще хьо таг ма яц, цхьана еачи, ца еачи. Хьайна беркъала ян, хьажа хӀара буьйхал ю аьлча. И буьйхал ю ала ца ваьхьа, хьо тӀаккха, хьо хӀун аьлла лорур ву хезар, цхьаммо лорур ву йо? Дера вац, дера вац. И ма ду вайна, дуй, и вай галдаьлларг, вай мостагӀа. Цундела балха тӀехь дуй, и стаг, и къийсам аьлча, дӀадуьйш, да, блин, там бусалба динехь дуй, бусалба нах даже колесо придумать ца дина, аьлча хӀун ю цо, блин, бусалба дин ду. ХӀунда аьлча хӀара дин, цхьаьллиг цхьа хӀама ца дина, дермо кегош бу до сих пор. Нийса дерг нийса ду, шайн мостагӀа мила ву ала ца бохкуш, Америка тӀебоьтуш. Шуна Америко бомбанаш ца йитина, ладугӀахьа, вон йитинарг гӀазкхий бу, шу цхьа хӀума гӀазкхий шайн мостагӀа мила ву ца ала дуй, Америка мостагӀа ву бохуш, шу хӀун хилла там? Цецвала хӀума дуй. Шайн мостагӀа дуй, мостагӀа ву ала ца бохкуш шу. Шоьга хӀун дуьйцур ду? Короче, шайн мостагӀа мила ву ала ца ваьхьуш, догге цхьана цхьа нехан кертан йоккхуш дуй, дуьненан йистехь цхьаллиг цхьаъ ша хила воцург. И мостагӀа хила йоккхуш бу-кх уьш, и уьш бу бохуш дац. Цхьа акхаро хила дӀайовлла-кх вай, Дела веза. Ца хаьа хӀу.